ปึ้มคุงสวัสดีครับ RRQ and ZETA division up first on that Pacific stage, and this matchup just might be closer than we think. But RRQ, they need this win to regain some confidence and to be able to show Pacific that they are still โมจิวันนี้เพิ่งสอบปิดเทอมเสร็จผ่านแค่2วิชาไปเลย 100%. They started the year so well. โมจิทำได้โมจิทำได้สู้ๆเลนนี่สวัสดีครับโรซี่สวัสดีครับสบายดีกันไหมจ๊ะคำบาร่าวันนี้มาช้านะยอมรับเลยตื่นสายว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเราขอโทษมาเปิดบทแป๊บไอคิซิโร่สวัสดีครับ This kind of style clicks for ZETA Division 2 because although they've been very far behind in championship points, they've been พี่น้าสวัสดีครับมาปุ๊บร้องเพลงเลยเมื่อวาน EF โดนที13-0ดูอยู่ตัดคลิปไปดูไปอยู่แม่งบ้าจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยโหดเกินแม่งน่ากลัวจัดอ่ะBut they already lost their opening game. If we're gonna see them really put together a dark horse run, it has to be now. We see them switch on. I think they have good players. I think. บูดาสวัสดีครับเจไดสวัสดีครับยวนสวัสดีครับยุ้ยสวัสดีครับ Wasn't awful. It went all the way to OT. ชิคาโคสวัสดีครับจังโกสวัสดีครับพี่โต้สวัสดีครับมวยมวยบีสวัสดีครับสบายดีกันไหม Finally click and come together for this Japanese. I just don't know. Quite honestly, I feel like they've been very inflexible in terms of changing out players. It feels like they've tried to go. มีแค่คอยูซิปโต้ทรานสเลเตอร์ยังเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานคุยอะไรไปบ้างกูไปดูออดิซี่มาเมื่อวาน26ถ้าผมใส่เสื้อทารอนไปมอจะโดนดักไหมน้องถ่ายคลิปให้พี่ดูด้วยได้ไหมว่าโดนดักหรือไม่โดนดักได้ไหมแบมผมจับ110ชิมชีครับขอบคุณครับวันนี้มวยรองจะชนะ 2-0 อีกหรือเปล่าหรอกูจะไปดูออดิซี่มาเมื่อวานกูไม่ได้ดูแข่งเปิดสกอร์แข่งเกิดอะไรขึ้นโอ้รั่วเลยเมื่อวานไอ้เหี้ยคุยแล้วเป็นไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังรอแป๊บโยเจเจอยู่ตาสวัสดีครับชวนลิงสวัสดีครับเมื่อไหร่ไต่แรงหรอก็จะวันอังคารเขามาไต่แรงละเคนโซสวัสดีครับวันนี้ซีรีส์เขาเป็นฟลายด้วย W เคนโซเขาให้กำลังใจมาเขาบอกจันหล่อมากเอาดีเขาชมได้หรอRQ หรือเซต้าบัง RQ I think a win would be so huge. ตัดมาปีเตอร์ Can it be this week against a struggling RRQ? ใครเจสวัสดีครับ And ZETA Division mixing ฉันได้แชร์ลง it Discord up ยังวะ It is double duelist, but they're running like Yoru and Sky as their ขอ initiator. ได้แชร์ลง Discord ก่อนนะ Options on a default of you can clear a lobby, come back, clear garage. You have a little bit more util to work with, and it makes Xpero's life harder on that cipher. So I'm kind of excited for this. Yeah, we'll see. I mean, the Sky is going to have a harder time than กิฟต์สวัสดีครับกิฟต์สบายดีไหมเอฟเอจะรอดไหมในพรีชั่นคืออะไรเมื่อวานพับจีจะเชียร์ใครจะเชียร์คู่แรก RQ คู่2เชียร์เป็นเล็กที่เป็นไรบ้านเขียวพี่เพิ่งขึ้นเลยบ้านเขียวอะ on the neon and Monyet will fill the smokes role with Crazy Guy on the unit. This is kind of how we theory crafted the roles to work on this team, and they're playing basically the meta here. They're not playing anything funky. We're not seeing the Vito Sage and their own kind of read on how they want to be approaching. เรียบร้อยไปเรียบร้อยมา trying to get the best out of this แซนคือใครเป็นเด็ก this is a game ไอ้นี่อะดิเชียร์2อะดิ expected to win even in shaky โค้ดคือไรโค้ดลินแมนชอบลด 5% ถ้าเติมมาลินแมนชอบใช้โค้ด JJaz โปรเฟสเซอร์สวัสดีครับโปรเฟสเซอร์สบายดีไหมปัดกินข้าวยังวันนี้ตื่นสายว่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มีอะไรให้ดูแล้วก็มีอะไรมาเล่าให้ฟังโอเคไหม because we don't know either, frankly speaking. Based on our predictions, we're almost as bad as paper thin. Maybe not quite that bad. We're not intervention level bad, but we've been pretty bad. Yeah, I'm at 30%. I'm at 40%. So ชื่อชาสวัสดีครับ that's pretty good. RQ ซิต้า RQ เกลยับไม่ฟังหน่อยเถอะ โอเคม่านเขียวบุดไม่หายด้วยม่านเขียวแชทมันยังอยู่ตั้งแต่เมื่อวานอ่ะลูซี่คิดว่าไงโหดไหมวันนี้จบดู EWC ต่อไหมดูพับจีต่อไหมอยากดูอยู่นะ
that's where the map veto kind of becomes a little bit more of an intriguing discussion as well. The breeze on the second one. I mean, taking a look at the past times that PUBG รอบแกนไฟนอลแล้ว That's what ZETA's trying to capitalize on. But at least right now, onto Haven, we have seen quite a bit, especially games in recent times against Genji and the likes. ZETA definitely have a chance. สลับกันดูไม่เอาสลับกันดูบ้านเขียวนี่ลายหลังจากบ้านเขียวคือคลิกครับคลิกแล้วทำไมมันขึ้นซีโร่วัตชิ่งฉันเป็นหมีเหรอมันโหลดช้ามันโหลดคนดูช้าบ้านเขียวอะไอคิซิโร่คำนำ174ครับเมื่อวานหลังผมลงสตรีมไปใช่ไหมแชทผมไปคุยกับทางซิปโตมาว่าเฮ้ยยังไงผมได้ไปเป็นล่าไหมเราจะไปยังไงกันต่อมีอะไรหรือเปล่าแต่บ้านดำไม่เจอพี่ขึ้นไลฟ์ขึ้นแล้วนะพี่เพิ่งขึ้นบ้านดำมาบ้านดำพี่ขึ้นช้าซิปโตบอก to bring things back. One thing about this composition, though, you'll note is that they จับมือ only have a Sova, so information is going to have to be ลุย differently in the way that แต่ว่าพร้อมซัมวันจะสอกูว่าจะเลิกเชียร์ FS แล้วว่ากูเปิดไปดูสอตรี่คนที่กูชอบมาตั้งหลายปีลงสตอรี่ไปนั่งกินข้าวกับพี่ทีมแม่งมันหัวใจชัดๆพอแล้วว่าอกหัก เอ้าเป็นคนที่มึงรู้จักหรอ But you also note that another thing they can do for information will be the cipher on the camera. That's a cheeky little bait as well. Crazy guy. แต่ว่า So he has a little bit of a look and Absol's just waiting for him. เอางี้ก่อน Nice bait and switch to start things off. For ZETA Division, pistol. เขารออุ้ยคมเหี้ยไอโก้เขารอคำตอบจากไลออนอยู่เพราะว่าอ่ะคือไปเกาหลีรอบนี้มันก็ไปในนามคือไลออนมันต้องเป็นคนดูแลใช่ไหมทำไมแนวแปลกๆเลยครับคือแบบพวกวีซ่าแบบพวกวีซ่าพวกตั๋วโรงแรมไลออดต้องจัดการให้ช่วงสเตจ2ครับถ้าตรงนั้นไลออดผ่านแล้วก็ดีใจไปเลยครับก็ตอนนี้แค่รอคอนเฟิร์มจากไลออดนะถ้าคอนเฟิร์มแล้วเดี๋ยวจะมาบอกพ่อแม่ยังบอกแล้วบอกไปแล้วบอกปามาไปแล้วดันลงแทนเอนโดมึงคิดว่ากูเป็นใครเนี่ยเรียกไลออนเหรียญระวังตรงงานแล้วจะไปแล้วจะมีวันปาร์ตี้เราไหมมีแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่ทุกคู่นะแนวนอนโหดตาโหดเป็นวินเตอร์บูเป็นเลยครับโอโป้ดีครับเฮลโลบีสวัสดีค่ะถ้าไปเอาสตรีมหรือไม่ได้สตรีมเหมือนเดิมแต่แค่ไม่ได้สตรีมบางคู่โอเคไหม So as far as everything goes, it's still relatively clean. The only thing lost was ไปทายผลด้วยจริงๆด้วยนะบางเขาขอบคุณครับได้สตรีมเหมือนเดิมแต่แค่ไม่ได้สตรีมทุกคู่โมจิสวัสดีครับลาตี้สวัสดีครับRRQ เราละบางเจนเกมมันเพิ่งเริ่มเพื่อนเจนเชื่อมั่นดิวะพีเตอร์รุ่นจิ้มวันนี้ครับโคเควันนี้ครับไปเกาหลี IRL ก็น่าสนใจเหรอนี่พรุ่งนี้คู่อะไรพรุ่งนี้จำไม่ได้หรอแต่วันอาทิตย์เป็นไปเลยอีกรอบไปไหนไปเกาหลีครับไปเป็นล่ามโดยแววดีมาอยู่ตัวชุดคืออันนั้นรอดูก่อนอันนั้นยังไม่ชัวร์Ever since he was in challengers, he did put up some numbers. ไม่มีอีกแล้วดูทุกคู่สู้ทุกลีกเอาก็ถือว่าเปลี่ยนแนวหน่อยไงใช่ไหมรอฟังข่าวดีนะอุ้ยฟิโลตาถูก
คุชชี่ไปไหนแล้วแซนแทนคุชชี่ครับ XAN เป็นเด็กเทียร์2ครับลาม10โต้ครับผมลาม10โต้ก็ท่าเฮ้ยเอาโว้ยเฮียคนเกิด lethargic start, I think it's fair to say, for both ZETA and RRQ here, but RRQ ก็ getting themselves the round. ถ้าทุกอย่างไปดีๆก็จะได้เห็นจิตจุดบนเวทีนะครับดาวไปยูเบลเดียพี่ตัวมาครับสวัสดีครับอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองตัดคลิปสัมภาษณ์กับน้องหมีเสร็จไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเปิดทีเซอร์ให้ดูจบแบบแรกโอเคไหมโทษฐานที่มาช้ากูตื่นสายมาว่ากูนั่งตัดคลิปอยู่ทิดบัวทัวร์บิดบูเวลสวัสดีครับ I wanna know the percent I have no clue เข้าใจแนวนอนละไอสัตว์ได้ไหมเนี่ยลูกไก่เวิร์กไม่แน่นอนเอฟเฟกต์แคปมายังเอฟเฟกต์แคปเหมือนเมื่อวานครับพี่จะมามมสเหรอไม่มมสคืออะไรน้องรอมซัมวันรอไรออสอนุมัติหรือไรออสทำเอกสารให้นะรอไรออสอนุมัติคือมันต้องมีเอกสารล่ามอะไรพวกนี้ด้วยไงเข้าใจไหมคือจัดมาหลังสุดไงของน้องๆมันไอ้นี่ไปแล้วซิโต้จัดการไปแล้วไงแต่ว่าจัดมาหลังสุดไงครับก็ต้องรอตรงนี้ไม่ดำไม่ค่อยชัดมันเหมือนเดิมเลยนะโคตรแย่เหรอเอ้าดูแนวนอนไงคนจะได้ดูเต็มจอไงลูกไก่มึงแบบปัดแชทออกแล้วมึงดูแนวเต็มจอไงThat opens things up for RRQ. Yeah, it's an awkward angle for Eco to be on because they can come from high. รอเลยอ่ะพูประมาณนั้นแต่ไม่น่ายากไหมหวังว่าแต่คือพี่ไม่ได้สนิทกับฝั่งนี้ไงไรออดอ่ะพี่สนิทกับฝั่งคอนเทนต์ฝั่งอินฟูแบบดูแลอินฟูไงพวกฝั่งหลังบ้านแบบ VCT มันก็เคยสนิทด้วยตอนอยู่ทารอนแต่ตอนนี้มันก็แบบไม่รู้ว่าเขายังสนิทกับเราอยู่ไหมเจแจ๊ดทุกโคเรียหวังว่าพี่มันเริ่มดูมีทรงมากขึ้นแล้วนี่เรียกบางโตไหมสภาพจิตใจดี 100% ครับ 100% เรียบร้อยครับไม่มีแล้วช่องเจแจ๊ดรีพอร์ตกันเลยมึงจะรีพอร์ตกันทำไมแล้วมึงบอกกูสิZETA, they had the momentum at the start of this map, but it is being pulled back. I mean, what are you gonna do? The spike's just planted not quite out in the open for you, and you have no choice to try and push up. Maybe you're trying to count down the timing, the seconds towards the halfway IL Korea น่าจะมีแหละ catch on to it and the sudden swing out from Xfero then. I mean, the team does บังกลับบ้านเกิด trying to react เกิด to เกาหลีตอนไหนวะ piece that RRQ plays รอ around. ดูเป็นไปเล็กมาคู่2ครับคู่แรกเราให้ RRQ นี่เว้ยแต่วันนี้รู้สึกเหมือน Xfero กลับมาแล้วนะ I'm so stressed for you no stress Post plants still losing numbers bit by bit. Not quite the ภาพ best. ในต่อแนวตั้งเอ้าไม่แนวนอนหรออันนั้นเป็น L4 JJaz holds garage ผมแค่คนดู360 องศาเดฟเฟอรี่สวัสดีครับเปิดศึกก่อนฉันไม่เปิดศึกแล้วฉันกลัวคนตีกันนะเมื่อคืนผมนอนดูมิดย้อนหลังทั้งคืนย้อมใจแต่มิดไม่โหดเกินแต่พี่จ๋าเนี่ยก้อยสวัสดีครับรอมฟูมูลผมควรซื้อน็อตเตอร์นัม SCI ดีไหมทุกคนผมอยากได้มากตอนนี้มันเข้าร้านค้าผมแล้วจัดครับนะครับอย่าลืมเติมหาลิทแมนช็อปใช้โค้ดเจแจด้วยนะครับผมตีลังกายอยู่ไม่ต้องห่วงจัดหน่อยว่าน็อกเตอร์น้ำของดีนะเว้ยอยากได้ก็จัดจะประหยัดทำไมครับพูดถูกครับตัวซี่45 seconds though. ZETA division still have time to change things up. Yes, this is what we need to see. Okay, Eco. He can't pull to loot on. No, it's cool though, bro. Especially with the dimensional drift. จะว่ากี่ศูนย์ RQ 20เป็นเลข20คิดว่าไง Well, it is going to be an A hit from Eco. And RRQ will have to spend quite a bit of time trying to dig him out. Plant meanwhile going down. ใช่ตอนนี้มันเป็นโค้ดไงนี่เป็นโค้ด RMSX JJaz
a good kill from Sugar Zero just to นี่จ้าวันนี้มีพับจีไหม secure มี the ครับ advantage. เดี๋ยว By ดู the กัน way, เดี๋ยวหา Eco เวลาไป still ดูวันพับ having จี to อ่ะ find his way across toward this C side, so RRQ going to try and get in front of that retake a little bit. The tripwires are causing a massive problem for Jemkin. He will eventually get sent back. No kill through. ขออนุญาตชนะ2-0นะครับฟนาติกอ่ะ They have just got no space on this side, and all that time is going to be ticking away. เอ้ย Defuse กูยาวเลยเหรอ Hello, surely you can't let this one happen. A half secured, but yet with another kill, that crazy guy as well. Swing's going to come through. The trade is not there in the end. RRQ That was a bit too close for comfort, though. That felt like it should be around hook line and sinker for ZETA Division, but it comes down to บ้าน a ดำไม่เห็นเอ๊ะมันไม่ 1v1. โค้ดหรอ Precisely. อ๋อบ้านดำจะ Oh ขึ้นอย่าง my อื่นไปอ่ะ god. You just have to ไม่ be ใช่กลัวว่าถ้าบ้าน screaming ดำเขียนแปลก someone แต่มันจะเอา do เข้าแบน something. They're on the spike, please. But this That's is ไม่อนุ pretty ญาต darn ครับ incredible ไอ้ as เรา well จะมา that ของเรา they กันเดี๋ยวโดน actually คืนนี้ managed to complete that แล้วอันนี้ thrifty. เป๊ปจะสะพายอะไรไหมหรอ Advantages towards the rounds. ไม่รู้ They ว่ะ start to lose some of it at some points, especially with the Phoenix coming in, spotting out XDLL's sneaky position. Really showed to land the shots at the end. I think if Xfer didn't break the TP เฮ้ย towards the แบ back บแม่น่า end, กลัวเกิน we'll get away with something. รอเอ็มวันดีแวนดอลเข้าร้านค้าพิจารณารอเติมเหรอเฮ้ยของดีนะเอ็มวันดีจะเรียกได้นะ Up this time, it's RQ on. ไม่วันนี้ไม่เป็น EPA วันนี้ดูตัดคลิปน้องหมีเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เปิดสปอยเลอร์ให้ดูโอเคไหม Well, you can see เปิดสปอยให้ดูนิดหน่อย himself a bucky in hand, so ได้โดเนทไปบ้างได้โดเนทเพิ่ง5 ดาวเองไอ้ปีเตอร์มึงตีเย็นเชื่อมันดิว่า choice เพื่อน from ZETA Division once again to go towards C. There's เชื่อในหัว really ทั่ว not a whole lot of defense over there. เฮลโลตูเซโลโนไฟสวัสดีครับ Retake attempts from RRQ a couple of times, and generally ถ้าเซ ZETA ต้า have ช been นะ successful once they've got that plan คือเรา down. จะไหวต้องเซต้ากูหรืออะไรสตรีมกูหลุดไปเนี่ยกูหลุดหรือไม่หลุด Drive. There are flashes available. กูหลุดปะกูไม่ได้หลุดใช่ไหมอ๋อโอเค Second Malaysian okay. representative, เป็น by ที่ the เป็น way. ที่ของเขาเป็นที่ของเขาเป็นที่ของเขา Did เป็น pretty ที่ของเขา well in split one โอเค challenges this ไอ้เชี่ย year. กูรู้ว่ากูนี่แหละไอ้สัตว์ And หลอน you เล can ย definitely see why. Like this is what we were talking ไม่ about. ใช่ของ Yeah, กู he does have มัน similar เป็นของ roles ไล to ออ Monyet, น but you know, if เอา you ใจ have ไหม a อาจาร second ย์เอ้ยขอบ Monyet, คุณครับ that's pretty cool as well. Okay. Why not for เด็ก RRQ? ส้มครับ And he comes in with this พี่ทวนแล้วตะบงสวัสดีครับ thrifty overdrive positions that โอเค I guess ZETA weren't fully พูดดีหน้า expecting ใหม่ to เต็ม get. เลยเมื่อวานเหรอ They do have the จะโม sight, but they kind of forget about certain พรุ่ง positions. นี้ไม่ No สอบ one's มาคัด marking พร้อมหรือยัง And now we go into the full นี่ outlaw อายา collab. กับนี่ No. เฮลิกอันไหน Yeah, เบเตอ ZETA ร์ก trying to ว่า pick the pace up a ไอ้ little อา bit, ชี but ส่วนตัวชอบ RRQ ไม่ are ready for it. Zan has got so much สวัสดีครับ space สวัสดี here, ครับ and he's คัน got สุ players คั over นสุ towards เตะ long อ่ะ as ถูก well. ไหมเนี่ย This is going to be สวัสดีครับ another overdrive getting farmed up pretty damn โค quick. ตรไอ Smart ไม่ the ต้อง way เติม things ในไหน are จุด going right เติมหัน now. ลิเมนช็อปเลยครับ There's a พอเรากด 4K back to back เติม for มาโล Zan. แล้วหน้าจ่ายอ่ะมันจะมีให้ใส่โค้ดอ่ะ Just going to walk straight into เฮ้ยชิโร่ผู้หญิงวันตอนแรก who will pick up a very easy ไม่ไงไม่โดน kill. เตะสตรีมแล้วปล่อยเบอร์เลยไม่ใช่ RRQ are right เมื่อกี้ back จังก็ on ค้าง top. เหรออ้าว Swiftly, อ๋อเมื่อกี้บ้านแดงค้าง Thrifty did not เมื่อกี้ knock บ้าน it แดงมันเป็น off. ไรไม่รู้ครับทุกคน Killster. บ้านแดงมันหมุนค้างเมื่อกี้ It's อะ just เอ pretty อ awesome as well. ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ Sparrow kind of hesitated for a second, thinking if he could like maybe somehow give it up FN for มีสิทธิ์อยู่ไหม Zan, มี get สิทธิ์ another overdrive, but ไอ้อาคาชิซีสวย either way, still pretty good. กูอยากได้นะแต่ไม่มาลองถามทัวร์แถวนี้ดูทำไม Spirits are up for the Indonesian team. They can continue พี่กัน off of this เอา momentum หาวุฒิ now. ไปเกาหลีไหมพี่เอาไหม ZETA just โทษบ้านแดง some ไม่ mistakes, โท you ษ know, leaving some spots open or not quite fully considering what RQ may throw at them. ใครกูมิ่งผจญเกาหลี Perhaps. ทำไมแอปดำเป็นแนวนอนจัดเอาว่าคนดูอยากได้แนวนอนอ่ะ It's an A split now. ไม่ได้ดู for พับจี Clear ไหม Cut. ดู Easier said than done. Do, Getting do, pushed do. forward, by the way. Eco trying to take that forward space alongside Absol. Doesn't quite work out as Monyet catches up with him. So do get the one for one. ไม่ on the รู้ way ว่า into คือ side. ผม That's ก็ not คุย too ส bad โต for อยู่ Zeta's ด้วย fight plan going down เมื่อวาน as แบบหลัง well. ๆผมคุยกับพี่เซดับผมก็ RRQ สโตมัน pretty aware ทัก of มา what's คุย happening though. Well ก็ set up for the retake. Seekers will slow them down a touch further. ก็รอมึงตอบอยู่อะเสร็จแล้วแย่ของดอกคำวงศกรเป็นประเด็นซิวดีอัพโคสติวเวลเบิลไม่รู้ว่ะต้องลองเติมดู ฝั่งวันนี้อัพ on the site, not for long enough, but it's Jemkin in there for a couple of quick ส่ง trades ไว้ that อินเดีย might make this ใน interesting. ไทย He needs to do ไปเกา some หลี more ได้ work though. On yet helping out, gets the เออ better of เอาทีเลยเหรอ Jojo, and now it's all on โอ้โห Absol who is just เฮ้ย spamming ทำไมดีฟิว through อะ to try and deny that ส deep, วย but there's no chance. Jemkin shuts it คุยงาน down. ซิปโตเขาคุยดีไหม เขาคุยดีมาก ฉันตกใจมาก And they're
it feels like they're โหล just เฮีย going แอล to วันดีครับ continue off of this as ผ่าน well. ไป This กี่วัน snowball, ก็ยังรอ it's คลิป getting สอนเล่น larger. วาโร่ผมรู้ครับ Oh ผ my ม god, มัน I ก็ don't know แค่ what เด็ to กตัว say. เล็กๆไม่มี Like ใคร this สนใจหรอ Looks ไม่ใช่น้อง a little กา bit out of หาย sorts. It พี่ feels เคลีย like ร์ a คลิป desperate เก่าๆอยู่ overdrive coming up from Absol. นี่หลังพี่ปล่อยคลิปน้องหมีเสร็จใช่ไหม There was like a huge ไม่มีคลิปดองแล้วแล้วก็เดี๋ยว Yeah, the smoke เดี๋ยว goes เดี๋ยว down. เดี๋ยว He just goes เดี๋ยว full ไอ้นี่แล้ว blazing. เดี๋ยว They're trying มีแล้วโอเค desperately ไหม to stick on น้องกาย anything, น้องรัก but it's just not going through. And it's คุย just ดีอย่าง very นี้เซ็น lovely เลยไหม reaching หรอ phone calls from actually honestly from both teams. It just ก็หวังว่าดีร they're อ just คำตอบ kind อยู่ of เนี่ย waiting out each other's turn. คลิปชัปเปอร์ไม่คลิป Zeta ชัปเปอ goes ร์ in มัน with เป็นค their ลิป own ออฟฟิ little เชียล set พี่ play. ของ Yeah, you ไอ้ got นี่อะไร very อ่ะ clear ที่แบบ fast ผมไป lane, เป็นโฮส TP อ่ะ off to the side, Eco comes เดี๋ยวก็ in, ลืมแล้วไม่ได้ is ลื able to keep ม a different line, the whole ถ้า team ใน rushes คลิป off of it. อันนั้นมันแบบ But for ออกมา RRQ, แปลกๆก็เดี๋ยวอาจจะทำเองอีกคลิป what นึง they want, you just spent quite a bit of พูด utility ได้เหรอไม่รู้ว่าแค่ไปถ่ายวัน and จันทร์นะ RRQ can come in with their own กูพูดละ set, ไหนๆก็พูดแล้วก็พูด fast แม่ง lane. He pulls the ไปถ่าย attention วันจันทร์ away. Jemkin, Monyet taking a Yeah. side flank coming out from A Link, and they're ไอ้ pretty ตัวมอง capable players ข้าม themselves as well. ไม่ได้มอง Monyet, ข้าม they're just kind of like cut from อ the ยาก same เติม cloth. แต่ไม่มีให้เติม So ต้อง this ด่า is ใครว่า honestly ชิด still เราขอโทษได้ไหม proving to be a pretty ดูในบ้าน tough นั้นแล้ว fight ปวด for คอ Zeta. ทำไมเป็นอย่างนี้เอ้าดูโทรศัพท์ไง Had quite a iPad decent โทรศัพท์ chance. แนวตั้งอะทำไมเป็นแนวตั้งวะ Kind of, you know, all things considered, the underdogs of this matchup, but นาฬิกาเริ่มมี W ว่า W ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะ team again. กูมีมา20ของขอโทษได้ไหมเจไดขอไม่ได้ไหมน้องรัก Always something that they, I guess, struggled with. Q&A เดี๋ยวมีด้วยเหรอมีครับทุกจิมไอพี่ก็ซับ9 เดือนครับ So a bit of conditioning towards A. I3B35 ทีจัด subscribe จัดกูมีอะไร this จะ is บอก so good from เร็วๆนี้ Zed. จะมีกิจกรรม Interesting แต่ง from ตัว Jemkin ทีม as สตรอ well เบอ that รี่ he's sort of ทำคอนเทนต์ลง keen to บ้าน have a ดัง fight at ใส่ยอด Garage. The ยอดวิวเยอะ double ได้รับ setup ละคร looks to be ดี good for RRQ. เฮ้ยเอาดิ This is gonna be in ใคร from ก็ได้ Zeta, เหรอ but, oh, util in hand. ดูดิ It gets a little ซับ bit ซีเดียครับ awkward. น้องชาย So a couple of kills do come through for Zeta. That's a ขอบคุณ big ครั up บ for RRQ in a round that should pretty comfortably be theirs. Monyet's going to take a risk now, set himself Judy up Sabani outside Mai. of B. ตามอะไรโลปาเดี๋ยวมันมา Going into ที Zeta, obviously ม concerned about the มีงานมี possibility ถั่วน้อยใจ of a Garage ในไล push ฟ์ here from Zeta, who ถั่วน้อยในไลฟ์ก็ instead ดีใจ actually just WM ขอบคุณทุกคนนะ held still. เดี๋ยว Now วัน it's นี้ all เปิดสปอยคลิปน้องหมี shoulders ให้ of ดูโอเค Monyet ไหม here to make sure he Okay, man. delivers, and he Ooh, does. And Monyet. 3K, if From you're going to good. play that position, you need Stop to get it, work I'm done,จัดมา and he does. 6 to สู้ 3 ๆนะ for น้องตัวนี้ RRQ. นะ They avoid the iceberg. That คู่นี้มี was ผลกับ getting awkward FS ไหม for a moment, though. นิดนึง Just a bit. The swing out. ใครมัน But มี I นะคุ imagine ชี่ it's พี่ off คุชี่ You know, the little ไม่เอา reaction สปอยจะลั่น spotting คลิป out เต็ม players กู towards ตัด Zeta, เสร็จ thought แล้ว they maybe had กูเลย some มา space. สาย They วันนี้ tried to capitalize กู on ทำ it. ไม่เรียบร้อย No big แต่วันนี้ flash โท or ษฐาน anything, ที่มาสาย but 1 still นาที pretty comfortable กูจะเปิด considering คลิป the ให้ fact ดู it's an anti-eco. แป๊บหนึ่ง And as you call พี่ it, จันจะมา Monyet มสเหรอครับมหาลัย steps เหรอ up น้อง to the ชาย plate. He's got that full ไม่ spray เป็นแนวนอน transfer พี่จัน down, ก็ so คุณดู still อย่างที่แนวนอน capable. นะพี่ก็เลยจัดให้ Meanwhile, what does that say then to the mentality ชอบ of แปล the และชอบ Zeta แต่งเรื่องเพิ่ม players? กู They're ไม่ได้แต่ง trying เรื่อง A เพิ่มค side, รับ they're trying conditioning, they're back to C now. เจมกินยัง Yeah, ป่วย they อยู่ have แล้วใส่ space. แมส We'll see. ผมรู้สึกว่าเจมกินเป็นคนชอบใส่แมสอยู่แล้วครับ But Eco will get one on the entry, but the challenge is in there from the rest of RRQ. Dimensional Drift. แล้วมึงลงเต็มตอนไหนวันอาทิตย์ Safe for the หรือพรุ่ง moment. นี้ดี It's not enough to Ui, keep the rest of Zeta safe. They need to fight their way forward, and they have. รอ Sugar รูป Zero ปก in อยู่ from อะรอรูป Garage with จาก the น้องหมีอยู่ 2K. วันนี้ไลฟ์ตอนเป็นแนวนอนเหรอใช่ครับปกติชอบไหมหรือว่าไม่ชอบ RRQ ฟีดแบ็กกันได้นะ Shock Dart too late ไอคิดสิกายอะ to deny ยิ the งโช plan ว์ที่ or เพื่อน even cause any damage. So this will be a กู tough one. เปิดตูดให้แชท Or ฮะ crazy กูรู้อะ guy. ฮะ One might even say an impossible one here in the 1v3. ไม่ชอบมึง Yeah, clearly แต่มึง planted ไม่ดู for โอ a เลอาร์ C เนี่ย long. ต่อๆแหละ If he ทำไม่ได้ does ครับ push onto the ผม spike, มัลติ he ส has ตรีม to ไง worry about แล้วมันดู potential โอเล players เอาไม่ได้ creeping ดิ inside of Garage. It's an Odin as well, so มันต้องแบบคอม if ส he องเครื่อง does อะมันถึงจะ hop ทำได้ off อะ of the tap, it's gonna take a bit of time before the gun gets readied up again. So he has to bait them out somehow, but they don't need to. They Yep. don't need to go into the open. Well, triple swing. There's really nothing you can do there. That's about the ที่มัน easiest ต่อไม่ round เอ that is า going to win. ไอ้ป๋องเอ้ยไอ้นี่เลเบทไอ้เหี้ย Not an easy day at the office for
RRQ, it has to be said, but RRQ sort of progressing. เดี๋ยวในคลิปแม่งก็ใส่ซ้ำไปโคบิกใส่โคบรอบนี้แปลให้เป็นอังกฤษหมดเลยคือเขามีเครื่องนึงก็ตั้งมาไหนกันเอฟเฟต้องห้ามแพ้เลยใช่ไหมครับใช่ครับนันวุฒิ However, they did manage to bring things back. Eco again is proving to ฝาก be ขอบ quite คุณวัน a นี้ครับ factor. จะทำลิฟต์ Dimensional drift towards the back of จอ side has ห a นึ่ bit ง of เป็นแนว support ตั้ง as well, พ and อ they กด just จอเต็มเป็นแนวนอน มันต้องทำพันติ๊กต็อกสตูดิโอครับอันนั้นน่ะ were able to ซึ่ง some holes at the choke points. Next round มัน up, ใช้พร้อมโอบี RRQ ไม่ได้ tries to put ถ้าคอมเครื่องเดียว some roadblocks.
พร้อมสมชายทองพาภูมิน้องจัสปีนี้พี่อายุ38แล้วพี่ยังสนุกกับการท็อปิกกับไล่บูลลี่นักแข่งวาโร่อย่างเมามันทำมองสนุกว่าฟินสุดๆจะรักษาให้หายได้ยังไง Crazy guy, and now Zan in a bit of pressure here. He's going to go back and try to fight Eco. The line doesn't work out favorably for him. You said Eco being a bit of a difference maker for ZETA. Once again, in this round, he is doing that. ใครได้ช่วยกูคิดหน่อย Now Monyet will try to recontest some space, gets a smoke down. ใช่มันก็ได้เลยถ้าเรามีความสุขก็ทำถ้าแบบมันไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลี้ยงหรือว่าเข้าข่ายแบบว่า Still 3v4. เกินเลยอ่ะถ้าแบบพี่ทำในพื้นที่ตัวเองมันแบบไม่ได้ไปกระทบใครผมก็นะ อุ้ยคมไม่ได้ส่งเสริมแต่ว่าJust as well, Jemkin for another one is single-handedly holding on to this site. Now it's Xfero's turn. Eco fully finished off, and so too Absol. That is brilliant patience from Xfero, and a really solid hold as well from Jemkin. 7-4 จริงพี่กัน on the board. แม่งแบบเหลี่ยมจัดอะ Some 10 out of 10 heads-up shooting right ทิป there. โตตอนนี้มีแต่บอลโลอัพ The initial shot. Yeah, the แต่จับ numbers เอว kind ไป of ซ่อนไปไหน go ช่วงนี้เอวทำงานอะดี upside Put it down in at some the points. But it's this. I don't know. I still feel like it's a bit of ไม่ครับวันเสาร์ mistakes มันเรื่องงาน committed เดียววัน by ดูจิม Zeta. The cancel. They're not clearing corners. They're มึง assuming ก็ that บอก the แล้ว side ผม is อายุ clear. 24 ยัง That ทำการเล่นผมไม่บูลลี่ RRQ ครั might บ have rotated off elsewhere, and no one, not a single person. คิดถึงเหรอคิดถึงสิทำไมเนี่ยบ้านเฉยเลยCheck and clear. It's just not great. เวทโยรู้ Move on for Bad, bro. another round. No though. cap, bro. This And map RRQ not just good, bro. constantly swapping their setups around. This is now just a very สวัสดีเจ้าเดีย desperate ปีเตอร์ take ครับ towards the B site. Okay, That fight Jemkin just don't seemed mean to lose Sugar Zero in that fast lane somehow, so easy entry in onto B. ทิปโตเขามีปันหุ้นด้วยไหมครับ Oh, very อัน fast นี้ไม่น่า plan ใช่นะครับ as well. Retake. Yet to come เซต้า again โยมัน from เป็นหรอ RRQ. มันเล่นโยรู้พอมึงเล่นคอมโยรู้อ่ะแล้วของมึงน้อยอ่ะ Just not ทำไง there อ่ะ for ทำใจดิ RRQ. Zan goes ใช่ sliding ไหม in. Good for only the one. This is slowly but surely falling away from RRQ, and แต่เป็น ZETA will เอ็มด้วยเนี่ย indeed secure that 7-5. ไอ้คุ So ชิมันก็เล่นโซวาดีนะ the คุชิ predictions ว่า haven't โซ been วา very คม good this split Why, so Lee? far, Crack, but at least that one was on point. 7-5. Yeah, you know, it just feels แต่ like มัน both เหี่ยว teams are a ดำแดง little bit ม่วงโด even. นทิ้งไม่ They ทิ้ง have ค their รับ own อ่านหมด set ครับบูเว plays ล and ครับ ideas. This was clearly one from Zeta, which worked out pretty neatly, gotta say. But RQ has their own too. สูสีจัง It's เนี่ย just ครึ่งหลังรอ sometimes ดูเลย it ไว doesn't คิว quite work out. This one, they didn't have the right reaction. I don't know what went on with Jemkin. Must have been maybe blinded or deafened somehow. But it's that fast lane รอม as ซัม well. วั And นกรูไป being ตาม able to เรื่อง creep อ up ดีต towards the มาส back รุ of ป the มันโดน site แบน is 1 เดือน lovely stuff. And Ow! you know, it's a Don't pretty ban good him, way dude. to beat the รอมซัม operator วัน that has จัส been เมื่อวา kind น of กรู a ไปเล่น problem คา for วุธกิจกรรมของ a FS few มันมี handful คำ of ถาม the หนึ่ง rounds, ที่ I ยัง guess. ติด It's อยู่ not ใน like ใจ the คำถามคือ most ใครเป็นผู้ game-defining ต่อ thing that ตั้ง we've seen FS from 1 Zen or จียุ anyone น from 2 RRQ, จี but ยุน it 3 was an จียู obstacle. 4 Anytime they จี tried อี to push อิง it towards A, yeah, คำตอบ Zen was คือ maybe out by 3 short จิ or งยู long. ฮะ C-side, you could consider that as well. You just จริง don't อยู่ really see it opt towards B too much. So ไม่ใช่จีจังหรอ รอมซัมวันอย่ารอชื่อพ่อผมนะครับ พ่อผมชื่อนายสุภชัยอนันตธีระเมธาวัฒนากรพิพัฒน์ไพศาลบวรเดชมหาศรีสุวรรณอนุรักษ์กิติวงศ์อนันตโชคชัยเจริญยิ่งไพบูลย์ how you're นาย going สุ to วั work ฒน์นายสุวัฒ around น์นายสุวัฒน์นายสุวั Neon ฒน์นายสุ Phoenix, วัฒน์ which has been Come on. quite the meta. It's just the ใช่ปะ potential วะ for set plays ไม่ are ใช่สุวัฒน์นายสุภ tremendous. ชัยนายสุภชัยนายสุภชัยนายสุภ And ชัย of course, you got the Sova to break ใช่ปะวะ cipher trips and อยู่ everything. ตัว175หรอบูเวลบูว่าเป็นไงมาวะบูเวล รอมซัม รีวิวหน่อย กูกลัวเจมกินมันมาลั่นใส่ FS เชียร์ตรงข้าม Not มัน too ที many, ไร if มันดู any มีออร่า timeouts อะไร coming สัก through อย่า in ง that first half. So similar to the first game of ตา yesterday. มาชอบกระตุกอ่ะตอนเจอแล้วมึงว่าไงล่ะอ่ะ It's going to be the one where we're really โค้ช going เบ to see ก็ that ไม่ได้ทั้งโค้ชทั้งแข่งเต็มที่แล้วแหละแต่พวกมึงดูทีมแต่ทีมดีฝีมือแม่งโหดขึ้นมากก่อนเยอะมากโคตรคมขึ้นเยอะทำอีกเราก็เราก็ให้กำลังใจเชียร์เนาะใช่ไหมผู้ถูกปีเตอร์ ชิบหายระบังเจิมใจเย็นแมปแรกใครเลือกแมปแรก RQ เลือกครับปีเตอร์โอ้โห พร้อมกันกว่าที่จะลงคลิปสอนเล่นวาโร่ผมคงไม่อยู่แล้วหมอบอกว่าผมเป็นมะเร็งหมอบอกว่าผมจะอยู่ได้อีกไม่นานแต่โชคดีผมตื่นนอนก่อน น้องขายมึงเล่นมุกอะไรเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวเกินอีเหี้ยกูดูมันดิ Crazy guy just going to be completely
caught out in no man's land. Flash there to try to slow them down. Jem can ไอ้จัดในบ้านดำมึงดูรูปโปรก่อนอ่านเมนใช่ไหมไม่ใช่ as well just to slow the progression from ZETA, but งานดีขึ้นกว่ารอบก่อนนะโดยเฉพาะอาหารแสดงว่าโอเคก็ดีงานดีขึ้นก็ดี delaying util in the form of a relay bolt, but มันไอตาจิมกินกระตุกเพราะมันเจอเอฟเฟกต์เจอกล้ามไม่ดีหรอเฮ้ยโอ้โหคอร์สไฟมันยิงไม่โดนเลยโอ้โห75ที่ทำมาสุดท้ายจบที่จิตเหมือนเดิมเหรอ And that's both pistols for รอ Zeta มซัม now. วัน Pretty ฉัน great ชอบ for เวลา them หม to อ start ตัง off เล่ the นไซ bat. เฟอ I ร์ mean, นะ this is amazing. ทำไม First kill immediately, and it's มี unfortunately แค่นี้ Xpero มีแค่นี้ gets pinched. I mean, no way. แต่ they อยาก could've รู้ gotten ทำไม out. อ่ะ And because he was taken down, there's เวลา no หมอ sense ตัง of เล่นไซเฟอร์ no trips to หมอ worry ตัง about. เล่นไซ Just เฟอร์ comfortably strolls all หน้า the เหมื way อน through ร from อ the มซัม back. วันจัสแบน Finds ไอ้ themselves พวก up ด่าน towards แอด C โตปิโอ long, 971 and definitely แอด giving แม่ the งด่า fans กับ something มั่วๆ to แบนพ cheer วกก็ about, ปิดไป some ไกลๆจาก reason คอม to มูเราดิ celebrate. ไหนวะใครว่าสัต But ว์กูไม่เห็นแชทมันวะ that's just one of those rounds where มันด่า Xpero มันนี่หรอ saw us. I still need to see more. เฮ้ยไม่ด่ามั่วซั่วนะครับน้องชายโทษบ่าบางทีมันไม่เนี่ยมันอ่านไม่ทันมันแบนเลยว่ะแต่ที่แน่ตอนนี้มัน6-7นะครับมันจะหมดตังค์ก่อนหรือเปล่าไม่รู้จักอ่ะรู้จักแต่คุณหนูเอลลี่อ่ะเงินเดือน500,000อ่ะโอ้ make short work of the anti-eco. Just a one kill coming through there for เองจะมาสารคามหรอแจ็คอ๋อไม่ใช่มันผมมี Yes, we got one. สัมมนาออนไลน์ครับ And I think it's just still at least something. พี่ตาวันดีครับ Either way, though, เป็น this คอม is เมนต์พี่ตา once บัวเอาไป more very การสวัสดี lovely ครับ reactions coming out from Zeta. You ขอบ see คุณ the สำหรับ cage, 34 something's ครับ afoot. Let's go with the Trailblazer, and immediately they อ๋อ call เป็น out 500 คิว all ต่อ the ปี information. As soon as RRQ even sets foot on the site, they get pelted with everything, every flash in the book, and that's what แมนหน้า Zeta's ฟิตเจอ opposition ใครแมนหน้า has as เจ well. อ Maybe not the most in terms ZETA of stall or delay, but you do ผล have กระแส flashes ยัง for อิลิก strong เวทละ retakes เชื่อไหม or fast floods. เขาเปิด500,000 บาทต่อปีหรือต่อเดือนมันเปิดขึ้นมาบอกต่อเดือนด้วยอะไรอ่ะวันนี้ก็เรียนเหมือนกันครับไม่เรียนทำมาค้างครับไม่เคยเรียน Both the entries on A long in the end. Much better start to this round for them on the attack than some of the previous. You've got that alert coming through from Shota, มัน but ดีๆไม่ตามเอาก็คิดมันขึ้นฟีดมาไอ้เหี้ยกูก็ดูกูอยากดูเขาคุยเรื่องอะไรกันอ่ะ of course the site taken in the end anyway by RRQ. จริงๆกูไม่รู้นะประเด็นมันคืออะไรกูเห็นคลิปเดียว That's gone a little more to plan. Xpero will catch. เฮ้ยเอา What's ไม่จริงเหรอ crazy guy to have the เฮ้ย kill? เฮ้ย Maybe not, yeah. ปล่อยให้เคซี่กายได้ยิง Trying to go เอาดี to เฮ้ย W ว่ะ Jemkin. Like they know where he's headed to. ว้าว Crazy guy. Either Crazy way, guy. it's gonna be a win for. I mean, like the alt points for either of these two. ว้าว That's min maxing it. That is W, min bro. maxing for sure. Crazy guy. ฟรอมสมชายทองพาภูมิเมื่อวันที่วัดปาตีกันนึกว่าโรงเชือดหมูลองอูดกันไม่หยุด Yo, we see him out by 55,555 mid. He's gonna go to มึงก็บุล A-Link. ลี่ I'm เกิ gonna น chill. เฮีย Crazy guy. Chong just ขอคุยเอาตอนได้ sit ไม่ there ได้ and ครับ wait. ปึ้มคุงได้ He's สิ gonna ครับ come น้อง deep. ชาย Let's see how big that's going to be in this upcoming round. You know that if that Hunter's Fury comes เฮ้ย through, เอ that's ้ยน้องปุ้นมาดิขามสวัสดีไหม Post plan. พรุ่งนี้มาหาสารคามเหรอพี่ You never know. สัมมนาออนไลน์ครับน้องชาย At the same Online, time, online. Okay,แบบ first online. full buy for Zeta. ใครอยู่ชมรมอีสปอร์ตก็เจอกันได้ RRQ. Oh, straight down. ไม่อุ้ยกันบ่อยจริงเหรอกูพูดเลยเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย Tops. มันพรุ่งนี้เหรอวะเดี๋ยวนะไอ้สัตว์กูเพิ่งรู้ที่น้องเขาบอกพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์นะอุ้ยเฮียไอ้โก้ไม่มาจุฬาวะมึงก็บอกสิชมรมอีสปอร์ตให้ชวนอ่ะไอ้น้องเมื่อวานที่เขาโทรมาในตอนกูสตรีมอ่ะน้องเขาชวนมา well. Turns out the Hunter's Fury didn't do a whole lot. Eco วันอาทิตย์โอเคเฮียกูหล่อนเลยน้อง เฮียเอ้ย กูไม่อยู่ชมรมไอ้สัตว์มาเอ็นพี่อยู่อีกวันไหนไม่รู้ว่าดิจะระวังโดนหนูบิดนะพี่จัดเอาเข้าไปอีสปอร์ตไหนนะมอมหาสารคาม Come on. ทำไมไม่มาลังสิต It's อีก so เอาเข้าไปกูมึง odd. Like ก็บ่อยชมรมเขาชวนกูก็ทำหมดอ่ะ a single position, and you know, like, I guess there are some corners which go neglected. Eco being able to withstand all that chaos, that's got to be worth something as คอม well. เมนต์นะมาคุณหนูดีมีแต่คนไม่รู้คุณภาพทั้งนั้นเลยเหรอ
คือตอนแรกผมไม่รู้นะมันดราม่าตอนแรกผมนึกว่าแบบไม่รู้ว่ะแค่ฟีดมันผ่านๆก็เลยแบบลองไปดูคลิปนึงดูก็มาสารคามโนออนไลน์ดูรอพี่ดีเอสพียูจัดเชียร์ทีมไหนครับจะเชียร์ RRQ ครับไว้ใจในเคซี่กายไว้ใจในจิมกินเอฟเอสแข่งนี้วันไหนครับ30ครับเอฟเอสอะรวมซัมวันทุกคนอย่าด่าอะไรนักแข่งเลยถ้าจะด่าจริงด่าแอสปาสเหมือนจัสดีกว่าจัสแอสปาสเฮเตอร์อยู่แล้วด่าได้ กูไม่ได้ด่าแอสปาร์ครับกูหมอยแอสปาร์ครับไอ้นี่มั่วนะเชื่อนี่เดี๋ยวก่อนรู้สึกสวัสดีครับกูด่าเองคนนอกไม่น่าเข้าได้ไหมมันต้องไม่รู้ว่าต้องชวนแล้วต้องทำใบอ่ะWho knows about Japan yet, but เนี่ยแต่วันจันทร์ต้องจบแล้วเอาไว้เจอกันในงานอื่นปีนี้ถ้าคิดได้เร็วสุดก็อาจจะเป็น Thailand Game Show นะครับ Thailand Game Show รอดูกันไม่ก็สิ้นปีรอดูกันครับพี่การผมสปอยนิดนึงได้ไหมแบบ JJaz ไอ้ไข่กูมิ่งสักที่หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรอดูกันครับรอดูกันโอเคไหมBoth RRQ and ZETA finding it difficult to really control ที่ this เจ๊จากที่ไหน game. ไม่รู้ว่ะ Back and forth so far. From Xfero. เคยมามองคูนะไอ้อะไรวะไอ้กูเห็นอยู่ I'm gonna try and walk my way up long and see what happens. โค้ดเลยครับอันนี้โค้ดRichMan Shop ครับใช่โค้ดJJazตอนเติมมาโลลด 5% เลื่อนผ่านมาเมื่อกี้ยินดีกับพวกชนกลุ่มน้อยด้วยนะมันมีแนวนอนให้ดูแล้วว่า And you're gonna walk through a smoke into it. This surely cannot go right. RRQ. Absol waiting for them. Okay. Can't see anything. สวย How do they get away with 3 for none? you had 4v3. อันนี้มันบ้านนำเฮเตอร์กูดูทรงอะเซต้าเขาอัพหรือ RQ ดรอป The flash coverage must have just been perfect. รู้สึกว่า RQ ดรอปด้วยแต่เซต้าอัพเกรดขึ้นด้วย I thought Axiel was ใช่ไหม anti-flash. I thought he had his back turned. ไม่ใช่สถานีปีเตอร์มึงดูดีมาแล้วเนี่ย Sharp enough stuff. มาดีกว่าละฝากคนบ้านเขียวเลยทุกคนนะฝากคนคิดกันเลยนะ Maybe we'll get it on the เป็นเก้าอะ 9 to 8. I think that is a bit of fortune, frankly, for RRQ. That they can walk their way out of a smoke and ลดสูงสุด 5% กี่บาทครับจำไม่ได้ว่าต้องเติมขั้นต่ำ100 บาทครับวาโลนะ Well coordinated push. It goes up by บ the ริพอร์ต top. แล้ว He's not turned away from it. XCLL รวม was ซัมวัน hit by the วันไหน parallel. ไอจัสมันบูลลี่แอส And ปา this อั is ดคลิป perfect ไว้ as เล well. The ย relay bolt all the ไม่ way มี to the back of sight. กูบอกเลยไม่มี They recognize ไม่ได้ as เล well ย as fortunate. Luckily, มันน้อยไม่ใช้เงินเขา Yes, yeah. คนลดเท่าไหร่ 5% ครับวาโลแรนต์โอลิฟเลย Next I round would up. love to, I would frankly love to hear more Singlish from you. น้ำตาลศูนย์ไปไหนน้ำตาลศูนย์ไปนี่แล้วน้ำตาลศูนย์ไปเป็นสตรีมเมอร์แล้วไม่มีหรอกค่ะเม่งไม่ดูเนโอช่วงนี้มันไม่ได้ดูจริงมันเยอะเกิน Default ใช่ไหมมีอะไรนู่นนี่นั่นเยอะเกินอ่ะ Zeta have enough ใครที่คิดว่า but จัด they're also playing incredibly reserved. รวมพี่เก่าไก่เนี่ย Don't really ใครที่จัดคิดว่าถ้าพูดถึงแล้ว คือหน้าตาวาโลแรนต์รวมถึงพี่เก่าๆเดือดเทนว่ะ dip their toes in the early portions such as garage. น้ำตาลศูนย์อ๋อไอ้เชี่ยวคนละคนไอ้นั่นมันใครนะนั่นมันกูลืมผิดไม่ใช่กูจำผิด That's all ชื่ออะไรวะ for Xfero. Not ลาด having a great ลาด time ลา in ด these last couple of เฮ้ย rounds. Tried the เป็นส aggression ตรีม over เมอร์ towards C ไป last แบด round. Didn't work out. Same thing in the direction of A this time. Now Ui, Tan yeah, feels the need to push his way forward. Crazy Guy is there to help out. Needs to trade down Jemkin there. Oh my! Not quite saving the day. The hot hands is not enough to stop Absol from sliding on through, but Crazy Guy somehow through all of that ends up dying to Eco in the end, and ZETA get themselves to 9. So again, we just go tit for tat, back and มือ forth. ใหม่ตัวใช้ของ 1 for 1. เล่นตัวไหนเล่นง่ายสุดหรอ รวมซัม มือใหม่ วัน เซฟเฟอร์ครับ จัสคิดยังไงกับพวกที่บอกจัสมากกว่าแอสปาสครับ เรื่องปกติครับรู้มือครับรู้มือรู้มือ No disrespect toรู้มือ any ครับ of the players or ก็ teams, but พูดความจริงก็ไม่รู้จะคิดยังไงครับ tough to read ใช่ไหม for both เออ sides because they're นอนเนี่ยพี่โทษทีนอนเช้าจริง conditioning นั่ง going นั่ง on. ปั่นนะให้มัน And จ they're บใน just คลิปเนี่ย trying different set plays and different portions of the map. นับเติมเมมเบ So อร์ if อ่าง you're ด้วยไหม not able to come in with clear reads of เบส how พอกัน where ไม่ your เบ opponent's ส gonna play, you just keep going ไอ again. คิวไหวไม่ไหว This time Eco out towards Oh, A. shit. Oh, and that's a great opening shot for Absol. You start to see more of that defense ปั่นไปไหนไม่รู้ว่ะปื้ม alive. พุง The combo play off of the flash that นั่ง XDL ปั่น will ทำ send ย้ำช้า out. ไม่ใช่ปั่น RQ มี might have น้อง to หมี just เนี่ย look towards B or C from now on. เดี๋ยวเปิดให้ดูเฮ้ยทำไมเรากูรู้สึกว่าเซต้าเราเจอก็น่าเหนื่อยวะ ที่มันดูโหดจังวะตอนนี้คุณคิดไปคิดมาเนี่ย Positioning that ZETA have got. I mean, they're so progressed out of A on short and on long.
Crazy guy ในกลุ่มใช่คิดเหมือนกันลูซี่ DLL in that advanced position. But this could be a very, very fast flank from ZETA. They could feasibly, if this ends up being a plant on B, have a retake from 3 different directions. It's going to be tough to stop for RRQ. ไม่ได้ดูนานหัวมุมเถิดขึ้นในจัสหรือเพราะมุมกล้องวะลองถามคนดูไม่เชื่อกูมันเถิดขึ้นวะทัวร์มันมุมกองเพื่อนมันไม่เชิดคืนSo this will be the first port of call. แชทมันจะขึ้นจริงปะเนี่ยแชท Actually even gone down just yet. Crazy guy is kind of fighting for his life. Meanwhile, the rest of RRQ are on a completely different mission, but they've taken way too long. ZETA have activated in the mid round and punished RRQ มันเย็นเอาให้น้องขอร้องอ่ะ for their lethargy. Mon yet now's ทำไม been จะ trying ส to ตรีม go แน to วนอนก็คนดูเขาอยากได้แนวนอนอ่ะมันดีไหมอ่ะ We'll give him a little bit of a hello on the way past. เพิ่งสอบเสร็จแอบน้อยทำไปหลายข้อเลยเอ็นทีนะ It's okay it's okay แต่มือทีไหมให้กี่คมเล็งแม่นๆหรอ MT is going to port over to A. That's a big brain move. Hold on. This might still be 30 doable. ครับ Open plant. He's got to find a 1v1. อุ้ยสโมกไม่มี He's got to move. I don't think he can sit there in the middle of the site. He's got to try to push his way forward and see if he can find a cheeky angle, find a 1v1 somewhere. There isn't one available here. Push coming through from heaven. He's hearing all of that, and eventually he will be spotted out. It's taken a little too long for him to find what he needed. ดูฟานาติกบ่อยไม่ว่าจะมาดูทีมไหนเขาก็ดูเก่งหมดแหละจ้า ฟานาติกมันโหดอยู่แล้วครับแนซิมครับ you know bro มันโหดอยู่แล้วครับ had a flash, but you know, at some point you're just overwhelmed and paralyzed by the number of decisions or options that you have. พี่ตาครับขอกำลังหน่อยสู้นะน้องชายนะพี่เป็นกำลังใจให้นะเนททุกทีมมันตอนนี้รู้สึกว่าทุกทีมสเต็ปอัพขึ้นเลยเช่นเซต้าซีเคบาโรจริง What was the team trying to do? They had a bit of space. Crazy guy was buying so much time. ตอนนี้มันไม่มีทีมไหนไกลละดัดที่ดูมาที่คู่จริงมันไม่มีทีมไหนแบบเราตัดออกได้เลยอ่ะ making noise, making his presence known. น่ากลัวว่ะ That fake out clone. They were a little bit just thinking about pushing out past that point. They were afraid of that off. ไอ้คนนี้คิดว่าฮะ It's not คู่ก็เอาแต่เลย the most confident of mindsets to be in, ตัว but เนี่ย can you โอ้ยจำไม่ได้อ่ะผมไม่ได้ดูทีม how มันขนาดนั้นเลยเหรอ seesaw match this has been? This มีนะพูดได้ไหมยายโรซี่ยาย pretty damn well behind. มีทีมหนึ่งยาย rounds, but you have to admit เซต้ามันจับมาทุกรอบเลยป่ะทุกรอบเลย in the second half, ZETA have been doing a lot better. แนทซิมเคสกูคิดอยู่นะไม่ป่อง really good half from them, all things considered. 5-2 so far in the second half. ซิปโตโกแชมป์ from someone just ครับทำไม MIBR อ่อนจังครับแล้วทำไม MITH ถึงเก่งอยู่ที่1 EWC or MITH ไม่มี as fast เป็นตัวถ่วงตัวทำทีมแพ้เน้นสถิติมากกว่าทีมชนะทีมแช คนละ มป์ เกมอันนี้มึงเฮเตอร์ร้อยละอันนี้มึงเฮเตอร์ร้อยละไอ้เหี้ยมึงโยนอันนี้มึงข้ามเกมละอันนี้เดี๋ยวก่อนขอ Impact RQ แล้วหน่อยไหวชิว FS เลวิแทนกากที่กูหรือกากที่โค้ชหรือกากที่ใครหรือแค่หาเรื่องโทษกู จบที่กูเองไอ้นายโอเคไหมมีทีมหนึ่งตัดได้ฟนาติกพี่ฟนาติกโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายพี่ฟนาติกอะ And that timeout must have been something to work against Eco and แม่คือ the best of the best เลยนะพี่ maybe minimal-ish utility going into side, especially when you have a judge close range stand. But beautiful. 1-2 punch there from ZETA. Good coverage from 2. And as well from Absol pushes Jemkin back, aware there'll be more in his direction. Great stuff. Headshots all over the place. Absol alongside the rest of the A defenders hold strong, and ZETA are now up to 11. And oh dear for our predictions once again. At least for mine. Who did you predict? Did you predict ZETA? I actually went ZETA. I had RQ initially, but then I swapped. But I guess this is why. I mean, it's fantastic what we're seeing from ZETA now. They did. รอบนี้ใครแพ้มันกำลังหากันอยู่ในกลุ่มอะ 13 on Haven. But on this one, พร้อ off ม the สมชายท timeout, องภา Eco ภูมิ holds the เมื่อ info คืน line ข่าว down. วง He ในบอก doesn't ว่า spot ฟรัสนอน anything. ยังไง Now ก็ไม่ it's หลับ a เป็นชั่วโมง broke. กว่าจะหลับได้ต้องให้คนเอายานอนหลับมาให้พอหลับได้ไปประมาณ5 นาทีฝันว่าเจอซาตานชื่อแพทแมน He's gonna get back out.
Oh, good. เฮียเกิน I do like to see Ego on the front foot. He's been having such a good game. Sugar Zero this time เฮีย with เกิน ความสัมพันธ์ อันนี้เฮีย ถ้า เกิ ชี น วิตมันสงบสุขมันสมหวังไปหมด เหี้ย ลองเทียร์ G2 ดูครับจากใจคนเชียร์จงเป็นลูกเรือที่ Bamboozled ตาย on ไป their กับ own เรื map อ pick by ZETA Division. เจ๊งเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้จิ๊กปะเนี่ย Not one where they've been known to do คือมึงสาด exactly ไปมึงสาดไปดิมึงสาดไปสมาชิก worrying signs for sure. But RQ อดีตที่ลุ่ง either ใช่ way, โด they're เซ gonna ต้า have to เหรอวะ take ความ themselves out of this great currently NATSSINT spikes ประชากรช่องคุณดูเหมือนจะชอบมาน้ำผมมากกว่านะคุณจัส ไม่ครับแฟนติกแฟนคลับทั้งนั้นครับ Taking matters into their own hands. They're pushing the issue. ไหวเนี่ยนะวางไหว 2-1 RQ ไหวชิว RRQ want to do. It comes down to what does ZETA want มัน to ต do. อนเป็นแนวนอนเอาคนดูอยากได้แนวนอนไงก็เลยจัดให้เนี่ย RRQ facing a near impossible redemption arc on this map. It just feels like ZETA are in ZETA far too much 2-0 control right now. แซมมาแทนใครมาแทนคุชิครับ They're swapping up their setups. The op is constantly rotating. It's แต่จะไม่มี10 โต้นหรอครับ รอคำตอบอยู่ครับผม and that's just delicious for ZETA as well. Oh man, yet for guys feeling it. 3 rounds though, it's not impossible. And they have the tools to make it work. Like this is a very meta composition. You've got info gathering tools. Just gotta work it bit by bit. Straight up C long. I think they might have been spotted out there on that jump spot, or at least this drone's พร้อม going to give ซัม away the วั fact น that they are ที่ headed จัส in คา that ไม่ได้ direction. มา So ดู you've got พี่นาน rotate coming คิดถึง across พี่ from จัส ZETA. นะครับ Multiple ผม members มีอะไรอยาก already จะบอก here. ด้วยค Fast รับ lane is up. อ Commitment, วยไอหัวเธอ however, is lacking from RRQ. มึงสิ They หัวเถิก dropped น้อง the Hunter's Fury to no real success. Okay, that's fine. They actually just baited out Paranoia, bits of utility out from ZETA as well. If they can go fast enough in towards the A side, they might พ just ร้ be อม able ซั to ม get วั it. น Gotta get past FNC two trips on ทีม A อะไร long หร here, อ so ครับ that will take them จำได้ Fanatic แค่ สุด ว่า ฮอต เคย สุดโหดครับ แล้วหลังจากนั้นไม่เห็นทีมนี้ Go. เลยยัง Those แข่งอ trips ยู่หรอ dealt ครับ with pretty comfortably. Shota's just going to have to allow them into the site. Xfero's position will be an important one. Seems like it's going to be overlooked for the moment from ZETA. Do they check? Xfero could line up ทำไม่ได้ 2. แชมป์ Could line up ญี่ปุ่น 0. มาใหม่ที่ That จัสหลัง seems จากหาย illegal. จากแสง ZETA ไป got นาน away with another one. They still แป๊บนึงนะ have แป๊ to บนึงนะ convert on this now 3 on 5. A retake dimensional drift from Eco. That's going to be all the information that ZETA needs to close this game out. They know exactly what the RRQ setup is, and this surely now is doomed for RRQ. อุ๊ยกูพลาด It เลย is เอา done. เชี่ย ZETA Division will take 12 map 9 1, เอา stealing ดิ RRQ's map pick of Haven away, and in convincing fashion as well. High เฮ้ย fives all round. Is this the demise กูไม่รู้ว่า of กูตกจี RRQ? อันนี้หรือ I hate, despise saying this, but it feels like it just might. What was that? They lined up for him, but just in a split second, and instead ZETA does well to pull the trigger. Fantastic work in this second half. Eco was popping off, had a global presence with his Whoa. operator, the TPs all across the map. Absol เฮ้ย brought ขอดูใหม่ได้ไหมแชทเพราะว่าเมื่อกี้ Sugar Zero swapping onto the op, and you can tell that this team has been trying to make some improvements. You definitely Okay. do see it with how they're constantly swapping things up and around. They trying to correct some of the mistakes, but either way, just constantly throwing things at the board definitely causes RQ to buckle under pressure. ทุกคน Yeah, ครับ there was definitely some moments for them. I thought Zan had a ทุกคนครับ from someone FS ย่อมาจากอะไรหรอครับ กูเซนครับ TE ล่ะ Global แล้ว Esport ครับ TLN ล่ะครับ อมตังครั แล้ บ ว RMS ล่ะ bro ลินแมทช็อปโน1ครับ อย่า แล้ว ลืมใช้โค้ด KG ล่ะ RMS จัสกัน ใคร นะ bro กูไม่ มีโค้ ครั ด บ อะไร ผม อีกไหม bro อะไรไข่นะ bro มันต้องคิดว่า W แมน โอเค มีเฮ้ย แชท ตอนนี้ ผมเพิ่งได้ข้อความมาโทษทีเมื่อกี้ที่กู ไม่ได้ดูราวสุดท้าย เพราะมันมีข้อความอันนึงเด้งมา กูยังกูบอกได้แค่ว่าแพงหน้าแค่นี้ โอเคปะทำไมพี่ไม่ทำแนวตั้งเอากับคนบ้านดำบอกอย่าได้แนวนอนอ่ะรอก่อนมันยังมีโอกาสที่ผิดพลาดได้แต่ว่าเขาบอกเลยว่า น่าจะอันนี้แหละ from NATS ไม่ได้เมตรไม่ใช่เมตรยังพูดไม่ได้ มาตอนมาน้ำแข่งเลยนะ just ถ้ากลัวก็บิดสตรีมนอนเลยได้นะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฟดับ เจอกัน
เจอกัน2-0ชนะนะครับโอเคไหมทุกคนน่าจะพรุ่งนี้ออกมาออกมานี่ได้แล้วออกมาพูดได้แล้วว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแบบเขาบอก99%ละเอาเป็นว่ารู้กัน99%รู้กันโอเคปะโอเคปะเอามาตื่นเต้นนะแคปเปอร์ข้อความมันเพิ่งเด้งมาไอ้ยังเป็นเสือกเด้งราวท้ายไอสัตว์กูก็หันไปแบบเห็นพอดีอ่ะอีเหี้ยดับอยู่บ้านม่วงแนวตามไปบ้านม่วงแนวนอนครับเซต้า20เฮียจัดแล้วFS 20ใช่หรอมึงนี่อมกลิ่นกูไม่ได้อมกลิ่นเหมือนทารอนกูแค่ยังพูดเลยไม่ได้เพราะว่าต้องให้ฝั่งสังกัดหรือว่าแบบฝั่งเจ้าตัวเขาแบบยูนออกมาแบบไอ้นี่ก่อนแล้วก็ค่อยแบบค่อยเป็นแบบกูข่าวดีแต่ข่าวร้ายผมข่าวดีอยู่นะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับคืนนี้จะไม่นอนรออีก1%สุดท้ายรอตังก็รอมาขึ้นตังทุกคนมันยิ้มหน้าถั่วขนาดนี้ได้อยู่แล้วแต่แค่มันบอกไม่ได้เดี๋ยวมันโดน ไม่ใช่ไม่ใช่มันแค่ต้องรอแบบเขาพูดก่อนใช่ไหมเล่าให้ฟังเลยนะผู้ชายเกาหลีเป็นยังไงขอเสียงกระตุน RRQ เราหน่อยบังเย้เอาหน่อยเว้ยปีเตอร์ปล่อยคิวเชื่อมั่น2-1ระหว่างนี้ขอเนี้ยเปิดสปอยคลิปน้องหมีให้ดูได้ไหมนี่คืออะไรเนี่ยกูมาดูอะไรเนี่ยโอเคไหมไม่รู้แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปทำคินโซรองอูสจัสดีใจที่ทารอนจะคืนตังค์ให้มึงเอามาจากไหนวะทารอนจะคืนตังค์กูให้เนี่ยมึงเอามาจากไหนวะบอกกูสินั้นฝากเดี๋ยวว่าการโอเคไหมว่าจะแบบเป็นอะไรยังไงi5 1400F ยังเล่นวาโลไหวไม่ไหวครับมึงเชียร์ทีมไหนทีมนั้นระเบิดอยากสปอยโอเคไม่คลิปหมีเปิดให้ดูแค่ตอนเริ่มโอเคไหมว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าวันนี้ถือว่ามาสายนอนสายตื่นสายเพราะว่ามันนั่งตัดคลิปเนี่ยก็ถือว่าไม่ดูว่ามีอะไรแบบน่าสนใจจัสเวลคัมทารอนจัสไนท์บลูโหไม่เอากลัวแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเฮียไม่เอาแล้วคอมกูจะระเบิดปะวะจริงๆมันไม่ควรเปิดโปรแกรมตัดต่อกับสตรีมนะแต่ว่าไม่ได้หรอกทีมหน้าบานเลยไม่เป็นแล้วที่โฮมเลยตื่นเต้นว่ะว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้เดี๋ยวต้องมีนัดประชุมหวังว่าเป็นเพลงจะจบเร็วประชุมอาจจะไม่นานหรอกยังเดี๋ยววันนี้มีประชุมเราใจไม่มีความลับไม่ได้มันต้องมีกันบ้างI'm doing from someone ยินดีต้อนรับสตรีเมื่อบรรจุใหม่ขอต้อนรับสู่อ้อมกอดบ้านอันนี้คุณไอ้เหี้ยนี่คุณอันนี้คุณมาจากพริตตี้ไวโป้เอานั่นพ่อครูครับไอสัตว์เดี๋ยวพ่อครูมีสังกัดด้วยเหรอพ่อฮะfrom someone จะมี welcome JJaz ไหมน่าจะมีครับเดี๋ยววันนี้มีมีติ้งครับโอเคคลิปของน้องหมี from Patman จะบีบก็ตายจะคายก็รอดแค่ลูกไก่ในกำมือโอ้โหเยอะเกินอะไรหลุดอะไรหลุดกูทำอะไรหลุด
กูทำอะไรหลุดฮะกูตอบอะไรไปเอ้ยมึงอย่ามึงถามกูตอนกูมัลติทัสกิ้งได้ปะวะไอ้เหี้ยมันจะรัวเอามันจะหลุดเอาไอ้กูเมื่อกี้กูนั่งตอบไม่ไอ้เหี้ยมึงมาเป็นพิมพ์แชทยังไงเมื่อกี้มันเข้าใจจัสคนเราต้องมีความลับเหมือนที่จัสแอบชุกเด็กไว้ที่คอนโด ไม่มี ต่างๆเป็น10 คนแล้วไม่บอกแฟน แต่ทุกคนไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแฟนจัสก็รู้ ไม่มีครับผมไม่ได้ซุกใครครับไอ้เหี้ยกูไอ้เชี่ยคลิปยาวเดี๋ยวนี้จะใช้คลิปคันหรอไม่ใช่ครับ คือผมไปทำอะไรที่เรียบร้อยแต่ว่าผมทำซับไงซับไตเติลแคปคัทมันทำง่ายผมทำซับอังกฤษอ่ะก็เลยผ่านแคปคัทเอาแคปคัทบวก AI มันง่ายกว่าอันนี้เปิดให้ดูแค่ท่อนนี้นะโอเคไหมเปิดให้ดูแค่ท่อนเริ่มคลิปยาวกี่นาทีวะ40 นาทีโอเคไหมคลิปยาว40 นาทีนะครับหลายๆคำถามที่ทุกคนอยากจะรู้บิวอันนี้คือแบบบิวอันนี้มันมาได้ไงว่าซิปโตแบบมาเทคเรามีทีมไทยไหมมีปัญหาไหมตอนแบบทำทีมแรกๆมีอนาคตได้แผนอะไรไว้ไหมว่าสมมติว่าสมมติแล้วกันนะอันลัคกี้เลยแพ้ RichMan Shop หนึ่งเรื่องการเติมเอาเยอะน่าดูบ้าแต่นี่น่าดูกว่านะครับ ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Valorant เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงและยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25% มีช่องทางการชำระที่หลากหลายและช่องทางการชำระใหม่แบบ SPayLater ต้องที่เดียวที่ RichMan Shop เท่านั้นโอ้โหRichMan Shop นะครับไม่คิกเบสอะไรเอ้าไม่คือมันเป็นกูแค่ตั้งคำถามไงมึงเข้าใจไหมตั้งใจพากย์เสียงแอดหน่อยเอ้าตั้งใจแล้วสุ่มให้ดูแค่โฆษณา หลอกให้ดูโฆษณาไอ้เหี้ยมึงก็รอฟังคำตอบไปมีแบบในคลิปไงใช่ไหมอันนี้คือแบบบิวคารมหน่อยว่าแบบมันจะเป็นคำถามประมาณไหนเข้าใจไหมเข้าใจไหมyou knowไอหมีด่าพี่มันไม่ได้ด่ามันด่าผมเนี่ยมันด่าผมมาแบบผมยิงมันไหวอะถ้าแบบไอหมีแบบโดนหน้ามืดอะพี่ว่าไงวะมันหมิ่นผมไปปะวะลงคลิปวันไหนรอรูปจากไอหมีอยู่ทำปกคลิปเดี๋ยวเตือนเหมือนไม่แต่โอเคไหมคำถามน่าสนใจไหมคำถามน่าสนใจไหมมันมาได้ไงว่าซิปโตแบบมาเทคเรามีทีมไทยไหมมีปัญหาไหมตอนแบบทำทีมแรกๆมีอนาคตได้แผนอะไรไว้ไหมว่าสมมติว่าสมมติแล้วกันนะอันลัคกี้เลยแพ้น่าสนใจไหมคำถามถือว่าได้ไหมอันนี้ดีไหมหรือว่าตื่นเต้นไหมฟังอย่างนี้แล้วตื่นเต้นไหมอะไรคือมีทีมไทยไหมแบบไม่แบบซิปโตมาเทคเราได้ไงหรือว่ามีแบบทีมไทยมาชวนเราไหมทีมไทยมาชวนเราไหมไหนคำถามว่ามีคนสัมเหมือนทั่วไหมwhy the font highlight is like that what the top one is just you know just like that ไม่มีอะไรหรอกแค่แบบว่าให้มันดูน่าตื่นเต้นดูกลัวแต่ไม่คือจะไปทำซ้ำมาเห็นไหมคือมันยาวตรงซ้ำเนี่ยกูทำซ้ำทั้งคลิปเลยนะไอ้ฝรั่งมันขอมาอ่านคำว่าไฮไลท์ไม่ออกแต่มันสว่างเกินไปเหรอใช่เหรอโอเคเดี๋ยวจะไปแก้เอาขอบคุณครับมันสว่างเกินไปโอเคได้ไปถ่ายใหม่คำถามไม่พอฝรั่งจะดูถึง10ไหมก็ไม่เป็นไรถ้าจะ10คนนั้นมีคนเอาไปโพสสักคน2คนกูก็โอเคไม่เป็นไรขอซับไทยด้วยกำลังฝึกภาษาไทยเฮ้ยมึงเอาซับไทยด้วยเหรอวะเผื่อได้แบบโกเบิลไงใช่ไหมไอ้ฝรั่งที่ว่าคือฟอนหรอไม่ใช่เย้ยเป็นสมาชิกครบปีแล้วเนี่ยฟิงเกอร์ดอชสวัสดีครับเสียเงินไหมผมซื้อแบบไอ้นี่ครับผมซื้อแบบเริ่มเร็วจังวะผมซื้อแบบพรีเมียมครับแคปคัทอะเพราะผมเอามาทำซ้ำไงมันบวกกับ AI แล้วโหดครับซับอะ Sugar Zero will be lurking around here in A main. He wants to clear out behind him. There's actually nothing there. น่าจะถ้าไม่มีอะไรผิดลงวันอาทิตย์นะโอเคไหมทุกคนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดลงวันอาทิตย์ Tap on the defuse, that's immediately cancelled. Now Sugar Zero, if he gets a lucky shot in here. Oh, the defuse not quite cancelled. One more shot. Not quite going to get there. Crazy guy, lucky to be alive on 10 HP. RRQ just get the pistol.
Alright. ว่าจะถามตอนคือฟอสช่วงซับท้ายหายหรอมันเยอะเกินฟอสคุยยาวเกิน Skin of his teeth. AI ยังรับไม่ไหว I'd love to know exactly where he was sitting that defuse, how close some of those bullets were. พรีเมียมมันเหมือนเลือกเด็กวันนั้นเลยแต่ไม่ใช่ครับจริงครับ Oh, got hit by one at the last second there. Literally one more bullet could have done it. One more. But either way, yeah, that's a strong way to. ไม่เดี๋ยวต้องไปเบอร์แบ็กกราวด์หน่อยวะ multiple เอาเป็นวอร์ด players. วอร์ด Zeta just bit of a one-track mindset, not quite ลื turning มเบอร์ around แบ็ก in กราวด์ time ด้วย or เดี๋ยวต้องไป doing เบอร์ too แบ็ก much กราวด์หน่อย else. But this is what RRQ can do with their own double duelist composition. Right now, though, just the ไหม gun. มาแล้วบ้างไหวคิว Clear info, 50,000 clear plan for Zeta as well, but already เอ็ก getting. โก้กับไอแอมโซแต่ไหวคิวเชื่อมั่น Absol, low HP. นะครับ RQ เอาให้ Some พี่เต้า approach มา from Zeta, isn't it? Wall up. เบอร์หน้าพี่See if you can keep RRQ at bay. They'll potentially use this wall as a way to ไม่ flash ตัด themselves อย่างงี้ in, เช็ด though. ผมอยากได้ไอเดียเหมือนกันนะตัดอย่างงี้ดีไหมแบบเราเปิดไฮไลท์มาก่อนแบบคำถามแซ่บๆอะไรเงี้ย A little bit tricky. Okay, He gets in behind them, can do a lot of damage, and there's the first kill ดู on ความจริงไม่น่าได้ดู Tazan. แหละ Ducks back into the safety of his orb, gets a reload off, and now they're going to try to challenge him. Monyet happy to do so. Player set up in main here though, and so Zeta still have something to say about this round. There's quite a bit of damage done, and they've won the round. Xfero doesn't have time for the defuse. Oh, that delaying strategy that you talked about for Zeta paying off ทำ already. ไมแนวตอนมันแนวนอนอย่างนี้วันจันทร์เอ้าแล้วมันไม่ดีเหรอ They just continue to do it. You like walls? We got walls. RRQ might just have to disrespect them at some point. I mean, I think at this point, if anything, Zeta's disrespecting You also RRQ. said that I said that In some ways, yeah. Just continuing to I set know I'm them just up, trying playing around their own walls, getting these duels against the โอ้โห players. นี่แค่ไลท์คิกมึงโหดแบบหรือเปล่าวะ Double right click shot. Yeah. So definitely โอ้โห turning things กด around. แพน Well, 10 Oh, yeah, Beta punch in also don't do Pacific it, as well for actually, though. XDLL. ไม่รู้ว่าต้องลอง Still อ่ะ long rounds alive and ที่ผ่านมาไม่เคยทำอ่ะ RRQ kind นี่ of ก็เลย just ลอง trying to look for information. มันดำเรื่องเยอะ Jemkin has a hero rifle. เอามาเรียกโฟกัสหน่อยว่ะ Orb heard presence made known as ส่วนตัว well. ไม่ชอบไฮไลท์ Yeah. เปิดต้นคลิปเลยเพราะว่าเวลา They เจอ have มัน their options. Again, อ๋อ similar มันไม่ to what พี we ค saw นี่ไง even on their attacking side. They don't have to fully commit to anything. วันนี้เหมือนจะจัดทีมสีม่วงๆไม่เหรอที่น่ากลัวอยู่นะเว้ยน้องไอซ์สวัสดีครับ See RRQ maybe take some risks, but especially when it's early เดี๋ยวลอง on อ่ะ right ลอง now, จัดลอง this- ดูตอนฟรอนต์ไม่ได้ Yeah, ทำตอนนี้ if ลอง it's early ทำ in แล้ว the ก็ map, ลอง I ดู think อ่ะ a lot of the time what you are typically going to see is you're just going to want to see teams play standard, play a bit more default. มี see ส if ตรี they มเมอ can ร์ไหม win ไม่ that มี way, ครับ and if that doesn't work, that's when the risks do start to come into play, particularly in a round like this for RRQ. Not really a whole lot to work with, so the risk that they are taking is a 1-4 split. Hoping that maybe the push is going to come in the direction of B, where that Bulldog is, where Jemkin's sitting, where you've got 4 players, but in the end, the double wall towards A is once again going to be the option of choice for Zeta. It's a deeper harbor wall this time, though. More space for Zeta to work off of. In fact, if anything, they can Oi. always head back, and Shota was already lurkingมึงยิง with ชิว an จังวะ outlaw, by the way. That's the hero rifle gone. หรือไอ้จันลบกูไม่ได้ลบมันเขียนเองลบเองมาคันลบเองเขียน Fishes เอง around for an เย extra อะ shot. แล้วมี Extra's ล่ามไหม gonna try ล่ามน่าจะ maybe มีแล้วนะครับ to get a pinch เอ on อ to, ขอรูปสาวมาปิดหน้าจัดได้ไหมไม่อยากเห็นหน้าจัดเฮ้ยเอาโหไอ้ฟิโลอย่างนี้ no. And this is what I mean. Like it's เป็นตีได้ไหมเนี่ย in a way, But- it's kind of a risk that they already took. RRQ. They stacked up with ถ้า 4 เป็นไปเล่น on แพ้ the เป็น B ไงก็ side. And there's not much else done. Like เอาจริงๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันสำหรับจัดวัดอะไรไม่ได้ว่ะ you know, fishing for information. คือเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่อะ Some stacked duels or anything like that. It's very ตามหลักคือมันไม่ใช่ทัวร์ที่เขาต้องชนะ to เก็ตไหม whatever Zeta throws at them, and not exactly fun of that. I can kind of see มันเลย why แบบ they're doing กึ่ง it, ๆ but กลาง it's definitely not the strongest of moves that you can make in a round. Either way, though. Now they have the full buy at least, and the save คนข้างบน pays คือ off. คนอะไร Zen คนที่ has ไม่ an ชอบ off ขา to บ work with. from someone ไม่สนับสนุนการพนันนะครับ แต่ช่วงนี้ผมหมดตัวแล้วครับ จัสจำเงินเหมือนกำดอก้อนสุดท้าย พูดตรงๆมาเลยครับ RRQ หรือ ZETA ถ้าได้ก็ให้เดี๋ยวป๋าแบ่งให้ถ้าไม่ได้มุมก็เจอนี่กันคนละเล่มมัดมือแทงกันไปเลย เย้ย pushing. I cannot see. RQ ดีวะเชื่อมันในโจวี่ดีวะ
โค้ดพี่มีตลอดนะมีโค้ดไข่คุ้มมิ่งด้วยนะ Three backside, three backside. Rush spot to be in here. 3 backside was the มัน call. นี่ It มันมี was แค่50 kind อัน of เองพี่ correct for RRQ, โค้ด but พี่มีเส sometimes ม it อ doesn't matter, even if W you อะ know, ไข่คุ้มมิ่ง because เฮ้ย the มัน options to find the kills Mon. are slim to none at this point. The double from Xfero does make this a little more interesting, but his time is starting to run down, and Shota is in just such a safe, long line angle. ขอไปเลิกดู That แข่ง ZETA แล้วไปเชีย are ร์คน clearly เก่ going ง to ๆ win จาก the โปเก round มอนดี 3 กว่า and 1, and RRQ are having a very tough time on the defense right now. เจมใครไม่รอดสักคนว่ะทำไมวะ Like Morgan had เจ a แชมป์กด great แคมป์โชว์โท point. เก้นเวนเวิร์ส I mean, I do want to GG give เลยไม่จัด them a chance. I want to see what Boy! Jemkin can do on the Phoenix. It's meta, it works out, but this map is so wide. It's great for ops and long sight lines. But you can tell he's just not, you know, the most comfortable. He's like charged with trying to flash out ข for อ his บคุณ team, ครับ get a bit of พี่ space. จะ He's มาให้ worried กิฟ about, ซับ you know, ค the รับ front portion of B main. ขอบคุณครับ And ขอบคุณ there's ค no รั one really บ marking the back or trading out for ใครได้ him. กิฟซับ Just แต่ก็อย่าลืม Xfero ขอบ with คุณ that เพื่อนด้วยนะ little double W kill. man That's it. Zeta have so many options. แซนมาลงแทนใครล่ะครับแซนมาลงแทนคุชชี่ครับเกม They're getting a spam through the smoke. โอ้โหเฮียยิงทะลุควัน Oh my. ร้องเพลงไทยให้ใครฟัง End of the day, it's just an เขาบอกไม่ eco ร้องแล้ว here พี่ต่อยกันเอง for ดีกว่า RRQ. ว่ะคุชชี่ไปไหนไม่รู้อ่ะ The only eco I know is the one on Zeta at the moment. I mean, พอคนรู้ว่าตัวเอง And he's one away from his ult. อาจจะลองไปเล่นรอบไม่รู้ว่าเนอะ RRQ นะถ้ากู I think เสี it's ย gonna be เดี๋ยว a กู great ไป ult ถาม economy บ้านมุ sort ม of จากไอรู setup เพื่อ here นรัก for มุ Zeta, ม isn't it? Right? ไม่เอา Harbour มัน ulti บอก comes จริง through นะ last ดู round. ทรง You win เฮีย that round. This เติม this Valorant round, you ลิ obviously มิ have ต the ช็อปคอมพิวเตอ opportunity ร์ to ค charge รั up บ a couple more. You've got Hunter's เป็น Fury ตาดูยิ้ม Dimensional กับเมื่อวาน Drift, เอา one away. รู้สึกว่าเรา Use เรา those in the next เคลีย round ร์ของมาเยอะไง alongside the pit. At which Absolutely. point, มาเลยมาย้อนหลังครับ Absol's got ตู the ด้วยขอบคุณ overdrive, ครับ so you're talking about DPP three or four rounds here หวั where ง you've ว่า got สบาย quite ดี a lot นะ of ค punching รับ power to sort of get through this first half. And if they can cycle those ultis คร well, องอุ then อีอาร์บ้าน RRQ มันจ every อเป็น single เมือง round are น going to อน have หรือ something จ้า a little bit ใช่ different to think about. W ไหม It's just so odd to see the team be put in these situations, but for now, oh, it's just Jemkin to try and delay to the best of his ability. It's not as though RQ ครับ won't เป็นแบ have บนี้ ultimates มัน of their คง own, จะ but they need ไม่ to be รู้ able ว่า to แต่ว่า get ไม่รู้ว่า there. Oh god. Flash. Excellent flash. Nothing Jemkin can do there. XDLL also nice and easy for him. Does Okay. swing back on the line. Gives up a kill to โค้ด Monya. ดูตรงไหนบางนี่ครับ Not really the end of the world บน though. จอ for เลย Zeta. not It's more FSVS of a เซต้าจัส formality ไม่ต้อง for มา them. ไลฟ์ก็ได้ By the นะ way, รู้ผลอยู่แล้วว่าจะ Jemkin ออก 0 เป็นไง 5. กองทัพ You know, ญี่ I ปุ่ know น you ถ were ล่ sort ม of แบบ highlighting บาง it. I ระ know จัน Paul was highlighting it on the ไม่ desk. คือไม่คิดเลยว่าเราจะชนะ Happening again. ใช่ไหม Definitely alarm แฮปปี้ bells. เบิร์ดเดย์พี่นะคะเบบี้พีแฮปปี้เบิร์ดเดย์ย้อนหลังนะ We'll มัน need มี to ความสุข see มากๆครับ more ขอแรง for ไฟส่ง sure. นะเบบี้พี I don't know. He could still buy an op. It's not แต่มันได้ impossible. งานรามแล้วยั It's ง not ยังไม่พูด the เลย most เลย optimal Phoenix op, ดี but ตูดิเนียส it's วัสดีครับ not สบายดี something ไหม he can't do. Either way, though, DFM เป็นยังไงลั่นไหมก็เหมยลั่นก็ the ลั่นหมดอะ calls were right. They're reading the map still, at least in มึงดู that มันยิงดิ little, มันใช่เหรอวะ retake scenario that we had a couple of แฮป rounds ปี้เบิร์ดเด ago. ย์เจ๊แจ๊ดอีก But ตอนไหนเหรอ no, อีกหลายเดือนเลยอะ not 6 เดือนอะ executing it. 6-7 เดือนอะ This round, at least, you know, they had an idea to work around the alt orbs of the map, knowing that some players from Zeta were close to their ults. ผมมือ However, ไทยพูดถูกแล้ว yeah, ลู it's ซี่ still the guns. They, Ding, from you know, try to someone work around the ไอจัส information. กู and ตามมึงมาทุกคู่ walked กู into เรสทุก lurks คู่ still. บ้านมึงอ A ยู่ไหน lot วะ of ไอ things ค for วย RQ to consider, and here we go. This is the round where เฮ้ยทำไมอา be ทิ a ตย์นี้ little มัน bit ระเบิดจัง concerned. วะ They're playing a จริง little อะ further back and a bit of presence out towards A main as ทิ้ง well. แชทไหมครับไม่ทิ้งครับ Two จิมมี่ trips ค out รับ towards B could give them some extra layer of cushion if Zeta does decide to crash onto that spot. Look at ไม่เอา how แบบ well ทารอน Zeta are just ไม่เอาจริง timing out the การ map มี as well. มีแล้ว Like, แบบมีแบบนั้นไม่เอาดีกว่าว่ะ presence now, it's a การ slight เกิด fade, null กุมภาครับดู commands, จิม rotations pulled across, the drone was from already spent someone towards middle, 4-1 and it's แล้ว all นะ a ครับ fake. จัสมุง Zeta แน่ใจนะ have a ว่า secondary RRQ squad ถ้ากู pushing หมด through ตัว mid อีกรอ doors บกู now. อาจจะต้องใช้ไก่ He's ค being รู watched นิ่ง for โก by นหัวกับ Jemkin โกนหมอย at the ไป moment. ขาย Let's แล้ว see if นะ he เพื่อน can get ขออีก involved ที in this ที่ game กู in หมด some รอ way, บนี้ shape กู or ขายของแล้ว form. ไม่มี It's คนมาดูมึง a good fight for him to begin with. Hot hands as well is
is going to push the fight in his direction. เชื่อมันดีวะเชื่อมันดีวะเชื่อมันดีวะมึงดูจิมกินมึงดูจิมกินมึงดูจิมกิ Potential นมึง crossfire, ดู but จิ at ม the กิน moment it's only Shota that he has to deal with. Jemkin coming ขอ back เพจทีมที่จัส alive จะเปิดตัวหน่อย จะได้ไปติด just ตาม when รอ it ประ is กาศ really required for RRQ. Sphero is not playing in this round. He wants to ensure that this one goes the way of RRQ, so that neural theft will go down as well. ZETA at this point still trying to fight their way
into that พร้อม A สมชายท A อง side. คา The ภู wall มิ is up. ที่รอเทีย DFM อยู่จัสตอนสเตรท1มันลดทรงท่านแทรกเหมือนหมาเบ่งขี้เลยโมหมากโมหมา There's a peek from XTLL. This is ไม่มันน่า not กลัวดี unwinnable for ZETA, โอ้ particularly if those kills เดี๋ยว come นะ through. Hunter's Fury will connect on one, but the มึง spike plant is not denied. มัน And เกินไป Sugar ปะ Zero วะ will survive. Hold on a minute. We're back into 3-on-3. ZETA might just find a way to cook something in the lab here. เฮ้ยซิต้า Monyet on that flank. But XTLL and Eco looking to still try to put this one together. Full HP for Eco, and he popped up in that first map. Can't do it again ไอ้ here. เหี้ยเมื่อกี้ตกใจแม่ง Will breathe a แต่บอกเก sigh มมัน of เพิ่ง relief เริ่ม that ผู้ they've ถูกขับ gotten สล็อต through that one because it was looking a bit หมดเลย awkward for a moment. เจอ CRX10 But ultimately, ไม่ใช่ครับว่าทำไมสังกัดเองมันเยอะจังวะ like, I this is think what weส่วน want จั to ดได้ see from เต็ม Jemkin. อืม Great way to นะ recognize เล่นไรพวกนี้ระวังนะไปส่งเสริมนะโอเคไหมทุกคน อันตรายนะ goes into check, finds the heads up ขอแบบ duelist, มีสติ ready ก่อน for เล่นนะครับ that ถ้าใครแบบ draw. มันก็บังคับกันไม่ได้หรอก Immediately pause ใคร to มัน run จะ it เล่นก็เล่น back เถอะ just แต่ as ก็มี well. สตินะโอ Extra เคไหม information, if not เป็น it's ห่วง delay. Monyet to swing all the way around for the flank. 20 If กุมภา these 1 things ครับ go 6 south, 7 โอ้โห and 6 they did. 7 X ทารอน I could definitely tell Crazy Guy's feeling it too. I mean, we love these guys. แต่ถ้าได้ก็อย่าลืมกันนะ We need to see so much more. San is bringing the op. This วันนี้ can เวล work. คัมมาวันนี้มีแบบที่สปอยไปมี He's in the right Me- position to meeting have an impact on. with it over towards B in this แต่ round. มันไม่รู้จะทันมามันบอกสอง Trips ทุ่ม are มา well ดิ placed too. Unless ZETA just full sends it straight in onto the site through that fast lane, which is more or less exactly what they've done. They've gone down the left side. That trip's been dealt with. Right side trip อุ้ย actually not going to help Sugar Zero out all that much. 1-for-1 on the อาจ entry. จะถ้าแชทถ้า Spike สมมุติ drop, นะ by the way, in a bit of an ถ้าสมมุ awkward ติ spot. Does need to be retrieved. Ooh, pit in. โอ พร้อ เค มสังวาน Nice pick แม่ง from เอาคำว่า Absol onto Zan as well. So again, the difficulty continues for RRQ. Monyet trying to sneak his way up onto the angle, see if he can catch Absol on the timing, and he certainly will alongside Jemkin. Trouble is, there's still so much that you have to get past here. Not to mention XDLL as the insurance fund. มึงไม่ดู with ไอ้นี่ that เรา Hunter's ปกติ Fury ตอนเนี้ย from 2-0 เลยนะ downtown. So the longer that RRQ take on this retake, the worse ห็น it ปะ is วะ going to get for them. They pop a tap on that Wait, what is that defuse. flash? It draws out a What bit the of a fuck? peek, and that is Okay, going to we're be a kill throwing. for Shota. I think this is doomed for RRQ. They do get a kill for Jemkin, but now that Hunter's Fury comes into play, and what possibly can you do at this point as Crazy Guy? He's run out of time, he's run out of chances, and ZETA have another round. เรื่องมากูตกใจทั่วเต็มจอ Oh man. ต้องเจอไม่ดี As เป็น far ช as นะเป็น things ไปเล็ก go, เหรอ that was, I believe, one of เออ their เมื่อกี้ best จะพูดว่าอะไรวะ attempts at a B retake yet. They Oh. actually managed to clear it out. เออ Hold ผม calm and ชาย safe ใคร enough ที่ to เล่นพนัน start อยู่ to อย่า make เลิก some เลย moves ครั out บ towards เอา the ให้หม front ด and ตัว clear ไป out เล some ย forward เพราะ space. ผม A ก็ bit หมดแล้ว unfortunate มี for 10 Zan, บาท but สุด he ท้าย was แล้วรัก fishing น้อง for จั kills ส and he จุ๊บ didn't จับ actually get one ครับ too. พี่สมชายครับ Like you said, ขอบคุณครับ however, it's just our Zeta who had that เอ many อ layers in that post สอง plant. ทุ่ม There was a ถ้า chance แข่ง you ยัง know, ไม่ if จ you บ take down Shota, โหมันดื่มทั้งบ้องเลยเหรอวะ maybe ไอ้เหี้ยโหด clear เกิน out through โอ้โห with the, บ้องมึง defuse. ยาวจังอะ A couple players there could be a possible scenario. ถ้า2 ทุ่ม that kill against XDL at the end, but แข่งยังไม่จบ no. ผมจะยังไม่ปิดสตรีมแต่ว่า ผมขอหายตัวไปคุยงานแป๊บนึงได้ไหม พร้อมจานโอเส้นระบบโรสเข้ากับฟูเส้นไหม จัส จะทำไมมันเป็น just ตอนท้ายวะเท่จังวะเข้าฟูลเซนไม่รู้ว่ามันก็เข้ามาตลอดนะตอนอยู่ทารอนอ่ะ แต่นี่คือไม่รู้ว่า อาจจะแบบไม่รู้เหมือนกัน บิดยาไหมผมจะเปิดสตรีมทิ้งไว้กูมาแล้วมันซีโร่สวัสดีครับมันไม่เห็นจริงสวัสดีครับซีโร่มาซับโบ I believe so. Oh, man. โอเคไหม On an eco ไม่ได้ปิดเปิดสตรีมทิ้งไว้แต่ว่าขอแบบไปคุยงานแป๊บนึง I mean, again, แล้วเดี๋ยวกลับมา I ได้ไหม do เพราะวันนี้ feel ยาวๆ it's วันนี้ a มี little ผับ bit จีด้วยแล้วก็ passive with the way that มี they're holding ยุโรป the ด้วย sites, เออ the map. Zan had an โอเค offer. ไหม Well, they might try something a bit more aggressive this round. You got both duelists over ก towards ระตุ้นหน่อย A. นี่ไทม์เอามาแล้วไทม์เอามาแล้ว Zan with the overdrive. And of course, Jemkin บิดจักไม่ได้ไม่บีเหตุอะไรก็ได้ซับซีจัง พร้อม in ทา this รุณ round. เอสปอร์ตเรายินดีกับคุณ Well, I JJaz have to ด้วยที่มี actually สัง push กัด to make แล้ something ว happen though, because ส่วน Shota เรื่อง already เงิน picking ข up อง the คุณ opening เรา kill ก็ over หยวน towards หยวน B. กันเถอะนะอะไรที่ Unless มัน ZETA เก่า now ๆก็ make ป the ล่อย call ให้ to เป็ go น into เรื่อ A งของ and อ walk into ดี that ต stack, กูปล่อยเรื่องมึงดีไหม it's going to be ineffective for Chini. RRQ.
ยังมีลามาไปเป็นโคสตรีมซิโต้โอ้โหแล้วมันจะมาอะไรของจริง round 3 or 4 they had a hero rifle but they're all พ stacking รอม all ซัม right วัน now we มึ get ง a ไม่ bit of ดูแฟนนา progression ติกตอนนี้ some วะมึง information ไม่ดู now แฟนนาติกตอน and you นี้ can วะ build ไอ้ up ถวาย towards รอบ that ก่อน run it กับ back เคซี Jemkin แม gets ตช์ one 3 more kill ที่ this ว่า is ไป not 17-15 impossible กูนอน Monyet ฟัง even มึง has อ a ยู่กู pit ยังได้ยินเสียงมึง but บอ not ก enough พอแล้วอย่า done เสียเวลาแล้ว yet ปล่อยกูไปเหอะทำไมเล่นแบบ they นี้มึง don't see ยังสงสัยใน anything เพลง they ของ have ปา no โบสอยู่ info เลยแล้วมาบอกให้ดูแฟน crazy นาติ guys กส down แกน there's ชิ no ป recon นะครับ available ท้ายใครชนะ or พวกกู anything ชนะครับนะ and ฝาก this ไว้ is คิด just ZETA being ชาโนอะไร20สตรีมสติครับ stealthy I mean call him Sam Fisher because this ไอ้ is ที่มันขี้แค้นจังเลยวะ Oh, มันแค้นเที่ยขนาดไหนวะ Perfect setup for ฮะ ZETA, isn't it? You can put that Viper wall up if you need to. ไอ้สัตว์ There it is. Get in, get the plant, and then as Pero we've seen loco, before, the yang, Arbor nung wall's si gonna yang, go up yang. as well. Shota, meanwhile, trying to lock down the Eh. rotations in mid. Zan wants to try and have an impact ไม่ไหว in this วะ round, but ไม่ไหว you แล้ว could วะ almost วันเลิกกระตุ้น question เถ the อะยังไม่ investment ไหว of the แล้วว่ะ overdrive เตอ there. ร์ It's ทำไม a มันเป็นอย่างนี้วะ 3v5. Are you really เฮ้ย going to be ไอ้ retaking เหี้ย this อา side? คิว I ที่เรา don't รู้ think เนี่ย so. มันไปไหนวะ มันจะมาลั่นตอนเจอฟูลเซนแล้วเหรอ I would have loved to know What what the happened, Dingy? comms were then but he did have Just- an opportunity He thought he had against the opportunity, thought he had the chance. This time, obviously, it doesn't work ทีมไหนเจอ out. ฟนาติกเป็นทีมกูหมด with the เออ rest of the แม่ง team มี as ด้วย well, that ซิ far โร่ from the site. You know, ฟูลเซน all สเลเยอร์ the reads were คา just นาซัต off too, เตโต right? ลงไหม Like, เออ again, นะครับ ZETA, they have so many options. They're pretty comfortable with where they are. มันลั่นแน่กู They จะรู้ know สึก that ได้เลยจริง RRQ ใครเจ aren't really pushing elsewhere or filling up given space like B site. อุกไม่ขึ้นแล้วมึง Crazy ดับ Guy's เลย taken ว่ะ down. So they're worried about B. That's why they started to make that rotation over. แมปที่แล้วยังเปิดมาดีนะแมปนี้ไม่มาเลยว่ะ A little bit longer. Nice. ดีเจจานนุ่มสวัสดีครับสวัสดีไหม It's space that's not taken. There's a lack of information. They just saw one person and they kind of thought that, yeah, that must have been a lurker. We have the orb. Let's rotate immediately. We need to. Yeah. I don't really blame them necessarily. You kind of have to But sort of it's- 50-50 that. กูได้แมปแรก It's กู one play ลองแล้ว Yeah, of course. ยังเลิกอัเซนไม่แต่เมื่อวานเนี่ยจริงไหมเฮลติก Right? เอียบอะ 6-2. เกิน Zen's back on the ไอ up. คิว Please แผนไม่ give ดี me หรือ some. ผู้เล่น He's ด gonna อก take an aggressive play. แผนแปด See how it รู้ works สึก out. ว่า Util going forward. แผนแปดไม่พอ And the Neon on the มัน other ไม่เล่น side เหมื of อน it. แต่ก่อนที่ Absol ช่วยกันแล้วจะกินไม่รัน rampaging ด้วย his way into A. There's Zan to try to have an impact, and Crazy Guy helping out as well. It's the forward hold. แต่ This ก่อน time คอมโบ for มันเยอะกว่านี้ RRQ, ใน but ความ it's เป็นจัด working อะ out. คอมโบใจของไอ้จุกกี้เล่นอย่างดีอะ Just keep these players อันนี้ไม่ honest, ละ looking towards A main, so that Shota can have some time on the rotate. อา It's คิวชอบฟูลเซนเจนจีชอบเป็นเล็ก a เจ bit น too จีกู forward รู้สึก from ว่าชอบเรา Eco. เหมือนกันนะ If he would have held a little bit longer, maybe Shota could come into position, but honestly, they seem to have overlooked him. He might find two here or none. กูว่าจริงอีวอล์ก Slight โหด relief นะ for เว้ย RRQ as they get a third. อีวอล์กไปเป๋เลยว่ะ And that's the best they can do. They can continue ปกติ building 5 off 0 of เรา this. เรา That ไป was แพ้เราคัด honestly สัตว์ pretty damn lovely. Look at that. I mean, not the most กระตุ้นเซต้าหน่อยเหรอเรากระตุ้น common เซต้าแทนอะนะ or orthodox of อ๋อเราเจอ crossfires. You ไอ know, เฮีย you have ปี an ก่ op อน on 3 one ทัวร์ line, แม่งล่อกู and หม then ดทั้ง the รถหมด rifles ทั้ on ง the เงิน other. ตอนแรกกู But ก็ไม่ it หมด works. แต่กูเห็นสต Zan รีมเมอร์ meets ที่ his กูชอบ mark. ดูเขาเชี And ยร์ thanks ไง to that, บ more อกแบบ delay สบาย utility สบาย came แฟน in. He นา has ติ the ฉัน relay เขาก็ bolt เชื่ as อใจ well. ทุกครั้งที่บอกให้ Crazy เชื่ Guy อใจ does well to สุ support ด it ท้าย too. เรียบร้อย And เหลื they อแต่หม managed อย to รอยยิ้ม withstand ก็ไม่ with เหลือกู hold อยา the กขายบัต incoming ร hit เลิก from คื ZETA. น ZETA is going to think twice about going fast. But they're going to Ai see. Look at that เออทำไม timeline. ปกติเฮ Can't เตอ just ร์ be เยอะ one จังวะ round ช่อง here เรา for เนี่ย RRQ. They need to have Oi. multiple in a row if they want to salvage this map. Zeta got to be aware that RRQ are looking for something here. The forward Yeah, positioning from see. Zan does not work out this Oh. time, but Jemkin is Can. still there, and there's spam coming through as Oh. well. He overcommits to the fight, and RRQ, once again, it feels like they're going to be locked out of their own คนไทย site. อ๋อไม่ได้ดูเลยครับซับพลผมไม่ได้ตามเลยครับ Yeah. Plant going down again. น้องแปลงร่างก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ทีมเมีย2 คนคอนเทนต์ As 1 หลาย well, ทีมเหรอ smokes all being set up. Meanwhile, look at Shota too. Sugar Zero pushed Okay. out by that snake bite and the shock dart. That's not too พี่หนิง bad ไม่ for เวิร์กพี่ RRQ. เชียร์ยูรู้มากกว่า It's แล้วแบบ now เนี้ย starting to come together a little bit. So they've got to be sure they don't lose their heads. This is Oh no. a snake No bite way, from I'm doing it downtown again. for XDLL. Is it going to matter ไอ้ though? เชียร์นี่คือไลน์อัพ Did he miss ยุค it? ดึกดำบรรพ์อะ Guess
ไม่ลงเหรอ Oh no! Oh, they tanked it. They tanked it for the half. Shota could maybe get some work done here. Oh no! The plan's not good for him. He's got to try and push his way forward, and it's not going to work out in the end. So พี่ว่าหมดแล้วทำไมเซนเล่นอย่างกึบ not เซนชนะ quite ค working รับ out there น้อ for ง ZETA. You could argue maybe he'd have been better off just being in the fight.
Fair enough. ดีนะยังเป็นแผ่นปิด I อ่ะ mean, สารเล่นพดแผ่นแต่แผ่นปิด could also criticize them too. If they were trying to work off of delay, but they're staying on แผ the นไม่ต้อง site, ซุยกันอย่างเดียวยิง that's สด something to think ไม่รู้ about. ว่า But เรื่องยิงก็รู้สึกดรอปลงว่ะ The RRQ อะ snake bite into Look, shock keep it up. kill that happened at the backside was probably a little surprising, obviously, for ที่ผ่านมา Zeta. คือ So เจมกินระเบิดไซอ่ะ throwing the fox among the hen house and It's a great retake protocol from RRQ. เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี and it's ละ something we haven't seen in quite a while, so I hope they get to do it a bit more too. But ดรอปเหมือนเจเจว่าจะอินลงมาได้ไหมครับเจเจไม่เคยดรอปครับ they're actually เจ pushing เจ down แค่ elbow ไม่ now. ไม่ This ตั้ is งใจ lovely. yeah, needed to be doing ดัน something บุกห here. รือกัน RRQ, แต่ว่าดันบุก they've นะ got a little bit of that momentum back. 2 rounds in a row now. Ultis available. Nothing on the side of เดี๋ยว Zeta. forever โอเค crazy Push through into middle, but Hey. Crazy Guy, a massive whiff. Now 1-for-1 for Shota. Spotting out the forward presence from RRQ is really going to inform these rotations from Zeta. Absol was the player that got past that op shot, and now he is punishing RRQ for it. Jemkin out in no man's land will be sent back. He doesn't really do a whole lot to slow things down here for Zeta, frankly speaking. They're aware that he's still on the backside somewhere. Just happy to take their time about trying to clear him out. Another flash around the corner. Pauses them for a second, but inevitably he's going to go down. It's like a battering ram. It will not be stopped. พี่เกียว FF คนแก้เรื่องอะไรครับไม่รู้เลยครับน้องชาย It might take a bit of time to pull back the ram and recharge, but as soon as that makes contact with the door, that door is getting ไม่น่า broken. พลาดเลยว่ะ I need to, well, you know what? 4-8. I'm still holding my breath out for RRQ because I want to see what their attack would look like. Damn, That's bro. what this comp should, in theory, do. รู้สึกว่าเซนเล่นกันดีขึ้นนะแต่ไม่รู้แต้มพอไปแชมป์ไหมเซนไม่หวังแต้มเอาที่1รายการแค่นั้นแหละ Exactly VCT อเมริกาเซนถือถ้วย aggressive ใครจะว่าไง Phoenix duelist player. Like he plays เติมเลย duelist, yes, but oftentimes on the op, even the way that he played Yoru back then was a very reserved style. Right. Even Jet as เซน well. It's much อเม different ริ from กา like how เซนติโน something, plays ยุโรป the duelist. ฟนาติก He doesn't get up in your แปซิฟิก face. So it's unique. กูไม่เจอ But ไม่จริงโดนนาจีตก at least for this one, it's Crazy Guy with the op, and that was ฝันอยู่ a little bit unfortunate. We'll call it that. เลมน่า Had some ถือถ้วย information, had a ถ้า bit of ผมใช้ support, ใคร but มาผมมองทำลายร่างกายมันไม่มีวันบาดอยู่แล้วครับ once บูเว they ลครับ had the position เอ up อ around shorts or เขามี tunnel, เทคโนโล they were ยี just กันบาดครับ into บอกเลย sight. ว่าโคตร W And, it's a little bit unfortunate for X-Faro as well because he's อันนี้ just คุณใช้ของเก completely ย์แล้วทั้งนั้นอ่ะ surrounded. บูเวล Now on to the next last of the first half. คุณ Off ไม่ได้ still in ใช้ the ลิงก์ hands, ของ but เจจัน now onto บวกโคเจจัน Xan. หรือเปล่า Takes the mid line, spots one out. NRG 1 เลฟ2 G2 3 เซน And a ตก pit โอ้โห by B. I don't hate the idea of just trying something a little bit different here. Get a bit aggressive. Yes, this แซ is น a มันมาแทน bold ใคร play, วะ but แซ you นมาแทน kinda พุช need ชี่ครับ something พุชชี่ like this for Yeah. RRQ. Default ยังไง standard เซนก็ stuff ถือ is ถ้วย not ดู working. ยิงโคตรโหดจริง It's good. As long as Zan stays alive, though, he has to. กันได้กี่บาท He's got lots of players headed in his direction. Fast lane should be enough That's to get enough. him back out. And you Zeta kind of Rob know that Hayden, Zeta aren't oh. really going to be challenging the Viper's pit still. Drone comes out to check, might be จริง able to ไหม่ spot ยู out โดแพทไม่เคย Absol, เป็นเพื่อนร่วม not, ทีมตอนอยู่ might ทารอน not go เขาเคยอยู่ enough. ทารอนครับใช่ No, it does. I think he saw him. Yeah, Zan's well aware that there's a player on that left side. So RQ starting to shore up their แต่ defense ชุดแรกเลยนะตอนนั้น now. Worried about door as well as cave. This is good. Oh, doubled up. Going to see Jemkin come ใช่ forward ก่อนระบบ to ลีก reinforce Zan's position. Absol walks right into the op. The fifth brewing here for RRQ. If Zeta can once again find a way to grasp the victory from the jaws of defeat, though, as they start to accelerate in towards B, there is a เซน crypt ถือ that ด้วย is เพราะมัมไอเจล actually ถ้า gonna be จอน triggered กลับ there มา by จะไม่หรอ Sugar Zero. So ไปใจ he should ได้ go down, but จอ won't นะ go that way. Xfero falling. Now you've just got that pit still up for Monyet, but the B side actually has been taken, and a late lurk from Sugar Zero out in middle. It was Shota that triggered the trap, I should say, by the way. Pit now ไม่ from เชื่อมันในส Shota, ติ๊กเก so อร์ we've got pits everywhere. Shows us Similar low. to the walls that we had over towards A, it's pits Okay. over towards B.พร้อม XTLL ส will มาน drop, but Sugar มารุน Zero, I บอก think, is กู going to be ที the ว่า real เรา X ต้อง factor ลุ้ in นให้ this ใคร round. If he แพ้ can บ้างวะ find a ถ้า way to ถึงจุด creep ที่ต้อง inside ยื this ม pit, มื or อ if ค he น can อื่น maybe just catch XTLL there now, we're ตอนนี้ down เนี่ยมัน into a ต้องยืมมือตัวเอง 1v2. อย่างเดียวว่ะเพื่อน Not unwinnable for ต้องให้ Shota ทุก with คน the แพ้แล้วเรา time ชนะไปแบบรอบ remaining. ชิง He's อ่ะ hiding in his opponent's pit. This is เฮ้ย Galaxy อะไรเนี่ย Brain.
มึงทิ้งอันติตัวเองไปอันติคนอื่นเขาทิ้งอันติตัวเองออกมาเหมือนกัน อุ้ยไม่รู้ตัว what to get away from Jemkin. All he had to do was hide. Has he done enough? RRQ with the fist bumps they thought they wanted. It's not going to be the case. ZETA will take the round 8-4. 8 rounds in the mag, and he goes off with a tap. Shota, oh my word. For all the work that Zan did in the round, especially with Monyet's pit. I think you can imagine how easy it is to lose a player. There's 2 pits up on the side. Yeah. It's madness. Like it's no wonder they lost track of where he was. You just don't think that he's going to be slipping through your own pit. Oh my 3-5 ก็ไม่ไหว That was ว่ะ pretty incredible. We have to เอฟเฟ admit. กต์จะโดนเซต้าไหมมันเล่นอย่างงี้ And thus, the 4-8. กลัว I'm ตัวเองแล้ว kind of กู see เชียร์ this ใครไม่ coming, ถูก but I'm คือมวย very เอฟ worried เอฟนาวี for RQ now. กู I ถู do กแค่วาร์ think เอ็ม that บี he อาร์เลส might have คือ a มึงบอกว่า better มึงอยู่ time ที่ on the attack, 50% though. Depends on how well อย่างนั้นก็ดีส่วนกู 0% มึงว่าไงวะซีโร่ have this kind of a composition. They brought it แพทยูโดกับเจแจ๊สเคยเป็นเพื่อนร่วมสังกัด แต่มีแค่เจแจ๊สที่โดนบิดมา ZETA on the other hand, like they're pretty comfortable with everything so far. Just เซต้าจะไปแชมเปี้ยน you have อุ้ย considerable น่ากลัวว่ะ ไอ้เหี้ย พร้อมซัมวันฉันไปดูสแตทมาเราชนะรัก ล่าสุดเมื่อปี 2024 ยุคทารอนที่ไม่ใช่ไทยล้วนอ่ะ เดี๋ยวนั้นเราชนะแล้วไม่เคยชนะเลยเหรอ Maybe the nades that get tossed out. ฮะ 8-4. This is a mental hurdle. Damn, that's crazy, bro. That's crazy พร้อมซัมวันเอาแบบรอบเก็บคะแนนนี้อลองวิเคราะห์ให้หน่อย รอบเก็บคะแนนก็เอาจริงๆก็ควรชนะทุกคนครับ จะได้เก็บแต้มไม่ได้มากที่สุดคือตอนนี้มันแบบมันไม่มีแล้วว่า ต้องหวังคนนั้นแพ้เราจะได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ละคือเราต้องชนะ3 เกมที่เหลือเอาไปไทยรถด้วยคอนแทคไงโอ้ Phoenix and the Viper instead of the Harbor and the Viper. ทีมสวัสดีครับสบายดีไหม 0 point just immediately collects มอน all เน the มอน info. ทอพี่ทิ้งมันกับล้างไม้ฝากเปิดคลิกหน่อยนะทุกคนใครที่ยังไม่เปิดใครแบบใครดูบนคอมอ่ะฝากได้ไหมเข้ามาตรงใจคลิกหน่อยเร็ว And it's quick as well because ช่วยมาเปิดใน of แบ็ the กกราวด์ neon. เลยครับทุกคน It's play for the retake, it would seem. They'll allow that plan to go down now. นะ Xfero on the lurk เตะ here will be a little ช่วย bit กันหน่อย of ช่วยกันหน่อย a ขอร้อง factor, ครับ but ใครแบบ maybe ดูบน later คอมอ่ะ on in the round. เปิดในแบ็กกราวด์แล้วมิวไว้หน่อยมิวไว้หน่อย Zeta seem to have Man gone kick past ah. him, no problems at all. ไม่ Everybody kind of just milling around, waiting for those walls to fall before the gunfights will begin. And so far, so good. Absol for 2 my XDLL in there God. as Oh my well. God. And Zeta Oh at this my point seem God. assured to Oh win. my A pistol in the God. second half. Yeah. Nothing is going right for RRQ. And Zeta are winning the fans over as well. The cheers going up. Just Damn, calm ding. and cool. They were holding up around their own walls. Everyone gets grouped Lit. in. Absol, I think, was waiting for the opportune moment to send in his relay bolt, but Yeah, not fully man, needed. man, man, As he man. gets tested by Zan, he's just goes in for the Huh? swing and a crouch, gets Yeah, the that's shot her. พร้อม through, ซัมวัน team all around ไม่ him. เหยียดนะ Even with Xfero on the lurk, it เขา just คัดโร wasn't เตอ too ร์จาก much ค of น a ใส่แว่น factor. เหรอวะแม่มคิดจะเก็บคนใส่แว่นทั้ง Fantastic วงการ little วาโร่เลยไหม sharp แซงเข้า shooting มาแม่ม from มึง Zeta ใส่แว่น gives กัน them แบบ a นี้ Ay. 3 out of 4 so far. They it feels เอา like they're ใส่แว่นแล้วทรงพลังไง primed เพื่อน to take this too. I'm เอ afraid อ to ใช่ say ไหม that. คิดว่าไง I'm not afraid to say it at this point. I think Zeta's going to win this for sure. Look at forced buy from RRQ. It's desperate. Yeah, it is. I wonder if it will potentially catch Zeta off guard and get RRQ back into Oh my the god. conversation. Eco มันทำไม่ได้อะบ้าน straight มัน through มัน onto มัน Xfero. มิวหมดเลยที And เดียว this has อะ got to be the worst feeling for RRQ because this is a massive risk that you're taking by buying in this round. If you then go on to lose it, your half is just shot. The game is pretty much over. Pretty much. You're looking at like a 4-11. Like ignore the next round because you're gonna be broke. Yeah. And then after 11, like, oh my พร้อ god. ม And ซัม it วัน started with ค่าย a จัส 4 on เราไม่ 5. เคยชนะเลยของแสลง Not จัด only are you เชี่ยน่า at a กลัว weapon ว่ะ deficit, now you're at a player แต่ดู deficit ยุโรป as ไม่ดู well. ครับ It's not looking good. Like everyone ไป gets ว่ะ hit by the 0 point. คือยังไง Their ดู whole จิ้ม game ทำอะไร plan อ่ะ was for Zan plus Jen Richman สวัส to ดี just ครับ utterly throw things into chaos by rushing into sight. But อ๋ you อ can no longer sprint because you got ไม่อันนั้น suppressed. แบบว่าเป็นคอนเทนต์พิเศษไงถ้าทำ Worst งั้นอะ case scenario. Truly.
Meanwhile, just a reminder, ZETA is a team that honestly struggled quite a bit in stage 1. The first time you came into Cash in Pacific actually was when they got that win against Feral, and the fans were just elated. Right now though, a bit of re-aggression into A site. เขาทำตาเขาแอลเขาก็ทำตาเปิดทิ้งไว้เป็นจอดำแล้วก็ไปนี่ All those RRQ players, but they're not there to stop them. Sugar Zero goes down fighting. Eco will as well, but the rotation has had time to come across. Shota is there. It looked awkward for a moment, but player deficit for RRQ. Quick rotation from ZETA. It will get the job done. 10-4. You said it yourself. There's no money in this round for RRQ. Forget about it. It's 11-4 basically. You know that what's that? The WWE Vince McMahon? That gif where he goes like, we're done. That's ไม่ใช่เหรอว่าดูเซต้า Jemkin สวัสดีครับ has สี an ฟ้า ult, สวัสดีครับ but there's no gun. And this truly is just ZETA, like that's quick. They got their shots in. Everyone's on the ball. We're back in with RQ. Oh, this is okay. Guardian. The team just gets this for him. You're just ไม่เกี่ยวนะอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหว throwing caution to the wind and saying, whatever our plan was, whatever our ideas were, they're not working. We have to just try something. Yes. I feel for it. I 30 feel this. ครับ Crazy guys the one who got them that rifle. I have to imagine. หรือว่าเซต้า And จะ that's ไป putting แชม a เปี้ย lot น of วะ trust into Jemkin, but he's the first one down. ไอ้อัมโน Worst case scenario, although at least Zan is there to pick that Guardian back up, so you can still use it. But again, you're down 4-on-5. You don't have that run it back available. You're relying on some sharp shooting here from Zan to win this round. He's the second one down. The Guardian is cursed. XDLL has 3. บูลด็อก And ZETA will no doubt have 11. ไอ้เย้ยหมดไม่ไหวว่ะ Paper thinner and go trying to kill us. But I say GIF. okay, now we have more of a debate going. I just say GIF, yeah. I understand that it's supposed to be GIF, but like, come on. ปีเตอร์ยังสบายดีไหมวะปีเตอร์เพื่อนรักเพื่อน You can't. And then a crazy guy is going to be holding broke for the next round now. We're looking at rare potentially map series point soon. You know how like last week it was RQ Jovi and Warbird slamming the desk pretty damn hard as well. Like I'm the one doing it right now. Yeah, you're having a mental breakdown. I don't understand because you predicted for ZETA. สองมา This has to ดู be เละเลย everything you wanted and more. มันเละทั้งปีเลยว่ะ You know, like well, keeping things professional all the time, but like it's a far cry from how they used to play. These guys were RQ was stage 1 winners last year. นี่มันเหมือนฟูลเซนเมื่อวานเลย From someone ทีมที่เคยหมิ่นเป็นเจ้าถิ่นกันหมดแล้ว จริงตั้งแต่อีวอลไปเละอ่ะจริงนะเวลคัมโจวี่เหรอเวลคัมแบ็กเหรอโอ้ไม่ก็ว่าโจวี่บินแน่เลยว่ะจบทัวร์เนี้ยจะบินก่อนทัวร์ไม่รู้ว่ะ ZETA are just so comfortable. Like they. อันนี้เราเดจาวูจากเมื่อวานคือเปลี่ยนชื่อทีมหรือเปล่าแชท But the way that they play is incredibly smooth as well. อยู่ไม่ไหวกลัว For information, which is unlike what RQ has. RQ เก็บแรงไว้ตบพวกเราเอาเข้าไป The meta is a little bit เพราะ tough มันจริงเลย for ไว้ RQ, I have ตั้งแต่ to จัด say, เต็มก็ but ดรอปลงกันไปหมดแล้วเหรอ they're just gonna have to try anyway. Their last possible buy, the next one might be a force. And they're leaning towards B site for now, but we'll have a listen. เฮ้ยกูกลัวจริงนะมันจะมาลั่นเนี่ยเฮ้ยผมได้ยินแคมป์อยู่เอลโบครับระวังบีไว้นะโอเคไหมเดี๋ยวสโมกเองเมนมาให้เพราะเองอยู่คนเดียวไอ้เพราะว่าผมดูมิดไม่มีเสียงเลยครับแม่งเล่นช้านิ่งไว้เราพร้อมเบรกนะตีบีนี่พร้อมเบรกโอเคไหมผมจิ๊กเกิลให้ไม่มีข่าวเลยว่ะเฮ้ยเหมือนยังเปิดกล้องเอลโบอยู่นะครับ Incredibly reserved, but it's Sugar Zero in a bit of a pivotal position. He doesn't see anything ahead. ทีมไหนพี่แชนนี่เริ่มไปจริงๆนะ They're just waiting to see what RQ บอลโลมีซอการ์ดวาโลก็มีJJazนี่แหละ รอมซาโตะขอบคุณนะจัสที่ทำให้กูได้บ้านได้รถ Oh, and it's already a ทุกครั้ retake ง setup ที่มึ from งบอกชื่อใจ ZETA. กูสวนแม่งตลอดจัส ไอ้ดงได้ดีก็อย่าลืม
กันแล้วกันนะ All ครับ just ตาโตนะ burns through and through. Crazy guy on Hunter's Tree. แต่วันญี่ปุ่นออกเหรอ That's what ใช่ my ครับ fingers are crossed for. อย่างยามาฮ่านี่แปลว่าอะไร Very impactful in this ยามา round, เป็น but คนต you ลก do have that late lurk coming through from Shota, so maybe he'll be harassed. Monyet with the double though. RRQ have something to say for themselves in this round. It would เอ้ย seem ยัง that มีหวัง Hunter's ยังมี Tree หวัง actually get invested as well. ยังมีหวัง I would almost argue that was a bit unnecessary, but ไอ้ when ตาบอก you're ขอ down ส่วนแม็ก 11 to ซ์67% 5, you can't really blame them for มันมี really wanting to มัน secure บางที the มันดู round. บนโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยดูจิมSo it's something for RRQ, but it's the first step of what will ultimately need to be many rounds to โอ้มอนให้ bring คม this แล้วน่ะ game back. You take what you ยา can มา get. แบบภูเขาต I ลก mean, it definitely does flash them a little. ถ้า bit. วาเรล That's ได้ไปแชมเปี้ยนเซี่ยงไฮ้ great. ประวัติศาสตร์โลกมี Crazy ซี guy to swing แปซิฟิก towards เลย the นะ back. Monyet ใจเย็นครับวาเรลไม่ต้อง just stepping up for the Zip team. โต้ when it's ไป needed เอง to. เออ So ใช่ anyone ไหม from the team can ยามา perform. ฮ่าภูเขาห้า Just ลูก need to อ่า see a เรา bit เชื่อ more ผู้ถูก of ครับ that consistency, recognize the situations. เราชนะชุดล่าสุดตอนไหนนะ2 ปีที่แล้ว What about this? แซนแทนใครเหรอตาแซนแทน It's just คุ good. ชิครับคุ Not ชิ enough. There's still a chance. Shota jiggling on the angle. He's going to get that snake bite out as well to give There we go. RRQ a bit of a tickle on the way in. Eco's there as well. And ZETA, I mean, they have a little bit of a speed bump on their way to victory, but this is certainly not enough from RRQ to really cause any concerns for ZETA. There's no mountain being made out of a molehill here. น่า Really thought they were just gonna disrespect it. Maybe just Zan gets past, but how do they not? ไปเล่นแข่งตอนไหนครับเดี๋ยวก็ได้แข่งแล้วครับ The ไปเล่น fragment grenade Okay. being tossed ส by ปีดรัน Zan เลยครับ as วันเนี้ย well. Monyet gets a plan. Okay, Rips the pit. ไหว 1v3. ไม่บัง Yay or nay? ไม่ไหวแล้วครับพีเตอร์ possible. Gets the okay. Oh no. อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหว I อยู่ think ไม่ไหว not possible at this point. Although, does pick up Sugar Zero and Oh. XDLL's there. It was a good relay bolt that just tickled him on the way past. Let's go. ไม่ไหว So ว่ะ it was up to 12. That's what's going on. I'm about to pass out. You can't do that. We've got another game. จริง to แต่อันนี้ pass มันอัน after นี้จริงนะ this. พี่ไอปีของเทียร์2คือต้องแบบท็อป2อ่ะถึงได้ไปแชมป์อ่ะ Damn good try, but yeah. บางเจิมดิฟ 1v3, เอ็มรอเลย What are you gonna do? Has the pit now, 7 That rounds. Twitter RQ feed has เอาฟัง pulled ทำไม off อ่ะ an เกิดอะไรขึ้น insane comeback against Korean teams back then. Don't feel like it's gonna be too likely, but still a bit of hope either way. But ZETA though, like เจอผู้2หน่อยวะ it's honestly also tough, เทียบ right? กูเจิม Because ดิฟ RQ เอ็มได้ไหมเนี่ย has- we กู don't ก see ลัวว่ะ ZETA กู playing เจิม Koreans ถ้า that กูบอก often. ไปเล่นเดี๋ยวแม่งระเบิด When ว่ะ they come in with this comp, there's so much synergy between the agents. You got FS แข่งที่วันไหนล่ะครับ snake bite, 30 combos, ครับ but it's shock darts come in as well. Yeah, Shota เจิม and ไปเล่นหน่อย Hunter's ดิจะได้ Fury มันเหรอ for XDLL 2. Well, 12 to 5, and the people at the ZETA viewing party. มาในเมืองไม่เมินมาค้านน้อง Yeah, we have to see a reaction I shot. really สวัส would ดี love to จ้า see what บาง they วัน do. วันที่ไอจะซอแอมโนคูเรือชัตโต The Crazy, beers are bro. gonna all spill over. แล้วตาลงสเกิลมิดไว้ไหนไอ้เหี้ยบ้าเกินไม่เอา Those guys carry on. from someone Okay, คุย RQ, ออกไป not ซื้อ too ชา bad. เย็นมา Slipped ไม่ all ถึ the ง way up 10 นาที middle for ทำไม now. RRQ อยู่ในสภาพนี้แล้ว Tested แม่ง by บอกกู Eco. ให้ศรัทธาใน That's been a RRQ presence แล้ว made ตอน known. นี้มาพูดไม่ไหว Either ไหว way, แม่ง though, หลอก the กูอีกแล้วกูเหมือน defenses เขา are ไว still อ่ะตอนนี้ relatively โดน split แอ up, ด and หล there's อก a แล้วห great ลอกอีก chance to แม่ go ถู for กก็ยัง split อยู่ push. ที่หลอกเรื่อยๆจ้าง 5,000 มุงเลิกเชียร์แฟนนาติกได้ไหม ได้จ้างมาเลยเลิก Quite เชียร์จริง significantly reinforced. You won't need to rotate off from A side at all. XDLL as well. Hey, spotting out to him. ui. Good shot. What? Fast lane goes up. Jemkin was มึง spotted. ดูมันยิงดิแจ๊ค Zero cops a tag, but Yeah. ZETA still holding onto this site, and they've doubled up as well. Here's the swing from Oh, both lap sides. winning. 1 for 2 now. Oh. As ZETA start their campaign towards victory in what should ultimately be the final round of the game. Flash in, it of course will not deny the plan. So there's still something to play with here for RRQ. We might not be done just yet. Pit pulled by Monyet to make matters a bit more Shota difficult flank. for ZETA on the retake. But the flank, you so easily highlighted. He finds himself a kill, pulls it back to 1v1, negates the effectiveness of that pit, and Crazy Guy now has to get it done. Why? Dart Oh my will God. finish off Crazy Sugar motherfucker, Zero. bro. Eco, Crazy though, guy, bro. Where is he? Crazy Guy's got no idea. There's a tap on the defuse. There's a little swing, but now time's starting to become a bit of a factor, and Crazy Guy can't get it done. ZETA will finish it off 13 to 5. Eco, another massive map from him. And Japan will rejoice as ZETA gets themselves their first win of the season at the hands of RRQ. In quick, decisive fashion as well.
taking teams down bit by bit. They were มินาซั challenged ง by Gen G. They moved all the way up front. They gamed the map veto too. ไอ้เหี้ยมันเป็นแชมเปี้ยนแน่นอนเซต้า There's your reaction. เจอกับเซต้ารอบ Big ชิง fist ขอบคุณครับ bumps, ซิ and โร่ it's well deserved as well. You talked about Eco. But Okay, just the man. way they operated on this breeze as well, they got to do whatever they wanted. หลี They กนี่ had มัน the น่ากลัว comp for เกิน it. ไปว่ะ ZETA was having his time เออ around the map, multiple flanks. That is to say, though, we did see a bit from New ZETA as era well, for but I don't Japanese know how team I โด feel ฟอร์วิอ about คัมมาร์ก the rest of it. Yeah, I mean, look, on the Yeah. topic of that, I thought he actually did pretty MK okay in his ฮะ debut game, MK but มีบุฟเฟ่ running ซับส into คริปชั่นด้วยเอาดี fine-looking เท่าไหร่ไอ้ ZETA มี tonight. Of course, there'll be a lot more for ZETA to do. นี่กูดูอะไรอยู่นี่มันเหมือนเมื่อวานเลยเปล่าแชทแฟลชแบ็กเหมือนเมื่อวานไหม Carry on แต่ throughout ควรบอกไปทุ the กทีม rest of this JJaz season ซอ of กาใคร Pacific. เจอ They've โหดกว่า got กัน a super week for themselves next week. So not a bad time to grab it. If you're coming in with a bit of momentum, you pick up a win here. Go into next week feeling confident, feeling good. Who knows what could happen? I would Upset say Reader for another real, upset, bro. but predictions were pretty 50-50 for this matchup. So It feels like an I think, upset still. think we'll give For some credit real, to ZETA. bro. Yeah, I agree. Either way, nice win for ZETA. RRQ though, questions going to have to start to be asked. The only thing we can do though is send it to Jen on the stage for some questions, and those are in fact for ZETA. โอ้ยเอาดีน่าสนใจว่ะ 제타가 2대0 승리를 가져갑니다. 제타의 이코 선수 뭐, 만나보도록 만든 할게요. 뭐 해만이네요. 축하드립니다. 감사합니다. Zeta picking up a 2-0 win against RRQ. We have Eco of Zeta today. คือแจก for แชมป์ไหม the กูขอลองไป interview เทสก่อนได้ไหม now. Eco, congratulations. Let's start โอ้ with how much you เทีย W conceded this ZETA ว่ะ win โคตรโหดอ่ะ right away. ให้ 일단 ZETA 승리 จริง 정말 축하드리고요. 전반적으로 NTRQ แบบ ZETA 의 잼, bro. 제타에게 다음은 필요했던 삼십 시 승리였을 가. วัน 텐데 หมด 어떻게 แล้วครับ 느끼시나요? ทั้งรถทั้งบ้านทั้งเงินในบัญชีหมดแบบหมดแล้ว จริงๆ อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหว เคยกูเชื่อมุงกี่รอบกูซวย ทุกรอบกูศรัทธาคำพูดมุงกี่รอบกูจนทุกรอบอย่างว่าแหละครับ การพนันมันก็มีได้มีเสียน้องๆก็อย่าไปเล่นกันนะครับแต่หมอนใครรับผิดชอบ กูบอกแล้ว ใครดูช่องเราก็จะรู้ว่าเจเจิมนี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ Week 2 and we picked up our first win of stage 2. I mean, obviously week 1 it was definitely winnable, so it was a little bit disappointing for us to kind of let that slip away from us, but it definitely feels nice to be able to win today. So I feel extremely happy about today's win. Now let's talk about ก็ Zeta's plan นะ on พอ doubling. เปิดสเตจ2มาอาทิตย์แรกรู้สึกว่า ผลงานเราก็ไม่ได้แย่นะครับ เราเกือบจะชนะแต่มันเสียดายครับที่เราแพ้อย่างนั้นไป แต่พอมาถึงวันนี้ เราชนะเขาได้ก็รู้สึกว่าดีและแฮปปี้มากๆครับ Down on aggression and cohesion because Bro, what happened yesterday? Crazy stuff happened, bro. But what We are the got talks cooked, around come on. maintaining this type of play style? 그리고 제타가 스테이지 We got 1부터 이제 뭔가 조금 더 공격적이고 조직적인 움직임을 보여주려고 했었잖아요. 뭐 스테이지 1 후반 때 가서 FST1RQ 플레이 약간 플레이 못. Oh my god. 지난주부터 다시 그런 색깔이 돋보이기도 했었는데 이런 플레이 스타일을 조금 더 확고히 하려는 노력은 어떤 것들이 있을까요? 일단은 제가 스테이지 1 때도 인터뷰를 했듯이 저희 팀은 일단 피지컬이 굉장히 좀 일본 팀인데 저희는 일본에서 เขาตอบอะไรวะ 가장 피지컬이 좋다고 생각하는 팀이기 때문에 피지컬을 เครียดเดี๋ยวนะ เกมเมื่อกี้ชั่วโมงครึ่งเหรอ2 แมตช์ 생각보다 꽤 이게 미끄러 그러니까 이제 โคตรเร็ว 좀 많이 กู 지는 อก 것 แล้วข้อ 같더라고요. มูล 그래서 แล้วบอกให้กูลง RRQ มาแน่นอนพอแพ้มุงกลับลำแบบนี้เหมือนมุงพากูออกทะเลแล้วมุงทิ้งกูบนเกาะคนเดียวไอหมาแก่แม่งตอนต้นบอกไหวคิวมาแน่นอนแล้วพอแพ้แม่งเปลี่ยนสีกูนึกว่ากิ้งก่าแม่งกูจะไม่โกรธที่มุงเจิมหรอกกูโกรธตรงมุงเปลี่ยนสีนี่ Well, แหละ as I said บ in าย my มึง stage ก็ต้อง 1 ชมไหมอ่ะ มันเล่นดีก็ต้องชมใช่ไหม we actually have the best aimers and best ใช่ไหม talents when it comes to the Japanese teams พ in ร้อม the เศร้า Valorant จัส scene. ครับพอดีอยา And ก we ซื้อจอ actually ใหม่ have ตัว good เดิมมัน 5v5 27 นิ้ว macro เรา as ควรลด well. มา It's just 24 that นิ้วไหมค it รับ was หรื the อใช้ mini 27 fights แบบ that เดิม we ดี were kind of 320 lackluster ตาม on. แค่ความชัด And ครับ I think ตอนผม during the ผมแนะนำ off-season 24 before ครับ stage 2 started, we kind of focused on and practiced a lot on how to make those mini fights winnable for us, just so that we have more รอม edge ซัม when it วัน comes to พี่ those ครับ micro พี่เป็น plays. กำลัง And ใจ I ให้ think ผมที่ that ดี really มากเล came ย into เมื่อก่อน fruition ผมอยู่กับป้า in 2 today's คน แต่ match ตอน too. นี้ป้าผม Now ไม่ you อยู่แล้วค definitely รับ stole the show
ล่า on สุด your เพื่อนสนิท Yoru ของผม against และแฟนของ RRQ ผม on ก็ลื the มผม Haven. ตอนนี้ Talk ผม to ไม่ us เหลืออะไร about แล้วครับ how ใช่ครับ you ผมส ended ไปเดอ up ร์แม น้อง นปี หนัง ที่ ยังไม่ แล้ว ออก Yoru. หนัง How ยังไม่ much ออกมึง prep รีบเนาะ time did you ไอ้ have เหี้ on ย that agent อัน and มัน how รีบ much จัดอะ sub calling does that require from อย่า you? พูดจัดเมื่อวานเราก็ชั่วโมงครึ่ง SST หนึ่งหลัก TRX หมดยุคแล้วมั้ง หมดยุคอ่ะเป็นไปเลยยังไม่หมดยุคนะเป็นไปเลยเขาไปแชมป์นะ เออ ก็นะครับในความคิดเห็นของผมรู้สึกว่าทีมเราเป็นทีมญี่ปุ่นที่โหดที่สุดนะครับในด้านการยิงแต่ว่าเราขาดเรื่องแมคโครนะครับเรื่องแผลเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราต้องไปโฟกัสซึ่งซีซั่นนี้เราก็โฟกัสตรงนั้นก็มากขึ้นโฟกัสตรงแมคโครโฟกัสตรงทีมเพลย์กันซะมากกว่านะครับแล้วก็ทำให้เราชนะในวันนี้นี่เองครับผมคู่ต่อไปเริ่มกี่โมง10 นาทีครับเท่าควย 연습을 했고 최근에 상향도 먹었으니까 이제 뭔가 할 수 있겠다 이거 내가 캐리할 수 있겠다라고 생각해서 팀한테 제가 직접 요청을 해서 그러면 요청을 하게 됐고 유키 어디 갑 유키 네 그냥 제가 캐리할 수 있겠다라고 생각해서 그냥 요청했습니다. มึงเอาไม่เอาอะไรไม่รู้เอา 예전부터 쭉 해왔기 때문에 별도로 막 엄청 투자하진 않았던 거네요. 별로 투자하지 않고 그냥 제가 From 그냥 someone 가서 죽이면 new 되지 form 않나라고 생각해요. TSVLZETA ที่ผ่านมาทีมที่แพ้มาตลอดไม่ when ได้ it แปลว่า comes จะ to แพ้ the ตลอด comp ไป change, จ it was ริง my จริง idea because I think one of my biggest strength is having the consistency, being able to translate my scrim form onto stage as well. So given that I can consistently perform. I actually practiced a lot of Yoru when Yoru was broken as well. So I just thought with the recent buff that Yoru received, I could definitely carry the team. And it did not require extra prep time for me trying to get comfortable with the agent because I was already comfortable with him. I knew how to run him in the server. So honestly, there wasn't a lot of extra effort needed from me. I just felt like I could single-handedly carry the team and go kill everyone on the opposite side. Well, that's good to hear, Eco. But ถามเรื่องการเปลี่ยนคอมใครเป็นคนคิดก็เรื่องการเปลี่ยนแปลงคอมนะครับผมเนี่ยครับเป็นคนที่คิดเองแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นหนึ่งในเพลเยอร์ที่ว่าตอนซ้อมเล่นยังไงบนเวทีผมก็จะเล่นอย่างนั้นนะครับผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่คงที่และนิ่งมากๆนะครับผมถ้าพูดถึงตัวละครนะครับผมเป็นคนที่ฝึกโยรุมานานมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโยรุเนี่ยโกงมานานแล้วรู้สึกว่าพอผมฝึกโยรุมาแล้วโยรุเข้าเมตาผมมั่นใจเลยว่าผมสามารถแบกทุกคนในทีมได้และยิงอีกฝั่งให้เละได้ครับผมมึงว่าไงอ่ะมันมั่นใจจัดเลยว่ะ เบ็ดลิน23จัดซับสไครยีทำทีมสตรีทดับฟิววี่ ขอบคุณครับปาโนสบายดีไหมครับปาโน9 เดือนแล้วชนะแล้วมันพูดอะไรก็ได้ไอ้เหี้ยคำโคบราณเหรอ 스크림에서도 꽤 요루가 나온다고 생각을 하고 요즘 저희 팀뿐만 아니고 좀 쓰고 있는 팀들이 있다고 생각하거든요. 그래서 요루는 아이, 걔는 예전에도 이거 엄청 이번에 거의 보면 한 1년 물어 반 빠냐, 동안 이거. 상대를 해왔으니까 그거는 ชนะแล้วพูดอะไรก็เท่ไม่เชื่อถามฮาวิดู 네, 좀 ขอเป็นไปได้ก่อนได้ 아마 익숙하지 않았겠죠? 오랜만에 대회에서 하나니까. 네. Well, that could be the case, but I've been seeing a lot of Yoru in scrims. I think a lot more teams are kind of picking him again, trying to run him again. So maybe RRQ forgot because it's been a while. Maybe they weren't really expecting it or they just weren't used to it because it's been a while. But yeah, I think Yoru definitely, I do see him a lot and I think he offers a lot in this meta. Well, that was Eco with... ก็ถ้าถามถึงเมตาตอนนี้ครับผมรู้สึกว่าโยรุเริ่มกลับมาแล้วนะครับโดยเฉพาะที่ซ้อมเราจะเห็นว่าคนเลือกโยรุกันบ่อยมากๆครับแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ RRQ เขาอาจจะลืมไปหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ซ้อมโยรุนะครับแล้วก็ทำให้แบบเขาลืมวิธีการเล่นตอนเจอโยรุนะครับผมก็เลยผลงานอาจจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับในวันนี้นะครับเหมือนว่าเขาตั้งตัวไม่ทันนะครับกับการเจอโยรุแต่ว่าบอกเลยว่าเมตานี้เข้าโยรุมากๆครับพูดเกาหลีได้เหมือนจะได้นะจัดดูผับจีไหมดูแต่ว่าดูวาโลก่อนนะดูเปเปอร์เล็กก่อนโอเคไหมคำคมเกี่ยวกับเปเปอร์เล็กเหรออาทิตย์ที่แล้วเปเปอร์เล็กอาจจะแพ้แต่ที่แน่ๆพวกพี่ได้เป็นแชมเปี้ยนใช่ปะวะแล้วเจเจ how you พี่อัมกูดอามี่ how are you ครับสบายดีไหม Who would you like to talk with more between Bella and Jen? Oh shit Bella แต่นี่มีบุญไปงานแลนด์บ้างเหรอเหมือนกันนะเรื่องมันอยู่นะอีแต่ WD เดี๋ยวเปิดไม่ได้ครับเปิดเอาจอไม่ได้ครับตอนนี้นะคือถ้าเป็นเปเล็กแพ้บอกเลยจัน100%ไอ้ยุกิมันบอกให้ผมพูดอ่ะ
flip side for me, we have to talk about RRQ. เป็นเบลล่าผม Uncomfortable น่ารักดีพี่ back in that player เฮ้ย because this is not the บ้านน้ำเดี๋ยวบ้านน้ำเจอกันคู่เป็นประเด็นนะบ้านน้ำนาวโอเคไหม get hit, you know, they drone from close, they get hit by a knife. They ที่แข่งอยู่ไม่แรงหรอกมัน run out international แล้วกัน of the ball. international They make mistakes that they're better than. We know that these players are good enough. We know that the coaching staff is. I think he was even the players that was going to play. Xfero side failed to get any kills. Jemkin, I don't think it was. ทูดเองว่าเกิดอะไรขึ้นเซิร์ฟปรับแผ่นแทบตายก็ยังคงอยู่ลูนิออน แต่อย่างน้อยรู้สึกมันดูสนุกขึ้นนะ มันไม่เลื้อนแบบแต่ก่อนที่แบบแม่งปัญญาอ่อนเกินแต่ว่าตอนนี้มันโอเคนะเว้ยใช่ไหมมีใครรู้สึกไหมโบยูกิเอา Never felt close. I look, you know, พี่จัปเปิลเอาต่อไม่ได้ครับ way better มาครับ team เดี๋ยว here. มันจะบินแอป Because I was worried about บ้านดำทุกชาติต้องขึ้นใหม่ตลอดไอ้เหี้ยมันแบนง่ายบ้านดำมันไม่เรื่องเยอะ And they don't. They come in looking worse. I'm แปลงที่หนึ่งแพท very, อีนี้ very 45 วิเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็น่าปรับอีกรอบอ่ะน่าสัก 40 วิอ่ะ Shota played a really, really solid series on this Viper is very การ good. ฟ้องไอ้อย่า Eco ฟ้อ was งขอร้อง well. I think they understand. พูดต่อไปเลยพูดต่อไปเป็นเล็ก How Eco thinks that they have โอเปฟขอบคุณซับ2 เดือนครับเฮ้ย2 สตรีอ่ะ13 เดือนแล้วขอบคุณนะโอเปฟสบายดีไหม Yeah, I think that there's a lot of improvement from ZETA. That's not to take anything away from ZETA, but you know, to point out the mistakes. เฮียโดนโชว์ตายยิงไก่เลยว่ะเฮีย23 โอ้ my god ฟรอสนะครับโอ้โหโจวีคุกเคิร์กอีกกี่นาทีประมาณ10 นาทีครับ10 นาทีระหว่างคู่ เชียร์นี่แมตช์ MVP เนี่ยคนให้สัมภาษณ์เนี่ยไอโก้เนี่ยเจม800.27 Very well rounded today. Eco gets our match MVP. 135 Fantastic performance on the Yoru. We're seeing Yoru coming back into the meta in a very big way. I'm จูนวันนี้กินอะไรดีเซมินนะครับสวัสดีครับ กินซุกี้ไหม patching from Riot at the moment. Let's make this คนลดกี่บาทลด 5% Let's take 10 seconds. ลด 5% Let's add 5 seconds. วันนี้มีพับจีไหมมีครับพับจีเริ่ม6 โมงเย็นแต่ว่าเราดูวันโลก่อนนะ I mean, I feel like I want พ to ร้อม give ซั him ม the วัน MVP because อาทิตย์ที่แล้วเปเปอร์เล็กอาจจะแพ้แต่ที่แน่ honestly, I'm loving Just his เป็น play ถั่ on ว the duelist and he's ขอบคุณสำหรับการแสปม W ครับแชท มึงคำคมอะไรวะเพื่อนฮะ so far in Pacific. I Bọc think của his TC. growth throughout the year has been fantastic. If อา you're โย gonna รู้ keep มา your ก็ stride ดี at any มี point โย in the รู้ year, มาสนุกกว่า it's ฉัน right ก็ now. This is คิดแบบนั้นหรอ This is แต่ฉัน where ว่า we เม need to ตา make ตอนนี้กำลังมันนะ really deep ดูแข่งไม่น่าเบื่อ work. Wanna get the champ, so มันไม่เหลือน่ะ I like the way this ZETA division team are going. And huge shout out to the watch party once again. Hey, they're gonna win. It's a great night in Tokyo. It's a big ว่ะ night in Tokyo. Have fun. เฮียวันนี้วอลปาร์ตี้ของญี่ปุ่นเซต้าชนะโอ้โหน่าจะเดือดว่ะลืมไปเลยนั่นน่ะ They're heading to the DFM watch party บาง next. เติมคู่อีกจีหน่อย EDG with AG หน่อยครับ ตอนนี้ผมไม่รู้เลยอ่ะมั่วนะ AG ป่ะมั่วนะหรือ EDG วะมั่ว AG ชั้น1,600.39อุ้ยเร็วอยู่นะโรซี่เร็วมากเลยผู้ชมนีออนเดบิแม่งไล่กินโคตรมันแพทแข่งนี้เอารอเนื้อเพียงเหมือนจะยังนะโอ้ยเข้ามาแล้ว90 สตรีมครับเป๊ปแต่ก็บอกแล้ววอลปาร์ตี้เอฟเฟนละ800.47ว้าเฮ้ยทำไมเล่น500วะที่โลกแปลกจัง500รีคอนแฟนนอมควรไหมควรของดีสงสัยต้องโหวต DFM เพื่อแก้เคสเปิด FB ได้ไหม FB เปิดได้มาครับ800.3อันนี้ก็เร็วแต่เซนไวมันสนุกนะจริงเซนไวมึงมันนะเว้ยHere we go ว่ะเฮ้ยเอาดีบิซิโอเอาดีดับ52 ล้านแจวไอ้จันเหรอไม่ใช่กูครับส่วนฉันมันดูความเร็วเมาส์ยังไงเอ้า1,600.22นี่ไวไม่ไวอะไรใครเล่น1,600เกิน0.แบบ 0.15 ไวแล้วของดีถ้าไม่จิบนะแล้วไม่เลือนอ่ะได้อยู่จัดค่าตัวเท่าไหร่แต่เธอจะเอาฉันไปทำอะไรเนี่ยฮะเริ่มกี่นาทีเอ้ยนี่1 นาทีเอ้ยเริ่มเร็วจังวะเอาเฮียเปิดโหวตอีกแป๊บนึงไม่เร็วเกิน
ปกติไม่เร็วขนาดนี้นะ from ชื่อย่อทีม X คุณจัสครับ ครับ ก่อนหน้านี้มีคนแจ้งมาว่าคุณหลุดอะไรออกมาตอนก่อนเกม 2 จะเริ่มครับ เดี๋ยวคืนนี้เราคุยเรื่องนี้กันด้วยนะครับ ครับผมใช่ Red Bull gives you wings แต่บอลโลกเล่นไม่ดีนะจริงบอลโลกเล่นไม่ดีถ้ามึงโดนแน่จ้างจานมาล้างจานที่บ้านเท่าไหร่ ไม่ขอเงินขออย่างอื่นได้ไหม ขอขนมอยากกินขนมไงนมนะเฮ้ยเฮียเซต้าเปิดบทปั๊บโอเค gives you wings สมัยก่อนเล่นได้ไง มันแล้วแต่เมาส์ด้วยบางทีอ่ะดูจีมแบบแต่ก่อนเล่นเมาส์หนักแผ่นรองเมาส์ฝืดอะไรเงี้ยเฮ้ยเฮียหล่อว่ะผมทองแล้วโคตรโหด DFM say if คนหล่อคนหล่อ can do it so can from we Could be a Peter huge บางวงเจิม day for Paper Rex Japan vs because DFM ให้ไอ้ playing ปีเตอร์ against ขอแบบ Paper เน้น Rex, ๆเน้น we หน่อย all บาง know ให้ Paper ชาว Rex วาโร่ได้มีกินมีใช้หน่อยบาง favorites here. เปเปอร์เล็ก Oh, เอาแล้วอากาเมเต้นใส่ oh, เฮ้ย W ว่ะ W ว่ะ I think that's 2-0 Japan. First possession, and Kame's got them another one. 0-1 here, though, for both รอรถเซนดูเพื่ออาจจะดีขึ้น มันนิ่งจริงนะรถเซนน่ะเล่นเซนเร็วแล้วมือจะไม่นิ่งครับ พูดจริง Probably not something they would have been too happy with. เข้าไปห้องน้ำ I'd แป๊บ like to จะ have แชทเดี๋ยวมา some of พูด the ทีหลังใช่ไหม answers, But at the end of the day, น้ำหมด not เลย quite able to put it together. I think, as we saw from Secret, a little bit easier to digest. ทำไม that วันนี้ KO อากาศมัน because ร้อน already ร้อนแชท seen เพราะอะไรวะ someone else lose to it. But when you have to play it against it the first time, sometimes it's hard to come up with that on the fly. sure but it's like what a first day at the office right just like you อ่ะ constantly go up เซน against เร็ววันไหน PRX คนเหมือน triple โปร duelist ก็ทำไม I ไม่ wonder เห็นเกียร์ though เซนเร็ว how อ่ะ they're gonna แต่ยิ่ง fare หัวก็โคตร against เกิน the คนก็โต้ก่อ OG of W Gaming right Yeah, because wait, that's actually, PRX what the fuck? is ฟ้า known มืด for จัดเลยว่ะ Akame of Holy shit. course definitely one of the star players here from DFM แต่ไม่ใช่ไข่ and กินเตอร์ Dancer as he is so นะครับฝากกันด้วย Yeah, นะ look, he นวัต did กรรมนะ great ไข่ last กิน week เตอร์ on นะ that initiator role. He มี does ทั้ง have สี a ฟ้า good แล้วก็ job สี in ส้ม stopping นะครับ that ผม triple duelist. เออ But it felt ผม like ใช้สี he ส้ม was ดีกว่าสี awake, ส้มผม he was ใกล้หมดแล้ว very แล้วเดี๋ยว strong. ลองมาลอง He ใช้ was สี able ฟ้า to go toe to toe with them, but it was the rest of the team เดี๋ยว that มาลอง sorely เดี๋ยวมาลอง struggled to เฮ้ยแต่ keep ของ up. ดี So นะไม่ของ look จริง for เว้ย more big เดี๋ยวต้องมาลอง performances สู from ตรเย็น Akame, especially if he's sticking on this role. I also, yeah, Oh, I see, someone like it can- on the can- let me- initiator role with this particular formulation. It allows KAIDE to lean a little bit more เป็น into ไปเลยได้ that ไหมแชมป์แล้ว sentinel เชียร์ role, ทานเรา and ได้ you're ไหม going ผ to ม see ผ่าน Yatsuka a ไม่ little ใช่ bit แป๊บเดียว more มา on secondary duelist because for me, Yatsuka on the initiator just hasn't been as impactful as someone like Akame can be. I think it frees up the rest of the team nicely. Yeah, we could see a little bit of things switch around yet for DFM, but for PRX, of course, they are already qualified. What did you say, Divine? Why did you cover your mouth like Yo, that? that's a red card. That's a red card. He That's a came World into the Cup. prac room and he said, I just smoked Akame in a dance battle. Oh no! Well, they must be feeling good about that, right? But again, they've already qualified to champs, so they might be using this time to be a little bit experimental. I mean, we saw last week with the mix. Could we Yeah. be expecting something like that once more? But ultimately, the problem with last week is they took a loss to T1. I know this team well enough to know that yes, they're already in champs, but they're from too CX ขีดล่าง competitive. They're not KLA going to be ทีมท้าย content ตาราง with สเตจที่ crashing แล้วรอบ out นี้ here. มันตึ They ง want จั to ง get วะ a บาง good seeding spot there for champs. So that loss pretty unfortunate. Very close games. Two of the maps going to OT, but the one that didn't was this one. Forsaken picking up the first mix on VCT Pacific, and now it's only Gekko left for him to complete that Pokedex. Yeah, I felt like they had some really, really good ideas with this mix as well. The Impulse in particular had some nice lineups. Yeah. I like the one that they threw that landed on top of the market door. It made it unable to be destroyed by those defenders trying to flood in and retake. Had some nice base quake set plays as well to come in on the flood and comboed with the harbor. They can cycle a lot of the smokes across the map and really control the flow of traffic. But also they had some nice ult combos and things that they can really do on the fly. Both of those are pretty fluid little controllers that you can run around with. Yeah, and Alex said that Forsaken had fun. That's always a good omen, so to say, for what he might be able to bring out with a composition like that. Perhaps we'll be seeing a lot more mix to come. But of course, for
these two teams, they have very different approaches. They have very กูได้ different ยินเสียง pros พับ and เหี้ยละรัวละ cons, and some of them can leave us with our heads scratching. Look, we want to talk about who did it better last week. I feel like both of these เสียง teams กล้องจัด lost, but there were good moments. มา here. Now for this, we want to talk about how many times ฉันว่าเหมยยิงกี่ตัววันนี้ this KRX triple duelist. Look at เหมยยิงกี่ตัว They want to go B. You see them stop by the smoke. You see them stop by their orb, and now the molly. That's 3 80 already. Yeah, you can see KRX are just sitting in the กลัว main. เหมยไม่น่าก They ลัวว่ะ cannot get out. They've thrown their own smoke. ควันอะไร That's ไอ้ four. สโมไวเปอร์เหรอ So we're still waiting ตาม for ตาม the 100 We've got a มือโหดเกิน100อ่ะ Oh, Nightfall. Okay, we're ready to pull the trigger on the Nightfall. 50 seconds on the clock, Morgan. Surely KRX can't get. เช่นมันลั่นนี่งานหยาบอยู่นะลั่นนี่งานเนี่ยหยาบอยู่นะ Why you watch this watch what Winnable round, no? 100%. Look how low they are. Play? They've all got hit. No, by theเขาดาว DFM, they've completely rotated to this side of the map. They've Full got and a perfect three-stack. information. They've got the ซัด C, ฉี่ they've got perfect คุณพวกมึงได้ยินเหรอ KRX is ฮะ gonna pivot. They're finally coming to the site. เหมย100แมปละ50 ตัว Another kill. They've stopped them. We're up to like 8 KI มันโอเวอร์คุกไปไหมผมว่าโอเวอร์คุกพี่ Earth is โดยเฉพาะแมป3ไซส์อ่ะไม่เอา3ดูเอลมาโนเซนรั่วเลยเฮีย Guys, you did ที่มีควันอันนี้ไม่ใช่ดันดูจิม didn't even move. You contained 800.3จะเร็วไหมเร็วอยู่แต่โอเคประมาณโอเคอ่ะ and you พัน all die anyway. 6 It's frustrating as a coach where 0.15 I feel like they did Yeah, everything okay. right there apart from at the last ได้อยู่แต่ก็ burger, so จะเล่น1,600.15 ก็คือ800.3อ่ะ Speaking about frustrations as a coach. อยากแปลกต้องแตกต่าง เปิดฮอปแบบจัดไปซีโร่ขอบคุณครับ W โบ กลับบ้านละบางกุลากลับบ้านดีๆนายบีทเดี๋ยวกูต้องไปดู AMK หน่อยวะเฮียแม่งดิวแม่งน่าสนใจจัดเลยวะ MK บุฟเฟ่ฉันมีใครสมัครยังมีใครสมัครยัง MK บุฟเฟ่เนี่ยแวนเดลยิงระยะใกล้ควรรัวหรือแบบคลิกระยะใกล้สแปมเลยแต่ยิงหัวที่สุดครับ 0.6 โหเยอะเกินพิตาบู สมัครแล้วมันต้องจ่ายตังค์ไปกินอีกนะจัดฮะเดี๋ยวคือยังไงนะ you know, it's so brilliantly Paper Rex. ไอ้ที่ 2,900 คือเราจ่ายเสร็จเราต้องจ่ายอีกเหรอ Where they did a lot right last week, it was just execution in those key moments that 800.3 ต่างจาก 1,600.2 มากไหมต่างทีนะ tighten up into today's game. 100%. Like PRX, they had โอ้ this game. There's คือเรา opening pick for them in a round that they lose to be able to give T1 that win. And เราจ่ายค่าบุฟเหมือนแบบเหมือนเราสมัคร Netflix จ่ายรายเดือนปุ๊บเสร็จแล้วกูจิ้มดูหนังต้องจ่ายเพิ่ม It's just Paper Rex things. จ่ายค่าไปกินบุฟเฟ่ต์คือปกติไปกินไม่ได้ไง It's part of it, and fans will know เอ้า that. ไม่จ่ายค่าบุฟเฟ่ต์ก็ไปกินแบบบุฟเฟ่ต์อย่างเดียวไงคือไม่ได้หรอ I don't envy Alex's blood pressure though. No. He's got to be raging. He has aged one generation with every stage of Pacific. So ไม่คือสมมติว่าเราแบบเอาแค่บุฟเฟ่ต์อะเรากินแค่บุฟเฟ่ต์ไง and then split. ถ้ากินบุฟเฟ่ต์ต้องสมัครสมาชิก Very Paper Rexy kind of map, Yeah, so Paper Rex picking Summit T1 first Bandit last week. So maybe they had this ready the whole time. That's what they มัน wanted คือแบบ to พูดอะไร go วะ with. ดูไม่ทัน So they will be bringing that ไม่เก็ตว่ะเดี๋ยวต้องไปอ่านว่ะ So maybe ส they มิธ had อา this เซ ready. น kind of map. Yeah, สปีดว่ะ Paper Rex picking สมิธด้วยเป็นเล็ก T1 first. This โอเค against KRX. And now I think 1,450 ค่าสมาชิก 299 ค่า They will have had to play quite differently from their original game plan to stop that triple duelist. So Yeah. let's see how much adaptation. ใช่ปกติ MK ไม่มีบุฟเฟ่ต์ We kind of discussed it. DFM, by the point that they played Summer, ก็สมาชิกสมัครแล้วได้อะไรอ่ะ we're thinking, have they pivoted อ๋อคือบางทีเรากินรอบนึงมันก็เกิน 299 อย่างนี้ against KRX specifically? Have they changed their choice of duelists? Are they playing the Sage? อ๋อ specifically to be able to เก็ตแล้ว stop triple duelists from KRX. I'm not sure that you would necessarily go for that approach as a team like DFM. เก็ตแล้ว But maybe you'd make some. เคยมีอยู่เหรอไม่เคยทานเลยว่ะบุฟเฟ่ต์ Might not have been what you originally intended when you were practicing MK Summer อะ going into this season. Well, you know, KRX จะใช้แบนรองเมาส์อะไรอยู่อะจะใช้อาร์ติซานอยู่ครับชักกี้ อาร์ติซานไฮอาเตะโอสุ Why not 5? Why not all of them just running at you W gaming style? We're gonna find out if DFM can continue putting a stopper to all of this W as we send it to the stage for PRX and DFM. พี่3 ครั้ง น่าสนใจอยู่นั่นน่ะ10 รอบฟรี 3 ครั้งก็คือ 2,990 ได้ มันไม่ใช่ 2,990 อะเนาะมันก็คือ 6,000 กิน 13 รอบ อ่ะ ใช่ไหม 6,000 กิน 13 รอบ
มันตกเท่าไหร่วะรอบละประมาณ500ไวแค่ไหนจันละบันเนี่ยเอ้ยเราอ่านหมดเอ้ยมันกำลังคำนวณอยู่เนี่ยไอเนี่ยมันน่าสนใจว่ะรู้มือ500แค่ MK คุ้มมาวะแชทให้กูกินตีน้อยดีกว่าไหมเป็ดสั่งได้ไม่อั้นด้วยใช่ไหมไม่รู้ว่ะไปกินรอบละ460 บาทเป็ดฟรีไหมเป็ดกับมิโยกอะใกล้จะได้ประตูแล้วมา We are back on the stage, and this time we've got DFM taking on PRX. And I feel like this series belongs to DFM in terms of walkouts, because as we saw earlier, there's just no beating DFM when it comes to these walkouts. But I feel like the same week twice in a row because of coming from PRX's triple duelist into โอ้ยคนเกินอะไรวะเนี่ย Akame doing some crazy moves, as we always see in the walkout. I believe that's the 80s. รอดูเป็นเจ้ากวาดติด With the mugging as well. I mean, look, he looked very serious there. Hope he brings that game face into today. I got it right. It's 80s. Yes. Thank you, production, for validating me. I know my K-pop-ish a bit. I'm not on top of the trends for DFM though. I mean, they have been able to hand Paper X one of their worst placements and launches and knocking them out of a kickoff before. So maybe they have some kind of mental edge potentially into this matchup and hopefully. That's all Envy can do. That's all he can do. That's his contribution to this walkout. But you know what? You're right. It has happened before. It can't happen again. But PRX, they're pretty comfortable right now. อันนี้คือมึงเปิดประตูใช่ไหมอันนี้คือมึงอะไรโชเปอร์เหรอ I guess they have more time to take the scenic route. Yeah, it lets them Give me breathe as a little booster, bit but easier, Apex, we have Akame. losing will never change. Like the fact that Chopper, they lost Chopper. last week, I know that they're not okay with that. Okay, no crazy, team Akame, who is okay. this competitive, Oh, Akame who is is this okay. good at the Fnatic very is top too level, old. is Fnatic ever is okay too with old. losing, and they certainly would be fuming with a loss today against DFM. We are too see old. a second look at the มัน map, บอก we ทาน saw ไม่อั้น Summit ฟรี is บะหมี่ the หยก first map. A เมื่อ second, สั่ง we เป็ด see that อย่าง next one จะ fall, and then split as that มัน map บอก three ทานไม่ decider. อั้น So ฟรี I บะหมี่ think หย the กเมื่อ question สั่งเป็ด was ย่าง the composition จานเล็กหรือจานใหญ่ for ปะ Paper กูไม่เอาละ on กูไม่สมัครละ Classically, they've been aggressive, but will they take that same style here? Yeah, there's a lot มา of ตอบ different ways you can 5 control วิ it. ชา I don't think the meta is ทำได้ไหม really จูดี้ defined. We've seen a very bunch much so. of different comps ตีหน่อยดีกว่าเหรอ already in ว่าไม่แต่มัน Pacific, MK มัน so I'd ไม่รู้ imagine ว่า it will จะ be ถ้าให้ some เลือก kind ตี of MK flavor จะเลือก that we MK use อะ to for Paper Rex. Let's แต่ just ตี see น้อยมัน kind of มัน which way they อร่อย go with it. You know, you มันคนละแบบอะ aggression. We have seen them kind of go for something a little bit more off เป็ดย่าง meta คืออะไร at เป็ด times on ไอ้นี่ certain ไง maps เป็ดย่าง compared to what the rest ขอ of ง the teams ของ are playing. And I think a big MK discussion อะ point, of course, has been อร่อย since Wendler has come เป็นตัวละ to this 400 particular เฮ้ยเฮียมันก็ไม่ต้องให้กูทั้งจานก็ได้มึงให้แบบกูแบบ I think some of the ascent 3-4 comes down ชิ้น to that as อะไร I เงี้ย think the big thing for me, for both of these teams, really, is I want to see เป็ด that ย่าง step ลิเวอร์พูล up in execution for Paper Rex. จะพูดบะหมี่เร็วๆบะหมี่อย่าเต้นเลยครับดูเหมือนคนทำกายภาพบำบัด ผมเต้นเก่งครับปกติพี่จันอ่านแชทของคนดูจากฝั่งไหนอ่านหมดเลยครับน้องชาย Don't get me wrong, I think Paper Rex obviously favorites, as they almost always are, but this is a winnable game for DFM. I มัน really ก็ want บุฟ to เฟ่ไหม stress that the players ไม่ are ก็แบบ good อาจจะ enough, แบบล็อก the ไงว่า ideas are เป็ด good สั่งได้ enough, รอบ it's เดียว just can they make it work ให้ together. 4 ชิ้น โอเค ย้ ย้ อ อน น ดู ดู พี พี ดี ดี เปิ เปิ ด ด แช แช ม ม ป์ ป์ 2024 2024 ใน ใน เพ เพ ล ล ง ง ซู ซู เป เป อ อ ร์ ร์ พา พาว ว เว เว อ อ ร์ ร์ป่าโบเต้นโอนะโคตรแบบบิวจริงโอ้ยใส่ที่หนึ่งเลยว่ะ And of course, oh, we have May here with his 100. ถ้าพา MK ออกเอาตาสมูทตามจริงไหมที่เป็นไปเล่นทุกเกมหลังนี้เพราะเก็บแผนไปแชมเปี้ยนเรียกว่าโยนมันไม่ใช่โยนหรอกว่ามันแค่แบบเปลี่ยนวิธีการเล่นมั้งแบบหาอะไรใหม่ๆทำอ่ะ They've actually made a change here. This is kind of what I was theory crafting. It is Viper only Omen. May who has changed up his Wait, engine. Late. He will be on the Waylay as opposed to the Neon. I felt like the Neon was going to be potentially something that was better against KRX. I wonder if Neon this is Viper something Omen that Seed, DFM always Waylay. intended to play. For Paper X though, this is the comp that they're going to be running. We haven't seen what they're going to be playing on this map. So this kind of looks โบนัส like it ซุ has กี้ some แจ๋ว influence กว่า from เหรอ their sunset กูยังไม่เคยได้กินเลยโบนัสซุ Exactly. กี้อะ Paper Rex love the Sage, especially on the newer maps, but it's something on the Sage. Solo duelist with Jing there, so I'm interested to ต see อน how ไป Sophie ล่าม look เต้น on ห้าม this เมื่อกี้ very ตอนเปิดด้วยเหรอ Well, you ไอ้ have เหี้ยรั่วเกิน two Japanese fans on the
talent แถวบ้านผม team, 1,500 ไม่รวมห้องนอน Ninja voting for DFM, of course. They are the biggest fans of Japanese Valorant ever. Japanese fans don't bite. Don't follow them on Twitter. Don't do it. But โบนัสแบนโลเอ็มเคเหรอโอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย Sage, ด้านไทยสกอร์ถูกเดนสมัครสมาชิกเลยเหรอเอาแบบแรกนะ I mean, look, I think he can 13 still operate. I'm very curious how they use 10 him here. เป็นประเด็นชนะ we're อ่ะ gonna มา find out for sure how this all pans out. เราจะเอานายเข้ารถติดแก๊งเรา To Quack and Jordan. Well, what do we make of this one? Obviously, this is another one of those kind of David and Goliath matchups that we were talking about yesterday with the Valorant match, and that one. โบนัสซุกี้ตอนนี้ของโคตรดีอ่ะโอ้ยต้องไปลองหน่อยวะ A lot of upsets. I would argue have had one earlier on today. Do we get another one here? I mean, PaperX, it feels like that to me seems โบ like นัส a ซุ bridge กี้ too far. To upset PaperX. ไม่เคยกิน Surely I'm getting this prediction right. Like I'm 0-3 for the week. Surely. ลืมเอาหูฟังมาอ้าวทำไงนะจูดี้นานที่มัน maybe. เปิดแต่ไปกินตลอด There's กว่า always going to be a chance. And ไม่แต่ it's จริงมา always NK something นะ to hold on to for DFM. ไม่รู้ใช้กินเหมือนกันหรือเปล่า Map veto too. I mean, some มันต้องไปกินกันแบบ played it last กับที่บ้านว่ะ week. Surely you can bet they have improved. ตีน้อย upon ต้อง what's กินกับ already เพื่อน there. MK ต้องกินกับที่บ้าน We'll have to wait and see. Obviously, there's that X factor of PaperX's summit. จะไปล่าที่ไหนยังไม่คอนเฟิร์มรออยู่ And of course, I think PaperX, yeah, there's conversations. They've already qualified to champs, this and that, but I think they're 0-1 for the season so far. So I think they're going to be coming into this one. มาไหนจะไหลบ้านจัด Get themselves kicked into gear. So top day in the office, I would say for DFM. Let's find out ที่อัพการ8วันที่อัพยาเลยนะแคท as we jump ฮะ into แอนเทนีเมเกอร์ our second Forsaken game has of played the 28 day. out of 29 agents. PaperX. Gecko is now the only agent remaining. Forsaken เล่นไป 28 ตัวนะ จาก 29 ครับทุกคน เหลือแค่ Gecko Either way, though, it will be something. มาลงกับ indeed. กูบ่อยๆ This อ่ะ is ฮะ first ever career มันจะออกล่า save อะไรอ่ะ right here on this map. ก็เลยขึ้น We'll see how it all โม pans โม out. กินกับใคร You do have ไม่ to รู้ think ว่าโม though โม how เอา the จริงไม่ค่อยชอบ compositions do play in แปล the กไหม factor as well. Raise แต่ไม่ชอบโมโม fade, like there is a bit of แล้วอย่างนั้น synergy โอ้ยแดก there. be careful bro ที่หน้า I เบอ guess May on the Fuele kind of works out as well, but already, ooh. Yeah, big fight brewing. May straight Okay. through that มา wall เกิน into เหม the ย headshot from Jing, but มาครับ enough แจ๊ด there. ยินดีต้อนรับสู่ VCT Pacific คู่ 2 นะครับวันนี้ เราอยู่กับ PaperX เจอ DFM นะครับ แมปแรก The kill onto สมิธเป็น something. ไปเลยเป็นคนเลือกอย่าลืมโหวตนะ To trying to equalize, but he goes fishing a little bit too far. ก็ไว้ Fishy's bite back. It's a 3K for DFM. วันนี้เป็นแนวนอนจะได้ดูเต็มจอไงเพื่อน Envy's found himself in a pretty intriguing position though. Once that smoke fades, เดี๋ยวเราพักเรื่องซุกี้ก่อนเรามานี่ก่อนเรามาโฟกัสนี่หน่อยมา Forsaken's just trying to get a bit of attention in his direction, see if he can maybe find a way to bring Envy's angle into play here. The creep coming forward. Cess is watching that, and in the end, this could have almost been an ace. In the end, Cess will take it away. 1-0. DFM start well. Oh, incredibly well, in fact. Akame celebrating a bit, 4 points ปิด away โหวตนะ already. ปิดโหวต Halfway ดู through จะ his ไปดู nightfall, สไปเดอร์แมน that's มัน gonna แน่ be นอน pretty useful for a retake me a push if you want. เราไม่เรียน But safe to say, you know, the map's still a bit of a 12 หมดไป factor. It's a 4,000 great time เดี๋ยว for เขา4 PaperX คนหมดไป 6,000 to be playing this ไป map กิน and 12 หมดไป limit 4,000 นี่ tested คุ้มอยู่นะ as it were, with all the, you know, champs slots and everything. But yeah, there's not much that Envy could have done. You know, he slipped past. That's still a drop. ทำไม position. ฉันยัง It's not เห็นโหวตเป็น necessarily RRQ kind ใต้ of อยู่เลย climb เอามันต้องรี that เฟซ back อ่ะ up and อัน work ส off ปิน the อันนี้ไปก่อน timing. มา So เราแมปต่อไปเราแมปต่อไป trying different things out now. Just a bit of วันนี้ conditioning. ดูแบบ This ตี time ไหม to ดู be แหละ double ขอนี้ก่อนนะ so เอานี้ it's จบ out ก่อน B main, the rest of the team out towards A. But there is the แล้วมัน problem ถาม with that sage ใครไม่ถาม wall. มาถามกู The รู้อะไร biggest ทีนะ loss. What the hell But question is, how do you? Okay, you just break down the wall and keep going. เฮียหรือว่าหรือว่าวันนี้มันเป็นวันของญี่ปุ่นวะ Something เล่นเสร็จกูอาจจะได้นะ ถ้ามันเล่นแบบเสร็จลิดอะ คิดว่าไง Okay, a bit of macro. They turn back around, maybe able to take down Akame, who has just abandoned it, so a bit even Steven for both sides, depending on how this goes. I believe Akame has heard those little hops. Seems to be having a bit of a look in that direction. He's also DFM looking one or pretty RRQ sharp lost? today. Wait, Another it's the nice same, one no? tap onto Envy. Wait what you mean last Everybody's game feeling the need to get a RRQ pinch lost on ZETA that. won But he has It's support from DFM. Cess now. เฟดนี้น่าเป็น Keep อีนี้ funneling kills into หลักของ Akame. ด่านนี้ละมั้งใช่ครับ Could be เฟดมันก็สกายต้องสกายแบบนี้ก็โกง ulti getting built up for the next round nearly, but this time not quite enough from him. Finished off more or less by Cess. KAID in there to grab the final kill. Nothing too untoward happening in round 2. So slow start to the series อ๋อ for ลาส PaperX. ไทม์ but หมอ now they เขา have จำไม่ได้ guns in ว่าลา hand. สไทม์ We'll get ใคร an วะ idea ดีเอ็ม as เจอ to ใครวะ maybe why they peeked into ที่ this วันปะวะ summit. Yeah, leaving it open.
จะเป็นบรรยายเหรอใช่ครับบรรยายออนไลน์ครับ working on it. มหาลัย Definitely a wise choice, ยาเอก but เขาเจอ KAï I mean, again, it's kind of just an ego, but seeing Paper X kind of test every lane that way and not being able to come up with much is a little bit odd, isn't it? เคชนะตอนแรกก็หิวข้าวเปิดตีมาหิวถั่วWเอาไปเตรียม Still น้ำ run their mix comp onto Ascent. How's that gonna go? อย่าพูดเลยสกายแบบนี้กลัว DFM otherwise pretty happy for now. กลัวเป็นไปแชมเปี้ยนแล้วตกรอบแรกจะว่าไม่ Smokes off mid น่า immediately จะคนละ take ฟอร์ม control. May wants to fish around. ไม่รู้ว่าในความคิดจันนะถ้าผมเป็นโค้ชใช่ป่ะสเตจ2อ่ะจริงจังแหละแต่ว่าจริงจังแบบว่าให้เพลเยอร์จัดการทำไมมันอะไรก็กดไทม์เอาท์อยู่ดีเนาะอยากให้เราแบบเพลเยอร์ออกจากสถานการณ์แบบอะไรแบบนี้เอง พักวัวมาร้านค้าซื้อดีไหม So much delay until though for DFM. Wall goes down, slow orb comes out, and then paranoia as well. อย่าลืมที่โค้ชเจนะครับเติมหันลิฟต์เป็นช็อป Paper นะ X ครับ all that much though. Jing going down on the entry will make things a little more difficult, and these angles around the wall becoming quite problematic for Paper X. All the info given, they pretty much know that they're coming, and Yatsuka doubling down, making it look easy. Paper X are being styled on by DFM in the bonus. Right through, Akami has his ult now. That's gonna be huge. Oh shit! You don't mind the call and the decision to continue barreling down in towards A site, but like I said, Hunt, ทำไมเป็นอย่างงี้วะ it เปิด just มา doesn't really reveal too much. Players on the side, Yatsuka, the little angle around the last panel of the Sage wall, and every single fight is effectively CQB. It's so tight, and Paper X have not quite been able to get the right อุ้ยตัวครับ angles, ทุกคนเมื่อกี้ so it feels a little bit constricted, a little bit tight. We'll see what they can cook up on their attacking side now on his eco. เอาฝันว่าcancel แมว They taking mid. Can we reclaim mid? เราทิ้งมิดไหมเราดีเคมิดก่อน But we're gonna go from mid to B link also. เราไปมิดทูบีลิงนะโอเคไหม I will. I'll pick this. 1, 2. พี่เดือน1 2 3 One still side. Close mid right side. โดนมิดขวามือ Right side, sir. ขวามือสวย Hey, can we clear the B? Two mid though. Viper and Norman. มี2ตัวไวเปอร์โอเมน Sage on A. Just immediately Sit on calling A. to cancel. They managed to get a pinch onto it, but it does cost them quite a bit. However, building blocks for the future rounds, you would think. Otherwise, also baiting out pieces of utility away from DFM. They're always reacting to every little bit. So that's a flash already spent. Now they're left with less utility. To kind of stall and delay. No more slows, no more flashes, just the saturate from May, which he has to equip, which is what I was thinking about between the Neon and the Waylay. But also a lot of space now. DFM has a bit of information that Paper X can slip through. มีคนลดอยู่ไหมลองไปใส่ได้ครับผมรวมหมดหรือยังอ่ะลองใช้ดู Kind of interested to see what something can get up to here. เป็นไปเล่นกับใครครับเป็นไปเล่นกับDFM ครับทีมญี่ปุ่นครับอันเนี้ย Team, but just to stay in a position where you can try to pick things Oh, off. spam 10 เนี่ย seconds though. They'll get the plant. Break the wall, someone. I mean, this is not impossible for Paper X to win. It relies on maybe one of those Oh. sheriffs to chime in early on in the piece. Kaide low, but he gets two somehow out of nowhere. That was looking quite awkward. The snake bite and then the shots. Something has a res if he gets one kill. He's got the rifle in hand. I'm not sure he's going to get the chance to get that res off, but we'll see if maybe he can do something. He's really concerned about the push coming from above. He needs to worry about this now. Res potentially on offer. เป็นการดิฟิว5 นัดมีวอลมีสโลมีวอลขึ้นวอลขึ้นนะ I think he has to get this done himself. Defuse being held. I mean, it was a 2-on-1. Yeah, it's not unwinnable at all there for something, but shots just don't quite go through. So DFM, they claim another, although that was probably the shakiest of the rounds. 4-0 เปิดมาครับแชท Wishful thinking from me. He just didn't have the space to make it happen, but this is great work from KAID still. โอ้โหยังไงดี But he just holds down mouse ไม่โดน one. ยูทูบมันอันตรายเกินอ่ะ And although it was shaky, it just shows วอล Paper กด X's วอลแล้วมึง ability ดัน to ทำไงใช่ไหม still, be able to pivot ถ้าวอล around. มั่วขึ้น They มา have แบบ that mid-rounding วาด in them, แบบ which วอลพลาดแล้วมันสึกดิฟิวได้เต็มนี่รั่วเลยนะ that said though, ใช่ไหมอันตรายอ่ะ DFM still putting up roadblocks every spot of the map, so we'll see what the adjustments ไทม์เอาท์มา could เร็วนะ be. ไทม์เอาท์มาเร็วนะไป Coaching ไปเล็ก staff, Alex and Wendler bringing this composition, which clearly quite similar to what DFM has
ใครเลือกแผนที่นี้เป็นไปเลยครับอุ้ยเท่จ้าดาว่าโหดจังอ่ะ Sage wall Hey. set up all the way towards main. However, it's just, hey, Aussies! What up? Came from Australia to support Paper X. You're a little kangaroo too. I'm happy. Oh man. They should have come เจอมันไม่เจอ yesterday to watch Autumn play. เจ๊100% Oh, they ทำงาน should have, huh? You're just gonna have a little chat with น่า them กินเลยว่ะ afterwards. But anyway, Yeah. just still curious to see what the adjustments are gonna be. I mean, clearly being What able to work is the around condition control of can playing- work out playing nicely enough? for But like, what do you Paper mean? X. But what's the util combo ขอ gonna โท be? ษ I ชาว mean, เจ they're known แจ๊ for ด้วยนะครับพอดี pulling วันนี้ off ต้องลง some innovative stuff. I don't know if they ใจเย็น really เกมมันไม่ wanna จบเกมมัน show ไม่จบ that off this early in the stage, but who knows? That's what makes this team so fun to watch. Wait, what is And this? right now they're all grouped up towards B, นี่ so จะอะไรเนี่ย maybe something brewing. Wow. Well, this is a bit of cookage from Okay. May. See if Jing can cook anything as well. He's got that showstopper out and an easy connection onto Akame. This time the entry much cleaner for Paper X and much more to plan. So the coach input having its impact. โอเค Goes คลีน through. คลีนมันต้อง Well, คิด the ดีกว่า 4v1 at the point that เลข Rose ใต้ actually ชื่อ did ที get ม pulled, 01 but นี่คืออะไรครับ ก็คือเล่นไป1 รอบ 01 คือแพ้ 1 ครับผม So fair ถ้า enough 1-0 on ก็คือ behalf ชนะ of 1 Paper X. KAIDE will just see if he can hold on to ว่าไป his เซน fans. โวหน่อย ตัว จะไหม สกินใหม่จะเข้าตอนไหน Well, no, เล่นจัดที่หน้าครับ go hunting right ใคร now จะบ้านจัดมา People like it ทีม though for Paper ไม่ค่อย X, ไป right? เลยเซนโวอ่ะ I mean, นานๆทีมาก standard. It's just, full on set play in the site. You got the if they win and watch take ถ้าชนะเพลงก็ไป play off You're clearing out or blocking ชนะ play off ก็ไป certain แชมเปี้ยน spots on the site and the whole you gotta love it. when รถ they're ติด going ไกล into ด้วย the บ้าน hive จากบ้าน mind แต่ก็ไกล until อยู่นะ everyone knows what they have to do and everything is ถ้าบอก just จัด so เดินแถว in โปรโต sync คอนเนอร์ that as DFM tries to 3-6 rotate กลุ่มไป quickly, it's play-in just one by ใช่ครับ one. May มาครับ tries to do something with an off, but 3-6 already ไป someone's on ถาม top ทุก of คนไป it เพล too. อิน Which, for all ชนะ things แชมเปี้ยน considered, ก็ for ได้ the แชม next ป์ round, ชนะ DFM might start to spend Pacific ได้ more เป็นแชมเปี้ยน resources, more players ชนะแชมป์ก็ได้เป็นแชมเปี้ยน trying to ก็ reinforce ถู the ก B site, which then would be gaps elsewhere, and that's what the macro ช่วง game's นี้ about. We'll เขาให้ see. ฟิลิกแคนทอมเยอะเนาะ It's โอ้ a มัน great ค way งมา to ดิ try ฟิ to ลิก bring แคน things ทอมอ่ะ back. they need to get the first place only first or second Everything works out pretty nicely. Look at where That's it. the slow orbs land specifically too. A bit of มี momentum ราย back การ there ที่ได้รับ for Paper X. เงินรางวัลเท่ากับจีไหมครับ600,000 เหรียญวาโลครับ Off 1 ล้าน still นะ from A. This time no Champion. showstopper, so it makes getting those entries 1 ล้าน a เหรียญ little harder. Aggressive Viper wall too. So you have Akame with that Nightfall starting to come across, so if there is a committed hit here from Paper X, that might just get pulled. Perfect line for it. Yep. As of yet, อุ้ยถ้า no โดนนะ investment. There it goes. สวย Paper นะ X ไว้ already have got themselves that entry Let's or go, JJ, two bro. that they need, so the Nightfall does not delay them enough. Jing's already there to wait for the drop from KAIDE, and Paper X looks like they've kind of figured out this B site. They haven't quite figured out their aim though. Jing and Forsaken dropping there, not ideal at all. It shouldn't go that way. KAIDE has given DFM a chance back in at this round. It might be getting pulled back away from them though. Dubite and something linking back ที่ up. 1 ล้านเหรียญเหรอครับใช่ครับ Paper ส X กายลิ take ซ่า their second. ยังไม่รวมกับสกินด้วย And they'll continue to put those on the board too. ไอ้เหี้ย Even รู้ว่าแล้ว without ต้อง the โดดมายิง2 showstopper. สีม่วงนี่เริ่มฮิตตอนเดอร์เกอร์ใช้ตัวเริ่มเลยไม่โหดจัดไอ้ฮิลิ The แฟนทอมอ่ะ spacing works out very nicely รู้ because สึกยิง Jing, แฟนทอมหมด although กว่า he gets แต่ช่วงนี้ ahead, ฉันก็รู้สึกว่า he ยิง makes แฟนทอม use ค of มนะ the เป็นเด้ายิง obstacles ไม่ค่อย on โดน site ไหม for cover. Breaks down the door, blocks off more. เปเปอร์เล็กจะหยุด as อา sight ถรรพ์ lines ของ away การที่เชียร์ from ทีมไหนนั้นแตกได้ไหม DFM, and then the team aggresses despite the nightfall. Like they waited แชมป์ out. ปีนี้ขอเพลงดีๆของ So งาน it's ดี bit by bit, and ขอ everything's W เลย quite clear and clean. ตัดที่จีนแล้วทั้งทีเนาะ Well, now they go back off something a little แชม more ป์ปีนี้ใครแชม default. เปี้ยนเนาะเจอก่อนได้ DFM เปรียบ go อย่า back เลยมาครับ to 3-2 ยังไม่ได้ split. ไป But of course, with mid presence, DFM comes ต่อ back in การตัด around. เสื้อฟูลเซนหรือเปล่าครับจัดไอ้เหี้ยเมื่อวานเราเห็นในกลุ่มอยู่นะครับเอเมอร์ผมไม่สินนะ Wall's just going to be cancelled out really. ถ้าแชมเปี้ยนก่อย EWC เหรอ or เลิ two. กเลย He's got Jing there to กูเลิก back เลย him up. วาโลอะ Devise in mid there กู with อับอายว่ะ bit of กูเสีย traffic. จริงจังเลย Paper X kind of playing this like death ball comp and walking around the map, aim dueling DFM. It's working out nicely. Sort of เฮ้ย what they จะ did เป็น on the ตื่น B นะ side เริ่ม for ได้แล้ว those มา two entries as well. Just grouping together. There's not a whole lot of ขอ nuance การตัดเสื้อเป็น necessarily จริง to เดี๋ยว it. ไปดูแบบ Get into the Yeah. side, get your entries, win the round. โยชินสวัสดีครับ Really solid fundamental Valorant being played, right? Like, you break the wall, you know what the reaction's gonna be.
They kind of saw nothing What the towards fuck, B Hina? main, so DFM immediately rotates. They try to check. W อย่างไรเราก็ย้ำเตือนเพื่อนเสมอนะ W เลย like Forsaken, Jin, โค้ดบน two หัวนี้อะไร players just ใส่แล้วได้ holding ถั่ว the ไหมได้ angle ส่วนลด down, 5% immediately canceling เติม off คันลิ anyone ท who แมนช็อป does นะ try ครับ to peek into it. Like 2 axes layered on top of one another, and that's ควรซื้อรีคอนแฟนทอมไหมผมว่า how ควร sharp นะ these guys are. So although it was a rip-roaring start for แชม DFM, เปี้ยนมันไม่ใช่มีแค่เงินรางวัลด้วยครับเงินรางวัลแชมเปี้ยนมันมีทั้งเงินสกินแชมป์ด้วย that's still impressive. They're ได้เงิน building up เงิน their อันดับ ults ไม่พอ as ได้เงิน well. สกินแชมเปี้ยนอีก By the way, เงินสกินแชมป์คือแบบ could โอ้ you เบิ่ม do me a เบิ่มอ่ะ favor? What's up? Say Davai. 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 สบาย Davai. Davai. งานแชมป์โลกพับจี Thank you. Do Do you know where I think that comes from? Obviously, everyone's giving me a bit of slack for saying Davai. โค้ดหมดแล้วเอาใช้ไม่ได้แล้วหรอ There's a song. โค้ดหมดแล้วเหรอ Pretty sure it's by Bass Hunter. It's เสียง called อะไรเขาชื่อเดวิด Davai. And in the song, he goes Davai, Davai. I am not familiar. Is เอา that มันร้อง EDM? มันร้องเพลงไอ้เหี้ยมันมีเพลงหนึ่งที่มันมีคำว่าดาวายดาวายไอ้เหี้ยมันก็ Yeah, house. I think more so. But Okay. yeah, it's dance music. I guess it is EDM. I don't know really. หมด what แล้ว what อ้าว you would categorize โอเคเดี๋ยวไป it ขอ as, โค้ดมาใหม่ให้นะ โอเคไหม It's like European. โอ้ย W ครับ W ครับทุกคน One thing I don't listen to, but anyway. เออ In โค้ดหมด case แบบ anyone ทันใจ needs to ว่ะ know โหดเกิน Which caster is the one who has been saying it's Elfish guy? I'm sorry. Either way, พอ time จาก out โซ now for วี่ไหม DFM. ครับ If มันดี there's ไหมเล่น something เกม needs to ดี be ครับ worked on. ผมก็ใช้ And Extra by the way, 250 before we get too far down the rest of the rabbit hole, โอเคนะ I will just say I've known Davai longer than literally any of you guys have known his existence. ผมใช้ But 5 รอบ let's just put that out there. สกินแชมป์เข้าแข่ง Talk your shit. Yeah, yeah. เข้าตอนไหน เข้า I ก่อน was casting him เข้า from his very วัน first แข่ง game วันแรกเลยมั้ง in esports. เฮ้ย Keep going. โอ้โห Which year is that? ไอ้เหี้ยเด้จัดเด้ Actually, I จัด don't know, it's probably like 2017, something like that. But way Yeah. before some of the fans ขอ have โค้ด even ตอนแชมป์เหรอ for sure. Well, maybe not that far back. We don't. How young are the fans at that point? But เดี๋ยวลองทักไปถามเขาว่า no, I mean I've seen his whole career. Let's just put it that way. That's true. You gotta admit. ขอโค้ด You have, เพิ่มได้ไหมเฮีย Yeah, you go way back. Anyway. So not the best of buys. เดี๋ยวผมลองไปขอมาให้เพิ่มโอเคไหมแชท round, โค้ด but ลิมเมนช็อป they're gonna stick ปีนี้ with เป็น the แฟนทอม same. เหรอใช่แล้ว The ปี only นี้เป็นแฟน difference- ทอม Key difference being a bit more stall utility. The Sage on towards the B site now. It's a Yeah, bit me more champion aggressive pad on towards A, so they're gonna need to be quick if they are to pivot back out โอ้ after โดต้า easing โหดครับ contact. โดต้าเงินรางวัลมันดูดีบัดดิ Just break the prowler for now. กิฟเอาไว้แชมเปี้ยนไหมพี่จัดเอา Brexit ใคร stay ไม่รู้ suspicious, ใช่ไหม but เดี๋ยว also ว่ากัน curious เราแชมป์ towards ก่อน the mid แช portion ม of ป์ the map. No one's really peeking out just yet, so อาจจะมีอะไร after ให้ตื่น seeing เต้น a เยอะ couple of players out towards A breaking the prowler, พี่พูดแล้วตื่นเต้นแทนเองว่ะ back to B. เชื่อมึงว่า Worked แกว่ง them ปะ out วะ before, why not? Ui. Pixel angle? ติง I mean that เอา will ดิ work. If you've got shots like that through from something, you'll be happy with it. You get the port to come back across from Cess. โดต้าเงินเดือนสุดบอกเลยเดี๋ยวก็อะไรเศรษฐีดูไบอ่ะไอ้เขาชื่ออะไรแบบชีกอะแบบอะไรอ่ะ Second to think about things before they do commit, butที่เขาเติม Davai เยอะ has ใช่ไหม worked his way in through the smoke and now has quite a bit of space สม on บัติ that คือจับไม่ side. ใช่ He's going to be reinforced as well by something. Yeah. So even if อุ้ยคม something พี่ doesn't ติม win เป้า that ดูด duel, หัวจังวะ imagine the swing will come through and the trade would be there. But Paper X, they don't even need that. Oi, He's Paper looking X. too clean at Kom. the moment. They've once again kind of just walked their way into B. เอาแล้วสปอนเนี่ยIt's เดี๋ยวบางคน They ตัว don't จุดเอง even สวัสดีค break รับ the sweat. I mean, I was considering they had the option after the เศรษ wall ฐีมุม comes ไบ up ชื่อ and กันเปล่า everything. They break the wall. They can call a cancel, go back. ไม่รู้ to ว่า A. ปีนี้จะเป็นสกินอะไรก็ต้องรอติดตามนะครับแชทน่าจะ They ลีก don't เดือน just หน้าว่ะ fully double down or commit either, though. It's the fact that they stayed Okay, man. around Link and then waited for a bit more of contact, applied more pressure after getting the ลีก second เดือนหน้า kill, ผม and ไม่สน then นะ the ว่าเป็นส players กินอะไร on อ่ะ the site themselves ขอแค่ว่ามันไม่เหมือนอะไรที่ผ่านมาก็พอ would have to peek out or สมคำว่าลิมิเต็ดหน่อย คิดว่าไง You know, unfortunately for them, it's like 2-3 maybe players out towards B main, all trained their sights. พูดถึงวา down โลเนี่ย towards แชมป์ the ในสกิน site. อ่ะแม่งหลังๆทำมาไม่ It's ไม่ not ส even ม like คำว่า some ลิมิเต็ดเลย insane กูจะรู้อ่ะ util. It's just very เหมือนถั่วนี่ clear, ลิมิเต็ดอยู่นะ standard, and then you got mid rounding as well. Like everything's เบเข้าได้ดี pretty เหมือนเดิมนะ intact. ปีหน้าจะ 4 มี and แล้วจิม 4, and they're gonna keep going for more. I don't know what DFM is Pick them gonna out. pull out off of the timeout. พัดเลยมั้งทั้งนั้นฮะ A little bit Pero concerned lo- for ay, their kasi ma. economy going into the next round. คุณหวังกันแล้วเกินไปจัง Okay. กระตาสวัสดีครับสบายดีไหม Right at the last second, that's got to feel bad. And what's got to Ma, feel tama bad na, as well for wala din DFM nga, is no? getting off to a 4-0 start. อธิ and บาย thinking, สัญลักษณ์ในช we นะ might แต่ละ
กับ actually เรา have เนี่ a ยครับ chance ว่า right ช here. นะ And then just 0-1 4 rounds of สัญลักษณ์ Paper คืออะไร X doing what ตอนไหน Paper ครับ X ไอตอนมา does. ขึ้นสกอร์บอร์ดเหรอ So you're right back into square one if you're DFM here.
ไม่เซฟเลยดิ And they're not the type of ไออัน team นี้ to เหรอ like suddenly go aggressive อัน either. นี้ก็คือชนะเราถ้าเป็นการกระบาดวงกลมถ้าเป็นลูกไอ้ตัด 1-1-3 ตัดอะ now, ก็ and คือ they do have กู้ a แล้วช bucket นะ in เรา front of Cess ถ้า on เป็นลูก A. ไฟก็คือระเบิดแล้วชนะเรา Paperex have been starting with most of their openings on towards this portion of มัน the มาหา map. คนมี but, แฟนเอาใครไปรู้ you แบบ can leave Divine and เขา insert คิดว่าอา here ทีน่าจะ with มีประสบ Divine. การณ์ไง And then the rest of the ทำ team ไม can go คิวแพ้ stalking เคสวัสดี off ครับ elsewhere. ไม่ไหวว่าวันนี้เฮียเซต้าแม่งโหดจัดอะร่างทองอะ Similar approach again for Paper อา X จ over จะกลับ towards ไป that B คารา side of บิ the ดไหม map. Of ถ้ำ course, นำ you've คาราบิด got นะ Divine over here, causing a little bit of a ruckus on กู A. ผิดหวัง Oh, อะ this is so good. Look at how he doesn't break the wall in an exposed angle. Yeah, it is a super contact play heavy from Paper X on this attack. Obviously, that's not worked out for Divine this time. เฮีย But แต่ it's the สั go signal for Paper X to work their way into Ui. B. A couple of missed shots from Jing, and now the situation starts to unfold อีโคนะ a little bit more awkwardly for Paper X. 3 on 5, they're going to have to try to stave off this retake attempt from DFM, and they have a lot to retake with. May needed to drop there again. A failure on the accuracy side of things for Paper X is what's letting them down in this round, and now just Envy to try to put together a miracle round. He is slowed in what essentially amounts to be a freezer at this point. He is not getting out of this one. So nice retake for DFM, but อุ้ย W นะบอ also ล you รอ have ใช่ to ครับ say บอล Paper X, they are living by the sword and they are dying by the sword. Some of the rounds they're walking in, they're getting headshots, they're winning the round. Some of the rounds they're walking in, they're not Yeah. hitting โค their ตรจังหวะ shots, and then they are losing. โอ้ยพี่เหมย That's just บ้าเกิน the idea here on this attack. The contact plays. เดวิดเมื่อมา Obviously, นะ that's not a contact เหมย play, เหม but ย Jing ฟา kind ส of เตอร์ sending and missing his ความ shots. เป้า You ส see วย this กว่านะ fight not go their way. A lot of these duels are winnable duels for Paper X, perhaps เมื่อวานโคตรงอ favorable ม duels even. And เรีย they're น not นิดหน่อย being able to ต้อง convert เข้ามา those, สาน and ตอน that's แรก why คิด they've ว่า lost that round. เป็น So ปัญหานิด they'll นิ look ด at หน่อย that and แต่ they think, ระห well, ว่างยาวเลย we ไอ้ made ยา some actually okay สู้ decisions. นะ We เก่ง just มาก didn't นะ hit ผ่าน our มันมา shots. ได้ Yeah, that sometimes happens, but nice win for DFM. You've got to take what you can, especially in a game like this one against Paper X. That's just the quintessential Paper X right now as well. They're going faster in towards A site. It's showstopper. Oh, เป็นเทมโป้ว่ะ slowed down แชม for ป์มา a เดือนไหน bit, พี่ but แชมป์หน้ามาเดือน It's the slow stopper. กันยาครั But บ it works. Sakame goes down anyway. Yatsuka does trade Jing back on out and does double down as well. So it may not be the entry that Paper X ultimately needs Okay. onto this A side. It takes Song some Song recovery Viper. in the form of something. Plant would give him res. Oh, he's going for the orb. W Rez is there. On to Envy. Could call, cancel, go back to B. And that's exactly what they're about to do. May has a great line down by แต่ middle. กี้ Those ไม่เราไม่แบม oh, Paper X double down in towards A site. Waiting out the wall. เว้ยวิโก้วิดับเบิลออ Cess has nothing, just a rifle. It's an aggressive pit pull. Sess is going to cancel Okay, the okay, plan, okay. but Gonna it be is that, at the gonna be cost of his life. And 38 seconds here for Paper X. It's not going to be too big of a concern to be losing เหมย one. มีแต่ช็อตตี้ Basically, อ่ะ one หยิบ or ปืนมาละ two. ชิบหาย Has น่ากลัว found the rifle. It's fraught with danger though, and Envy peeking out of the pit gets the job done for Paper X. อุ้ยสุด 5-5. That's fantastic work as well. I mean, sometimes picking up a rifle, if the players are able to listen attentively, เมื่อกี้ใครวาร์ปมาวะ will hear that it was picked up. ๆเจสันหนอก All แล้วอยาก around เห็น the ช็อต pit วาร์ปอ่ะ too. Quick heads up play. It was almost a dire situation for Paper X, admittedly. อยากให้สกินคูโรแชมป์หมอ 4-5, อะไรก็ได้ขอไม่เหมือนเดิมอ่ะ but พูดจริง just being able to bring that back, something, getting the orb. That's just. This com better than FS com yesterday Alex is still looking a bit It's not impressed. Yeah. 5 from DFM here. Considering it's been a 5-1 split since the opening start from DFM, I don't think you can be too mad, but this one might be another one for DFM. Seth's going to try to TP back to safety, or at least relative ออ safety. ฟ He's แชมเปี้ยนเหรอ on 1 HP. เขาบอกจะไม่ทำดูจิมเพราะเป็นปืนที่คนไม่ค่อยเล่นกัน หรือมันไม่ค่อยซื้อกัน Go over the top of it as well. บ้าเกิน Forsaken ready this time around. Gun barrel โอ้ที่สัน spotted. He's looking for อย่า another one, but the jiggle works out nicely. Paper X having a pretty tough time of breaking down DFM's defense. โอ้ shit From สวยจัด something was good. คมมาก Enough to set Davai up for success. Has a bit of delay utility after the plant. Has the wall to help him out as well, so it's not impossible. Certainly not impossible. ซับบพี่ๆสวัสดีครับ Be สบายดี pretty ไหม sharp when he wants to be. 2 players headed in his direction. He's going to play inside. Wait, I his like own that. Orb to see if he can Ooh I find like that a little
window โอ้ of มันเอ็กซ์เพ safety, ไอ้ but เหี้ย now กระเม seen by เอาดีเพื่อน Akame. And 10 HP tagged down pretty โอ้ตีแล้วกู substantially. ยาวเลยวะยากเลยวะ Pulled as well as an insurance fund. Snakebite goes ช้า through, ไป but ช้า it's ไป too late to deny the defuse. 6 7 So DFM claim another round, and they have the chance of holding Paper X at a deficit at halftime. ถ้าเป็นบันดันออฟบวกชลิปน่าสนใจอยู่นะ DFM. I mean, look at this. Initial contact, and that's a quick swing แต่ as แบบ well กัน for ชิวอยู่จริง Cess. And immediately Yatska comes back in ไม่ to จอกู support it. เอียง It เอา becomes มึง an ก็เอียงจอ effective กับสี่ high-low. ใช่ไหม So โหเยี่ยมผมว่ะ despite something's best efforts and the rest of the team, which you have to admit, this is an insane flick. It's still อะไร not กัน going to ก็ be เรื่อง enough มัน down to เลื่อน the มันนะเมื่อกี้มัน6 1v2. 7นะไม่ใช่หรอ The pit and everything as well. Great 6-6 ป่ะ recognition from Akame to consider a separate angle. But Paper X just go at it again. It's angles on top of angles. ไอ้เย้ So ย far, Yatsuka กูถาม will จริง heal มันคุ้ม himself เหรอวะ back วอร์ up. นั้นอ่ะ Looks like he wants to kind of come back on that line. He does get the res in the end. They're going to continue the challenge here, but Yatsuka essentially giving his life up. May ผมครับ still เฮีย makes it worth it. Always going to be that marksman. The rest of the team, though, oh, this is a great full-on collision 3v3. เฮียอ่านคาดเหรอ Something's going to run straight into Ow, them. yeah, man, Crowd ow. goes forward. Info's not there, though. Forsaken trying to port back out. The timing was all wrong for Paper X. 7 to 5. DFM are giving Paper X a real headache here on Summit. Incredible. And I have to imagine that's maybe one of those rematch things again. They just saw everyone out by middle. Paper X were considering it, ก็ but มี what แช they มป์ไป did ดับ not กู know แชมป์ was พี่ว่าไหน I ดีกว่า believe พี่อยากได้ดับ KAID กูอะ all the way outside of V main had already pushed out, so the team DFM โอ้โห knew that it was พี่ going เหม to ย end up on A eventually. แมน And เชี look ย at how ร์ they played the slide off angle as well, even tossing in เรื่อ the งไอแพดมัน saturate เกียง right แปด at ถ้าดู the โทรศัพท์มัน end เต็ม in จอ V. ปกติเอ้าทำไม Could อ่ะ not trade for the team. จัดเอียงด้านไหน So จัด not เอียง too ไม่รู้ bad. อ่ะ We do จะทำยังไง have ไว้ไม่รู้อ่ะ a relative จะได้คาถาแต่ว่าคาถาหน้าเท่นะ both sides right now. Paper X coming in with their own set plays off of some timeouts, but DFM with their own adjustments. Real quick as well, like you can tell it's a little bit corrected from last week where they just kept on delaying but didn't have If Champ anything Knight else is left broke, for the oh, fights hell this time no, around. bro. They just continue to คาถากับพัดอะไรดี ถ้าเป็นคาถา Yeah, I mean, ชอบคาถามากกว่า obviously a bit of a different ballgame. บ้านแดงมีดาบไหมมี Triple duelists. แต่ว่าไม่ค่อยแอคทีฟเพราะว่าเราไว้ใจไงใช่ไหม Paper X are doing ไม่เรียนกันบ้านแดงเนาะ Paper X, they are sort of still looking for that เทียบจุดฟล็อกว่าดีครับอยากให้เป็นพัดเหรอ capacity when you've got ไม่รู้ three ว่ะ duelists that are sort of trying to jump straight at you, where รอ we're ดู seeing รอดู a lot more long range ว่ามีแต่คนอะ That is จริงเมื่อวานจะไปวุ้ยเท่จัดเอาดี insane helmet แต่เมื่อวานในกลุ่มเรียนจริง came from Sweden. That is quite far. to Korea. มาจากสวีเดนมาเชียร์เปปเปอร์เล็ก First he got ว้าว Akame and his guns too. Okay. น่ารักบ้านเมืองนี้ไม่ใช่ And just ดี a bit of จานเนสสวัสดีครับ but still the ideas, the execution Rider all มีอยู่ working จริง out for DFM มีสั้นๆแบบลุก who ไม่เอามัน have รั่ว retained their lead after a little bit of a drop off, but we'll see how the pistol goes now. Paper บ้าน X เกี่ยว again, บ้าน I เกี่ยว think, มีดาบมัน their composition with the paint shells, the ไม่ใช่ CC ไม่ใช่ shades, ไม่ใช่ might be a มัน little ให้ bit มานาน better แล้ defense ว now. ที่เนี่ยมันม่วงอ่ะ Screen for now. Oh, smoke's gone up over towards B, but that is not going to delay DFM at all. They have made the perfect call to just waltz their way into B, and Paper X are now scurrying their way across, but they've got to be aware of that มัน lurk ให้มาแบบตั้งแต่ตอนแรกแล้วไงตั้งแต่ตอนแรกแบบเริ่มส in ต a รีม strong อ่ะ position here. Good crossfire established by DFM. This should be their pistol. ไอ้เหี้ย Envy's ผมไม่ already เคย dropped. เล่นเลยนะเว้ยจริง May needs some help and won't get it in the end. It ends up being a 1-for-1. Davai for the double with the Sheriff. And Paper X are coming right back into it. Something with some spam through the smoke, and all of a sudden, DFM in what looked to be a good round now, struggling a little more so. KAID has to get it done alone. Freebie onto Forsaken. Will still put him in a 1v2, but time is ticking in his favor, and he is playing ring around the rosy. โอ้ย It's โอ้ย not โอ้ยโอ้ย enough. โอ้ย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  1 for 1 gives Uy, Paper X the Ay, second Will, half mapapasa pistol, and it pela. was sorely needed. Death Ball, Death Squad, Wait a man. minute, They're but so when am I going fluid now? with how they Wait. want to rotate back in around, and even though there is a corner that was kind of left unchecked, new map, it seems obvious, but it's always one of these small little things that just I happens know, when Kurt, you're bro. actually I'm not, in the sort of bro. stage, by the way, sometimes. But 6 immediately there's a 7 trade, and that's what works out so nicely for Paper เมื่อวาน Rex. ดู They ไม่จบแก constantly ตัดต่อ have ไปกี่คนเนาะ multiple 2 คน angles เมื่อวาน being watched for, players always available and แต่ ready น่ารัก for ทุกคน trades, ก็น่ารัก ready ทุกคน for ให้กำลังใจ fights. That even down to the 2v1, although KAID does manage to be able to get one down, it's a crouch and a shot for something who is ต่อเป็น putting up some ต่อเป็น big แนวนอน numbers ครับ for เบ the ส team right now. ดู But บนโทรศัพท์ก็ similar ต่อเป็น ideas แนวนอน wants to ค set รับ up the wall.
or slow to check for presence around A main. This is a variation of what DFM did before. ถ้าขายดาบเล่มละ 5,000 จริงมันไม่จริง He's in a smoke. What? This could be awkward for something. The Sheriff doesn't really have the stopping power to deal with 5 players coming around the corner at the same time, and he's caught in an awkward spot, but reinforcements arriving in the form of Jing and Forsaken, who has found a couple of attacks through that wall. So Paper X looking to recover the 7-7 scoreline. KAI's going to be given the orb, at least he gets that before he falls. Hey, 2 all points. It is something. Yeah, might as well 7-7. You didn't think that you were going to be able to get away แบบ much การ else เอา at แต่ the แบบ end การ of จริง the แล้วแบบ round, นี้ but กันมาก that is so quick. การแบบกันมาก Something, yeah, that had some โอ้ทะ question ลุ marks สโมก to วิ it. การเดียนบร But เฟ he รีย at ม least บรมา gets คัน one. เด้อ I was thinking maybe he ลุ goes ก in ลุก for ลุ a กลุก ball ลุก or something. ปังปัง Either way, immediate with the flash. Forsaken gets 2 off of his own flash as well. Jing has a bit of assistance. ทำได้ไงอ่ะ It's really clean. First gone round here for DFM. We'll see what they've been cooking up in the last week. Okay. จัดพี่เมื่อวานไปเล่นบ้านลมที่ลาดพร้าวหลังเอฟเอแพ้โคตรจะแบดเหรอแต่เมื่อวานแม่งไอ้นี่จริงความจริงอุ้ยโคมเจสัน Wait that's a cool spot What a duel. And the toxic screens are still there and available. KAI's not really seeing too much else. It's just both sort of Sentinel versus Pseudo Sentinel all the way towards the A portion of the map. Akami's trying to dip his toes in towards B. Yeah, just keep those players honest. Keep them on the B side while the rest of DFM move their way in through middle. Boombot's good too, but doesn't clear actually anything. I mean, it kind of clears out elbow there, but W แต่เมื่อกี้เอ้ยวาร์ปเท่อยู่นะเว้ยเจสันอะ spot anybody. That's the important factor. เอ้ยดูสมิธมา Progress through middle. Jing kind of watching for it. He's going to drop the door. ทำไมรู้สึกเปเล็กใช้แบบสมิธได้เยอะสุดวะ Paper X have to be ready. เปเล็กกับ Yeah, so right. They haven't moved any of these players off of the B side. DFM going to be walking into 3. Now only 2 and now 1 as the entries are connected, but you're not expecting that third player. Davai will deliver for 2. 2-2 Which is enough to give Paper X a bit of a sniff in with this bonus round. A 2-on-2 retake required for something and Jing. No tags going through onto DFM. Something you might find it a little bit harder to get the job done here, but it's all about Jing at the moment. The Bulldog finds the head of ไม่รู้ Cess. แต่ติงบอก140 Shot connected and an easy finish for Jing. โบนัสเบอร์ As Paper X will claim their bonus. How did Davai just turtle up and get those 2 kills? That hadn't gone through. They think there's only 2 on the site, and then they overlook the ดีเมื่อ possibility that วัน once จัด they เลย pick เมื่อ the คืนไม่แปลกใจที่ทีมทำไมมันหมดยุคแล้ It's so ว impressive still, though. I mean, oh my god. Paper X themselves also kind of overlookingมันนี่แบ็คพอเลียวมาครับจริง It's ปะเนี่ย so quick and sharp. Something getting the last punch through as well makes it easy for Jing to finish แก้ the ไขทั้งหมดจะไม่เป็นไป job. ตามหวังทีมไหนก็เป็น That's ใช่ใช่ไหม broken economy ก็ for แค่อาทิตย์หน้า DFM. เอาใหม่ It's just so clean from this team. Every player still able to put up numbers regardless of the situation they are เฟ in. สการ์ดเว้ยเฟสการ์ดพูดเนาะ See though what DFM can try to get done with their eco right now. Very tentative down middle. 右見とくよ。ระวังมิดหลังวอลมันชอบวาร์ปมั่วๆผมล็อกมิดอยู่นะผมล็อกมิดไว้อยู่นะโอเคไหมผมล็อกมิดลิงนะเฮ้ยเอตัวหนึ่งเล่นตัวหนึ่งอ่ะมิดตัวหนึ่งอ่ะเลดอ่ะผ่านด้วยกันเอตัวหนึ่งเสร็จเล่นเอโอ้ยมันดันมิดทุกคนเมย์สู้ๆอย่าเมย์จะแปลงร่างแล้วเว้ยโอ้โดนดึงสวยจัดเลยว่ะ Little trades with the C's tossed Wait, in as what, well. mate? And that's just easy trades for days. Yeah, KAI's going to have a bit of a look with that Sheriff. Wanting to obviously retrieve the spike first and foremost. Forsaken's giving him an opportunity at a 1v1, and now Davai's done the same thing. This is how you lose these kinds of rounds. It's hubris from Paper X. Something can res, but he's got to keep the gun in hand at the moment because the peak is coming, and once again it is something that has to be the hero for Paper X. It should not have been that close. I don't know why I'm laughing. I feel like I've just watched them so many times now that like I've come to
น่ากลัวจัด Enjoy, yeah, a little bit. Alex must be enraged though. Like some of these duels and fights. It's just so ตัวแรกยังพอทน That's ตัวส like องนี่ what กู they พอ do เลย now. But at the same time, for DFM, you have to admit that those were some pretty crisp shots from Akame. They brought that eco all the way down ไป to เล่นลีกกีฟาร์มตัง 1v1. ดีกว่าดิมันวันเนาะมันจะไหวหรอ Still though, round for Paper X. Gonna be able to continue off of it. คำถาม But you อ่ะ can also kind of see like DFM do have some ideas and approaches to how they're trying to clear certain ไอ้ angles แชม and ป์มัน corners แค่ as ปัด well. แค่ก็ All ได้ these ไม่ใช่เหรอ little วะมัน bits ดับ of ปัดเนี่ย elevation ปัด towards ใช่ดับ middle, maybe even B main towards the back of the, you know, the actual area where there is a ledge that can throw off crosshair placements. ส่วนอาเคนผมมองหมูเลยเอ้ยแต่อยากได้อาเคนเชอรี่บ้า They haven't really เสียดายอะซื้อไม่ทันอะตอนนั้นอะ enough or too much to apply เมื่อเช้าที่มัน pressure วัน to 13 portions of 2ไป the map 2 yet. แบบ They're not playing that แด kind บ of เลย tactical, incredibly slow pace. So Paper X are kind of happy to poke around a little bit. Jing, you've seen him pivoting around middle a lot, breaking down doors, ดูไม่มีพลังหร blocking อ off pathways away from DFM. น่าชิวๆกันอยู่มั้ง That's just more obstacles for DFM to think about as well. The one thing, though, I have to say would be at this ไม่ point, เคยดู 7 เม and กามาก่อน 9, แต่รู้สึกเป็น DFM เลเชสมิธ can come in with some ผม kind สุด of จริงแต่รู้สึกเหมือนกัน set play, perhaps. ตั้งแต่ดูมา Might be able to เป็น throw เล็ก Paper X ใช้ off guard. สมิธได้ Yeah, it's about time for DFM Cũng to sụt. start rolling on this attack if they want to have anything to say ติง about ลา this นไม่ map. จัดก็ได้อยู่16-10เนี่ยเพื่อนว่าไงอะ Now that Paper X have gone over onto the ไม่ใช่หน้าเหมือนเพื่อน defense, กู things เลย have เพื่อนกู gotten ชื่อมาร์กอะ much more เรื่องเหมือน difficult. จริงไอ้เหี้ยว้าว And we know Paper X is that Can kind of we team refer, that man? can just get on a bit of a roll and Bang, bang, bang. essentially run away with the game when things are going well for them. We do get a little tech pause here. You know, every time you hear that music, that's what's coming. Well, hi-hats. Yeah. Shouldn't be Ơi, too long, though.อะไร Who knows? We haven't had one in quite a while. พร้อม แต่ ส เพื่อนจะห้อง วั เป็น น ผู้ออกมา มึงก็ไปหาตั้งบ้านดำแนวนอนเนื้อบ้านดำมันดูแนวนอนไม่ได้ Or maybe a เครื่องหมายสี่เหลี่ non-issue, ยม ทำไม ตั้งทางเราเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Someone's พื้น earbud บ้าน fell out, ดำ that บ้าน kind of แด stuff งแนวนอน happens. โอลี่ ไม่คือมึงดูบ้านดำอย่างเงี้ยมึงก็แค่ Yeah, Nhìn play cái the đi. in-ears, you play in-ears or over ear head. ไม่ให้หรอมึงปัดเจอปุ๊บอ้วนดูแข่งปุ๊บแล้วมันก็ Depends. I've never done both. ความ I ปุ๊บ feel แล้ว like it อ๋อ would be a little เอ bit อ awkward. You know, you get the When you're in-ears at in, home, you don't yeah. need it. No, but like obviously it's something you have to get used to on the But stage, yeah. right? So might be easy for it to ม่าน just เกี่ยว fall คืออะไร out. ม่านเกี่ยวคือคลิกครับคลิก Besides the point, we're back in game. มันหมุนเองเหรอ Paper X แล้วถ้าใน up คอม 9 and 7, we've just come คอม off the timeout here from DFM. คอมมึงเล่น Selfish is a pro. คอมมึงใช้บ้านแดงบ้านม่วงเธอ In any way, shape or form. They are close to Du, some det er ultimates, Petter, men though, so igjen, those da. could be very Ej, big det er behageligt game-changing game her plays der. that they can make. Immediately taking control over A main, a bit of presence Kom her. towards B as well. But Paper Rex, แต่มัน immediate ไม่ wall. ตั้ง What is this เรา called? ตั้งห้องนอนกูทำไม่เป็นนะ Okay. มันทำไม่ได้เว้ยมันต้อง Paper ใช้ Rex TikTok giving them Studio due ครับ respect. ผมไม่ได้ใช้นั้นไลฟ์ Yeah. Retake set up for Paper X. Invi's just Dann going häng ich to ab. collect one on the way through, and it's not going to need to be a retake if you drop the spike on the way กูจะกิน in. เจลาโต้มึงเอาเลยเอาตาสมูทอะ That is madness. DFM Home. thought they had the site for free. In the end, Paper X said, no, you do not. May and Cess immediately find themselves alone, and unfortunately for May, this is like playing a horror game. All your mates are just gone. เฮ้ย One by Không one đạt, by không one đi. as well. Yeah. On the side, he just has to clear Just got picked off. little angles as best as he can. Yeah, and that's what One Paper Rex home. is so damn good at, though. Envy as well. Like, they're just playing reserve. กูไม่ได้กิน Watching ไหนแล้ว every ตอนแพ้เรากู possible ต้องด่าเฟสการ์ด lane of ว่าจะเป็นก็มัน entry. ดีนะกูชอบอีก As นะ soon as he hears something, immediately pops in for that quick peek and actually gets the kill. And then the กู next ทำ one มัน is เหตุข้อมูล the guy with the กูขอโทษ spike. ไม่ดี Like, why not เอ have อไม่รู้ว่า May ใคร carry ทำบ้าน it and, ดำ you แนวนอน know, แนวตั้งเป็นไม่ได้ dash สอน in กูด้วย light speed in or something. มีใคร but, ทำเป็นไหม you know, ถ้าไม่ใช่ TikTok coulda, Studio woulda. อ่ะ Now they're going to go full on collision into A side, just a toxic screen, and maybe Envy to try to hold it off. Ooh, Divine. As soon as เป้า that เอาไว้ ball มัน goes แปลก down, ว่ะ he's going to อ๋อ have quite กลัว a กลัวไม่วับกลัวไม่ handful วับ to ไม่ deal วับ with, and just absolutely no Yay! chance there as Asuka able to double down on the entry. It felt like Divine just got a little bamboozled. แดม This เบอ is ร์ what เด I'm วิด talking บอก about. ไอ้ This กับ has คู่ got เบ to อ be ร์ what the timeout was for. You have a full set สวัส play ดีเจนนี่ into สวัสดีค this. รับ Hitting the nightfall, Somebody might. everything. Divine might have been considering maybe Cess onto a TP into the corner, Bị trúng but nè. okay. Something tries to bring it back. Have Yeah, to break down the wall, though. I don't know. Let's not Oh, count men er det this her as nu, over da. just yet. Paper X have had a couple of moments where they've looked pretty sharp, and Jing's also holding onto a showstopper. You do have a res Masuk kan, available, masuk kan. something in position to find one on an Inv.
Heavy.
So 4 on 4 for the retake. Time has ticked away pretty substantially, but that doesn't matter if you find an entry or two, and Jinx going to get the burst. No more than that, and we get a res straight back on through in the end. DFM looking to hold on, and it seems as though they will, as that spike ticks ever faster. Paper X unsuccessful this time. It's mutually assured destruction for everybody left on the site. Something even goes down. KAＩ, the only survivor, but Paper X invests quite a bit on that retake that does not pay off. I mean, you can say the same for both sides, to be honest. At least DFM win the round. Exactly. I think that's the main แต่กูกินมึง takeaway. ไงวัน But นี้ it's a พาว bit เดอ of ร์ a สมัยนี้ครับ desperado ผม gambit from Paper X to be able to ไล force ฟ์หลาย this ที่ to มันกิน happen คอมเมน in ต์ the กิน first ทับ place. กิน Like ultimates, the res brought back in from Yatsuka as ถ้ากูบาโล well. ก็คือ In รอม the สังวร เอาแนว grand ตะแคง scheme 90 อง of ศาให้ things, บ้าน although this นา was ม a very nice กู set คิดอยู่อีกนิดนึง play กู that จะทำ Ghost แล้ว might hold as กู well. จะให้มึง45ด้วยเนี่ยตอนนี้ Not being able to make it out alive in the battle of attrition. กูจะคัด Still have an edge. ตอนกูจำ They ได้เลย start the round with ด่า a น peek ส in ลิง towards แตก middle this time. bro but I like fish กันเราแค่บางสีนะต้องจำอ่ะนั่นทำไมอาบูเวล So far. หล่ออ๋อ There is danger lurking for Paper X. It's an unorthodox push that's แต่มัน down ไอ้ at นี่ the แล้วนะ wrong มันไลฟ์ time. แล้วเนี่ย Could be awkward for Forsaken and Jing, but they still manage to find what they need. A 2-for-1. The spike also dropped. There's a massive advantage แบบ here นี้ for วางได้ Paper X. เสีย It เปรี looks ยบ like they want to try to hold on to it for now, although แต่ใช่ไหมของอะไรครับ starting เมาโน to exit ครับ middle. เมาโนพีดี100 I X don't really have to. Look at Davai as well. I mean, this is Paper X swinging ไม่ with ไม่ their ลั่นหรอ sword, and boy, is that sword เจอ sharp. ติงไปล่วงเลยดิยิงไป Divine into a เท่าไหร่ corner. 20แล้วมั้งเนี่ยเล่นเศษ But อ่ะ it's a bit of a one and done. Okay, คมจัด Kaide is done. Yeah, clean headshot. May's been spotted out now as well. You're going to get the triple swing. No Whoa, mistake what to a be made swing. there from Paper X. ไม่ต้องเล่นอย่างนี้ดีกว่าสวยว่ะ Spike still not really retrieved. Takame's just picked it up now. โคตรซิงค์อะเมื่อกี้ And he's not going to get away with it. Easy kill for Envy. Paper X up to 11, dictating this game at the moment. DFM, they get one round in the second half, but they're not able to put anything behind it. So it really does feel like a bit of an outlier. กูไม่เก็ตมึงว่า Kind of, ดับบี้ huh? พูดถึงนั้นดับบี้เลิฟมวย But it's just so darn good as well. Everything that they're considering. I think teams are gonna have to be studying this tape. It's not one of those odd พับจีดูไม่จุด off meta ดู compositions. แต่ว่า It ดูวาโล might จบ not ก่อน be นะ like โอเคไหม full double duelist, but it's very measured and controlled, very reliable, and fundamentally Valoให้จบ Paper X ก่อน are playing it pretty nicely as well. DFM trying to test, but Paper X just pushed through. Something recognizing there's a fair bit on the other side. So กู going to ว่า just สอง try ศู to นย์เมื่อวาน slow ไม่ things ได้จะ down ทำ with ไง the orb. ทำใจเพื่อนกูจริง Great player set up though for Paper X. You go around this corner, DFM, Sủi. it's like running into a Sủi. shooting gallery. อุ้ย and, อุ้ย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  well, you need to try to fight your way อุ้ย back อุ้ย in. อุ้ยอุ้ย That works เชี่ย out. ชาลี 2 มเขา on กันจัง 3 วะ now on the B side. Someone opened up. เก็บออ May ฟ could dash แพน on บอม in. เมียนตีแล้วน่ะ Okay. Oh, they were trying to min-max it, get a แต่ res เจ in. สัน ตุ๋ย มา ลุ ไว ยตะลุยตอบพรุ่งนี้เกิด Manage แล้ว that. just I don't know if the อวย res พ is ร going to be หน่ so อย easy โอ้ย with แฮป this ปี้เบิร์ดเดย์ครั lurk coming บ through from Forsaken. There's no body that ประเด็น you นะครับ can โบ easily ไอ้เหี้ย get to. So ไม่อยากจะ Yatsuka, พูด if ชื่อมึง he's เลย too นะกูจัด hell-bent on getting this res, he might just fall for free round the corner. And Forsaken is waiting. It was a bait after all. นะ Yatsuka สวยจัด too eager แฮปปี้ for เบิร์ดเด the ย์นะครับขอให้มีความสุข revive. มาก Defy is ๆ in ขอ there ให้ขอให้ onto สม May. หวัง Paper น่ารัก X ทุก will คน go เรื่อย to นะครับผม 12. แฮ You ปปี้ could เบิร์ดเดย์ see the ลงท้ายด้วยตัว idea for N ครับผม DFM called it. It was maybeอะไรนะ the right call, but in แอบ the ซ่อน end, คน Paper X thinking one step ahead. เริ่มด้วยตัว K ลงท้ายด้วยตัว N ใครวะเนี่ยน้ That's อง not even like this is just fundamentally what makes พี่จ๊าบไม่ some ทำ of อะไร these ครับ individual ผม players ย้ำมา that ตอนนี้ good. ไม่ They ตกเลย recognize it and they immediately pounce onto it. Forsaken. Oh, มีสายล่างอยู่ไหม not อันนี้ไม่ only ใช่สาย that, อ่ะอัน like นี้กูส every เตทครับ instant contact. It's not going to be easy for แบ DFM บ to การ break จัด through ว่ะ unless they have some kind of set ก่อน play. Psycho, bro. Again, oh, psycho. Psycho. Fundamentally, everything โอ้ย just ลูกครับ works ประ out มือให้ really กาเมเนอร์เร็ว neatly. ดีใจนะครับ This is กาเม Kame's 1,000 โอ้โห 1,000 ทำจริง20 คิวเลยเหรอวะ career เสร็จ kill. You're gonna need a hell of a lot more just to get this map to an OT. Oh, Viper's Pit. ก่อนจะสอบไปที่ได้จิตใจ Well, on the topic of something, by the way, I think he's pretty close กลุ่ม to สเตทคืออะไรก็ 3,000. รอบ He came กลุ่ in มอะครับ this week at 2,963. เจอกันหมดรอบ So เจอกัน a หมด chance that he พวกนี้ could ไง maybe get it today โอ้ if it's เอา a ดันมิดเลยเหรอ longer อันนี้ใหม่ game. ว่ะอันนี้ใหม่ว่ะอุ้ยคม Is trying to steal some of those Good kills hit. away. Jing's in there as well Oi, as Envy. sủi, There's good a cover. massive mid setup from Oi. Paper X. And DFM have gone walking Good straight Abdi, into it. Pimple Leg. Nades could be a huge Wow. problem. Yatsuka survives and heals
heals back on up. We get a res in. Walls off first. Okay, Oh, straight ow. back in for the recontest for Paper X. Hasn't Ow. worked out. มันเป็นอย่างงี้นี่ The reses, typically speaking, have been quite effective for DFM. Divide though.
Yeah, it's not going to be an easy 1v3, that's for sure. ขอให้ But จัด he เจอ has slipped up all the way from ไม่ได้ behind. เธอ Will DFM คุณเมื่อกี้ expect กำลังสวยเลยทำไมอยู่ดีๆเราก็แบบเป็นตะลุยมิดหมดเลยอ่ะ He's watching for it. Davai can close the distance, but walk straight into the headshot. So DFM not down just ตา yet. ทำไงดีเห็นด่านนี้แล้วกลัวเหรอ PTSD อ่ะ This Yeah, could definitely yeah, go a but little bit further as PTSD well. เว้ย Take a look ใช่ไหม at the health economy. May want to อา wait ทิต for ย์หน้าเอาใหม่ the เว้ย very useful เอฟเฟกเจอใครเอฟเฟก for เจ a อ full site to take. And considering all the mid hits, this is ZETA another one of these rounds where this time ZETA Paper แล้ว X ก็ kind of dies by the ตาม sword. ด้วย They want to go for the aim duels, จริงๆอาทิตย์เดียวกันปะวะ especially off of the KAï res. Like RRQ it's you know, it's a sound opportunity to try to อาทิตย์เดียวกัน capitalize เลย off of. เจอ But สองทีม if DFM are just a little bit more readier, it is what it นาย is. ทายถูกนะเนี่ย You go after แม่น the แม่น next แม่น one. แม่นโต Jing one away from Showstopper as well. This can make for a pretty explosive last few rounds. DFM though, just full in waltz into A site. คม Not going to let that one happen, not so easily at least, but does have to go down fighting. Forsaken also drops in that. Meanwhile, A site somewhat cracked open here. ไม่เอาอย่างงี้ Getting a เรา fast เซฟเรา plant นี้ in, เราสู้เราหน้า and ไหม some nice space being taken as well by May. He might even just เจ continue จะมี with อัน this ตีแล้ว push, ยิง and หนึ่ง that อั is น going เก็ to บ be เลย a real เรายิงหนึ่งอันติมาร์กเอาได้เลยนะ ticking timer for Paper Rex. They're not expecting him that far progressed. It's a decent trade from Jing, who again has got the showstopper ready to rip if there's maybe an opening in this round. Maybe not though. 2v3, he can't go in alone. Something is being given time to work, and ma. I dare say Hey, he's going to ma. find this kill Hey, onto ma. Akame, but Jing got Oh. nothing done, so might not be a relevant factor in the end. Time is starting to get away from something. Smoke is too good. Wants to push his way forward, Ui. and cannot win it for Paper 12 X, so มันหนาวหรือ DFM เปล่า survive yet again. Now 2 rounds ไม่เอา away. นะ What's the economy then look like for Paper Rex? They have their ults that they are still sitting on though. So anything can happen. It still kind of feels like it could be anyone's game, although that said, DFM does have a bit more work to do. สวัสดีครับจานมาทำไหมมาทำดักไซด์สวัสดีครับ It's โอ้ย quite ไปจุด clear ไม่เอา that going in with จานชอบเพลงไหน full สุด push, จานชอบเพลง full ไหนฟูยูสุด rushes แล้วอ่ะ can work out quite effectively. ปีแรก Paper ปะ Rex วะ only have singular players left on sites to try and stall or hold. Like Davai was เฮ้ย only พอ able to take เอา down ดี one. อีกนิดนึงกลับไปเป็น Couldn't นักร้อง toss in นะ a snake bite because he ใช่ไหม had no info, honestly. And it's fair, especially that's what that Waylay can 21 do. He did what he could. เหรอ Ultimately wasn't quite fully enough เกือ yet. บได้แค่เกือบ Now it's gonna get timeout. Could see แต่ต้อง Paper ไปส Rex ตรีมเมอร์ไง start ไม่เป็น to นัก shore ร้องอะ up defenses on both B or โคตร A เกิน a bit more extremities, which leaves gaps เฮ้ย elsewhere as well. DFM ไอ้ will เย้ย have ไม่ว่า their ใคร choice ว่า to ก็ไม่หรอ Remember, they have their ults to bank on as well. They can sell some fakes if ร้อง they เพลง so ไม่ choose, ร้องเรียน conversion ใช่สัตว์ paths, and the like. อย่าลืมทวงนะว่าได้ไม่ลืม 13 สิ่งแม่นๆเลยมาคัดเราดู They get it done here before it gets a little bit too out of hand. One more round for DFM and it ร้องแบบนี้ค้างให้ฟังยังพอ to Paper X's chances of winning ไอ้ this ยังไม่ดูมา map. พูดกับกูดี But now it's still kind of feeling comfortable enough. Yeah, maybe. ว่าที่กินกับเวก็ดีนะ But yeah, they're not gonna hit A ไปตัด twice. เทลิเพลงดีไหมแชท Let's bank up on B this time. เอาไหม Hope that it works out. Bit of a crossfire, maybe. Something to jiggle for info first. It's gonna be pushed away. Convergent รอ paths แช in. มป์ก่อน It gets a double. There's no way. Wait Something what Jing just deleted. Both caught by the convergent paths and could not land their shots. In B though. For at least 1 and 2. Now Forsaken Why, chiming in as Jason? well. It's No, not why, possible surely why? that they could still 2v1, hold this Jason? round. A 3v5 for Paper X if Davai can close out this 1v1. Face your fear. Take them. Will be spotted out. He just avoided it by the barest of margins and Akame bamboozled. It is over. Paper X secure the 3 on เฮ้ยเจ 5. สัน Davai นี่ wins คื the อเอ้ย 1v1. แต่ว่ามีใครรู้สึกไหมวันนี้เจสันโคตรลั่นเลย มีใครคิดไหมเฮ้ยวันนี้เจสันเหมือนกลับมาฟอร์มเดิมว่ะ ชอบว่ะ Is he back bro เอาดีไม่คิดไม่รู้สึก ขอบคุณสำหรับซับครับผมเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะคิวซี่กำลังซับ7 เดือนครับ YZ just subscribe ชานมไข่มุกเขามันจะซับ4 เดือนครับติ๊กกูครับแต่ว่าพี่เหมยแฟนคลับญี่ปุ่นเยอะมาเยอะมาก
จากคอนเสิร์ตได้อ่ะ ขนม พูดจริง ไทยมักจะ Subscribe ติงเป้าจับขวาเหรอไม่แต่เอาจริงๆรู้สึกว่าที่ผ่านมาเจสันอาจจะแบบโอ้โหใครเดย์เขาเรียกว่าไงคือกลางๆฟอร์มเหมือนดูอาจจะดรอปๆหน่อยแต่วันนี้แม่งฮีแบ็กเบอร์ไอจัดให้แม่นอีกกับใบหวยกูบอกแล้วเจสันเครียดเหรอไอ้หยาหวังว่าไม่เครียดแล้วนะว่าโอเคนะเมอร์คิวรี่สวัสดีครับใบเบิร์นทำอะไรแน่เลยอ่ะ W นะแต่สองคนคือแบบน่ารักซัพพอร์ตกันแบบ W จัดอ่ะทำไมอันนี้มันค้างวะแชทแป๊บนึงนะจัดคิกมันมาไล่ซื้อสตรีมเมอร์ในไทยหรอไม่ได้ไล่ซื้อครับแต่ว่าเขามาออฟเฟอร์แบบว่าให้สตรีมคิกด้วยครับโฆษณามันเยอะซึ่งผมก็สตรีมอยู่เช่นกันก็ฝากทุกคนเลยนะฝากไปเปิดคิกในแบ็คกราวด์หน่อยได้ไหมทุกคนได้ไหมไม่ได้เป็นใช้บ้านม่วงกูค้างวะฝากเปิดคิกหน่อยนะครับทุกคนนะในแบ็คกราวด์เฮ้ยโจคำสั่งเมมเบอร์ครับพี่ต้อนรับสู่โรตีแกงครับผมเฮียสตรีมกี่บ้างเฮียตอนนี้สตรีมแดงดำม่วงเขียวฝากเปิดเขียวในแบ็คกราวด์ไว้ด้วยทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เฮียอุ้ยเทสได้ป่ะทำไมมันค้างวะเทส What something 21-14 เจสัน18-16โหโดนลิเซจัดอะยอมไม่เสร็จ fail to send a little bit better in the server in those difficult moments. That's where PaperX are so good, where they've been so famed for in the past. So no surprises here of PaperX taking their map pick, but DFM, I think they can still feel like this is a very winnable series. Yeah, and you have the debut of something on the stage. I was gonna say stage on the something, but this was quite a surprise just because I would think that maybe it was Jing that was going to be on the stage. You know, we saw a lot of those TikTok walls and everything when Jing was previously on the stage, but we have something this time debuting this agent on Summit. I mean, มันพิมพ์ไม่ขึ้นหรอว่ามันมุกเป็นไรวะ Yeah, look, I mean, the very first clue was him whiffing util. For the most part, I felt ใช่หรือไม่ solid on this, and I love putting the gamers บ้านม่วงมันเป็นไรไม่รู้เว้ยมันพิมพ์ไม่ได้เว้ย simple agent to play. You can use บ้านไหนคิดถึงเหรอคิกคือซูมนั่นเหรอพี่ไม่ใช่ครับคิกคือคิกครับบ้านม่วงล่มบ้านม่วงพังอยู่มั้งเข้าไม่ได้เอ้านี่ไงเปิดคิกเปิดอันนี้เร็วเปิดคิกเปิดบ้านแดงเร็วมาผับจีบีดีมไทยแข่งแต่จันเลือกจะดูวาโลเราวาโลพาร์ทเนอร์ไม่ใช่ผับจีพาร์ทเนอร์เดี๋ยวไปดูผับจีโอเคไหมปรับจอไงหันโทรศัพท์ถ้าดูบนคอมก็มาบ้านแดงมาบ้านแดงมันเขียวมาบ้านม่วงมามันเข้าไม่ได้จัดใช่บ้านม่วงล่มเคี้ยรั่วเลยมาคิกมานี่เร็วมาคิกมาบ้านแดงเร็วใครดูบนคอมทุกคนนะฝากกันนิดนึงนะใครดูบนคอมฝากไปกด follow คลิกไปเปิดคลิกในแบ็คกราวด์หน่อยนะทุกคนเพราะว่าเขามาออฟเฟอร์ว่าแบบมันสตรีมคลิกไปด้วยมันมีค่าโฆษณานะก็ถ้าแบบใครว่างๆอ่ะมาไปเปิดในแบ็คกราวด์กันหน่อยนะครับคลิกอ่ะทุกคนโอเคไหมรอครบ2 ปีอยู่นะจัดโอ้ยอีกแป๊บเดียวก็ครบแล้วใช่ไหมครบแล้ว12 เดือนแล้วเมื่อไหร่จะ24 เดือนแป๊บเดียวอยู่ด้วยกันมานาน They actually put อยู่ข้าวมันไก่ W จัด as I said before across B main and middle and that will force later for PaperX to come back and re-clear middle with the boombot you can see here. แต่วันนี้สะพายดีกว่าบ้านม่วงลมเป็นไปได้ไงวะ is that Viper is such a strong agent because you can press a button on your keyboard and use just the gas to force your opponent to use resources and commit manpower to re-clear angles and actually contest map control. It forces the other team to actually play a different game than they may have intended. And the thing I love about it is that on these new maps, it does a great job because it simplifies it. It starts cutting these sites in half. So I think as we see some of these walls, we'll draw them on in just a minute, but a lot of them are all about stopping these angles. These เขียวกับเจ๊มาจัดพี่ไม่ขึ้นเหมือนกันเอาเขียวกับเจ๊งเหรอแล้วเอาเหลือแต่แดงเหรอแดงกับดำเหรอ all about putting a stop to that. And you see what happens is you can often walk into the maze that you have to put the wall up. You drop the wall. Yep.
You can see it here. So you can walk into B main behind that wall, AWS drop the wall to face into main, and then you can exec without those sort of key angles in the way. Exactly the same on A. So I think we'll see a lot more of those mains. ใช่ป่าวะนะเซิร์ฟเวอร์ป่ะ AWS ป่ะ A lot of it is about stopping บ้า the นรวม rushes, ใช่ right? มือ So you see them บ้านแดงยินดีต้อนรับ across these บ้านแดง mains น่ารัก because ที่สุด forces you to slow down. You can't rush ต้องงี้สิ hitting through a wall multiple times. บ้านแดงต้อนรับคนบ้านม่วงหน่อยเร็วบ้านแดง Stopped by it. So I think as we see more Summit, we'll see teams embrace this Viper a little bit more because it simplifies things and forces teams to slow down. Yeah, 100%. Not the best lines มัน from เป็น me. ไปได้อย่างไร At นี่ the end of the day, we'll put the minimap down because I've had a bit of a struggle with that one, but 100%. Like I think that the defensive ก็ balls AWS contesting แต่ the ว่า mains เซิร์ฟ and หน้าล่ม forcing the ก็ other ว่า team พี่ to ไม่อ่านเลย kind ใช่ of interact ไม่ with เอา that ไม่อ่าน is มัน the ไม่ขึ้น main จริง thing that we wanna ฉันพี่ focus ค้าง on. เนี่ย I อ่ะ like how you can บ้าน kind of เขียวใช่ป่ะ put the wall up ค้าง and มาครับ burst on attack. บ้านม่วง Be able to ค้าง kind เนี่ย of พัก streamline yourself พัก into พิง an เนี่ย execute in that regard. So I think that ไม่คิด Viper ไม่รู้แล้วจบเลย super strong on this map. And this is exciting to point out also as the อยู่บ้าน meta ช on มพู Summit is beginning to form, right? We're seeing เหลือแค่เราแล้วบ้านแดง how บ้าน both ม่ว of ง these teams are able บ้านแดง to บ้านด counter each other, like almost immediately with just those walls, like the Viper on Viper and the Sage on Sage as well. Yeah. It got really บ้าน sort of บ้านดำทางกันหน่อยไม่ confusing ไม่ at เป็นแนว times เนี่ยจัด for เอา all of the teams because แนวนอน that ไง wall would just ก๊อต put a ไม่ดี stopper เหรอ to any single บ้าน plan ดำทักทายบ้านแดงหน่อยบ้านแดงทักทายบ้านดำหน่อยเร็ว right? เออ And สวัสดีทักทายกันหน่อยเร็ว it makes it very interesting, of course, as more and ช่วย more กด Summit แทง plays บ้าน come ไม่เอาฝากกดไลค์หน่อยเร็วบ้านแดง into อ่ะกดไลค์หน่อย light. เร็ And ว of course, now we head on over to our second map, which is บ้าน gonna แดง be Ascent. ชื่อดำ Now, มา this ถั่ว was เว้ย memorable เมื่อกี้ for อ่ะ Paper ดูใน Rex คอม last ดูใน time คอมมึง because ย้าย of มาบ้าน course แด they ง brought สิ out the mix. ดู Do you คอม think we're ดู seeing that again? ยูทูบ I ดู was บ้านแดง sure they did get a win with it, but I do think it ดู needs ต some อนอะไรเนี่ย refining. I wasn't sure how much of that เรา was คือ just บอท to show something a little bit different, maybe DFM hide a more good true comp because it's not only the mix that was weird, they were playing DFM Harbor good with it as well. This is Yeah, a they play very, better, very bro. off meta ออน comp. ดี So ออนดีโอ้โห I ไอ้ think บ้านดำเขา DFM กลัวหมดแล้วเนี่ย are sort of okay if they do decide ตี to กับบ้าน run แดง that ไม่ same ตี comp. I would be surprised. It kind of feels like a little bit of a targeted pick ฝากกดไลค์หน่อย after เร็ว what they saw last week. Yeah, ไม่ potentially มึง so. อยากเห็นไหมมึงอยากเห็น I สิ่ง wanna ที่กู see ทำกับ where the บ้านดำ paper ปะมึงอยากเห็นสิ่งที่กูทำกับบ้านดำไหมจะเป็นไหนวะแป๊บนึงเดี๋ยวกูโชว์เอ้าไอ้เหี้ยแชมป์บ้านแดงหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวมันหาว่ากูบูลลี่เนี่ยกูไม่ได้บูลลี่นะ Was that double duelist? They definitely have the potential. ดีครับสวัสดีครับวินเตอร์บูบ้านม่วงเป็นไรบ้านม่วงระเบิดครับไม่รู้เซิร์ฟเวอร์เป็นไรครับ Interesting to see if Paper Rex does continue with something like this, or if they have something else up their sleeve, because they did see how they are using this time to experiment a little bit. So they are feeling a little. ให้ดูบนไหนวะดูบนคอมหรือไอแพดวะไอ้เหี้ยเอ้าก็กูนึกว่าแม่งเอาต่อคนก็มันเล่นแต่โทรศัพท์ปะวะเหี้ยกูนึกว่ามึงดูเสร็จใช่ไหมแล้วมึงก็อย่างงี้ไงมึงก็อินโทรศัพท์ปุ๊บดูได้เลยไอ้เหี้ยกูก็จะรู้แม่งเหรอวะเหี้ยกลับไปแนวตั้งให้เขาเลยเอ้าพอเป็นแนวตั้งไม่ก็บอกกันไม่เต็มจอไม่เต็มจอไม่เต็มจอกูก็เลยอ่ะเต็มจอให้ไม่กันอันนี้แหละพี่อันนี้คือดีใช่ไหมน้องเนิร์ดบอกพี่ซีพี่วันอาทิตย์พี่จะมามสเหรอพี่ออนไลน์ครับน้องชายออนไลน์ครับน้องต้าถ้าน้องอยู่ชมรมอะไรวะชมรมอีสปอร์ตก็เจอกันถึงจะพ่อเดียวกันแต่บ้านใครบ้านมันเว้ยโอ้โหมามีคนส่งมาให้ดูไอ้มึงจะมาแพร่เชื้อในนี้ใช่ไหมดูช่องนี้พอแนวนอนยกจอเอียงแป๊บนะครับจะไปครับลิงกี้ What happened with Twitch เซิร์ฟเวอร์ลงครับการJJaz 2 มาตรฐานรักลูกบ้านไม่เท่ากันรักเท่ากันภาคขวัญสวัสดีครับภาคขวัญสบายดีไหมเจอกันพี่จะไปต้านน้องรักมึงก็ทำแบบปรับให้ได้กูทำไม่เป็นไม่คือมึงเข้าใจไหมกูใช้ OBS สตรีมกูใช้ OBS สตรีมใช่ไหมแล้ว OBS มันแบบมันไม่ใช่เหมือน TikTok Studio อะที่มันตั้งได้2 อันถ้าใครรู้ว่าทำไงบอกกูด้วยนะไม่เล่นหัวมึงงอนนะขอโทษครับน้องแบมครับพี่จ้าขอโทษครับติดเชื้อเอวไปหน่อยเนี่ยเอวมันทำให้พี่เป็นอย่างนี้เนี่ยจุดมันลำเอียงซัมติงใช้เป้าแล้วเมื่อกี้มัน1422มั้งใช่คิกก็ล่มม่วงก็ล่มหมดเลย
ฉันรู้ทำไงกดธงไม่เอาอยากกดตกคันร้องบ้านเหลืองของเราไม่มีนะพี่นะสวัสดีจากดำเฮ้ยดับวิตาบูครับดำว่าไงครับปื้มคุงเห็นไหมบางทีมันไม่ใช่ว่ากูไม่อ่านนะมึงแชทกูอ่ะกูพูดตรงๆมันเห็นแค่นี้ไว้ตอนกูไว้จอหนึ่งอ่ะแล้วมันไม่ใช่กูไม่อ่านมันอ่านไม่ทันจริงyou know ผมสั่งปิดบ้านม่วงบ้านเขียวเองเอาดีโหดไปน้องทำไมทำอย่างนี้เนี่ยมีใครเข้าเขียวร่มไหมเขียวก็ร่มครับชักกี้ครับแต่ก็ซื้อจอเพิ่มสิเอาก็2 จอก็น่าจะพอแล้วมั้งสตรีม3 จอเลยโหดไปโอ้ยขอบคุณครับซิโร่ thank you bro จานนะเพลงวาโลร้อนหน่อยเหรอมันต้องเป็นคนละสตรีมแล้วกันเดี๋ยวโดนสไตล์ต้องไปขอมาก่อนอ่ะเพลงอ่ะมาที่เกี่ยวนี้คือพี่สตรีมไลน์ด้วยหรอคลิกครับคลิกเข้าไลน์ไอ้เหี้ยรั่วเลยสันไลน์ ไปบ้านดำส้มดีกว่าฮะ2 จอยยังไม่อ่านแชทเลยอาหาร I love JJ I love YouTube หรอแคสเซอร์เหรอไลน์บ้านม่วงมาแล้วนะแต่ล็อกอินไม่ได้เอ้าทำไมของจันมันยังหมุนอยู่เลยวะยืนยันได้ครับพี่อ่านทุกอันจริงครับนิวลี่ยามพูดถูกครับแต่วันนี้พี่จะไม่ได้วันดีเลยวันดีนะครับหายแล้วเหรอของดิฉันยังหมุนอยู่เลยอ่ะlet me check พวกแดงดำวินเตอร์บูกลับมาแล้วปะดีครับเป๊ปชนะไหมเป๊ปชนะแบบแรก 1-0 มันยังบักอยู่ว่ะยังหมุนอยู่เลยของจัดอะล็อกอินไม่ได้เปิดเอาไว้ประดับเฉยๆครับบ้านแดง ใครไปเตะสายไฟบ้านม่วงมันเกี่ยวไม่รู้ว่ะมาแล้วไหมพี่หวานสวัสดีครับสบายดีไหมดีบางปูสวัสดีครับล็อกอินน่าได้แล้วนะลองดูน่าได้ละได้เลยไหมดีจานมาจอสวัสดีครับสบายดีไหมครับผมฮัลโหล refresh bro it's already here bro I think bro มาได้ข้ออ้างไม่ใช่มาแล้วโอเคแสดงว่าเขาให้เซิร์ฟเวอร์เดียวกันเหรอใช่คือต้องเข้าใจว่าคือแบบบางแพลตฟอร์มเหมือนของ Google ใช่ไหมมันก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Google แต่ว่าแบบบ้านม่วงคลิกจะใช้เซิร์ฟเวอร์ของ Amazon ถ้า Amazon ล่วงเขียวก็ล่วงม่วงก็ล่วงอะไรเงี้ยจะล่วงพร้อมกันแป๊บนึงนะฉันขอรีเฟรชแป๊บยิงลมความรู้สึก5 ชิปเฉียบไม่ได้มันไม่ขึ้นจริงโอเคมาแล้วโอเคนิชาสวัสดีครับสบายดีไหมมาบ้านม่วงกลับมาแล้วเซต้าตึงเหรอเซต้าไม่ไหวกับเป็นเลกาดีเมื่อก่อนไอ้พี่ตุ๊เป็นสยามกับเด็กอันนี้ไม่ใช่น้ำน้องใช่เปล่าจริงไม่ได้โมคลิกกลับมายังคลิกกลับมายังวะเช็คคลิกแป๊บนี่เห็นไหมใช่ไหมมันเป็นเนี่ยเห็นปะคาแฟเนี่ยเนี่ยอันนี้เช็คนี่ไม่ใช่คาแฟคาแฟล่วงเนี่ยเทสโอเคมาแล้วเทส WWW we are back โอเคเรียบเจ๊มาดูครั้งแรกสวัสดีครับเจ๊อยากโหลดบ้านม่วงกับเขียวมาในโทรศัพท์นะแต่เต็มโอ้ยis okayเอาแบบอันที่สะดวกแต่ถ้าแบบเป็นใครดูบนคอมก็แค่ขอฝากเปิดเขียวไว้ในแบ็คกราวด์หน่อยบ้านม่วงมาแล้ว welcome back to everyone I was so confused like I had no idea what was going on I didn't expect to actually analyze this kind of thing hello 이거 내가 할 수 있을까? มันคือสูตรบางจัดสูตรบางจัดทำให้ยอดบ้านแดงขึ้นมันเอาเองไงเนี่ยจะดูผับจีไหมดูครับว่าโลดจบแล้วดูผับจีต่อบ้านเขียวเรียนจะแบนไม่แบนแต่ไม่ใช่เรียนแบบไปดันนะแค่อะไรอย่างนี้นะขอบคุณมากครับเมื่อกี้ไปแดงดำมาไปอาบน้ำแบบจัดไปแล้วดูยุโรปไหมดูวันนี้ฟรานติกไม่พลาดแน่นอนจัดมัวตลอดเซต้าแข่งกับ RRQ ไม่ใช่เหรอพี่จัดว่ะโทษทีอันนี้มัน DFM ไม่แบดเซต้าตึงครับวันนี้เซต้าตึงเซต้าโหดมากเมาไปหน่อย
ขอบคุณจะ145สตรีมคำมันคือเรียครับคอนเทนต์อันนี้สนุก I don't know. I mean, we don't play a bit, so I don't watch them. I don't know. It's on you guys, boys. มันทำดีนะหยุด9 วันกูสบายแล้ว9 วันนี้ครับหยุดอะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะดูทีมเซนที่บังรักหรอโอ้ก็อยากดูตอนเช้านะมันบอไหวเด้ออุ้ยพูดถึงแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บอันนี้สนุกจริงโปโป้ดิครับขออนุญาตทักพวงบางอย่างแบบ TP, right? Yeah, it's a TP. It's a TP. I think fake TP, right? No? Or waylay dash? TP 아니야? 그러니까 A main. It has to be TP, guys, because the holy. The brain is not braining at the moment. 너무 어려운데요, 이거? I thought I was smart for a second. 이거 프랙티스 게임이라며. from Still doesn't matter. BBL are just that hard hitting right now. Playing a dangerous Okay. game, but they need to close the gap. เฮ้ยโรงเรียนอยู่9 วันเลยเหรอดีว่ะบ้านเขียวมีอะไรดีพี่จันมีพี่จันไง W แม่บ้านเขียวฝากเปิดไว้ในแบ็คกราวด์หน่อยบ้านเขียวมันแบบโฆษณามันให้เยอะไงก็ทำไมมันพังหน้าจังวะมันแปลกจังวะเปิดหมดมัดม่วงอ่ะปะเอฟเว่นทั้งวาโลทั้งพับจีอะไรวะว่ะจีเริ่มแล้วนี่ว่า Oh, okay. Should we ask this? Yeah, let's do that. Is that your TP? ข้างล่างแจ้งว่าไงฮะดูดีหน่อยแป๊บนึงนะ Open TP, the middle. Yeah. This one is Omen out. That was someone out. Okay. Now it clears. Waylay dies first? 아, 그럼 웨일레이가 훨씬 안 나? 아니 형, 궁을 여기가 스타트고 여기가 저기다 썼네. 좌클릭을 한가 이거. Omen ulti is there. From mid, top mid, right? I think, right? แป๊บนึงนะทวงรูปอยู่อ่ะเนาะทวงรูปน้องหมีอยู่อ่ะ TP here, the defender Omen, kill Ma. the cipher here because we saw someone here. เรียนไปจูนปุรีสวัสดีครับปุรีสบายดีไหม 크레이지 가이 선수. 크레이지 가이야. 연습 게임 할 때. ถ้ามันพักนานจังวะหรือมันเพราะว่ามันเอาเทคพอสเหมือนกันอ้าวเฮียเอ้า We would like to apologize for the delays. We are currently experiencing technical difficulties. Okay, bro. Okay, bro. เทคพอสเช่นกันนะครับใครเอากูไปนั่งในสนามเนี่ยฮะใครทำอะไรกับกูเนี่ยแผ่นลงเมาส์นะครับคาร์ลอนสปอร์ตไอ้เหี้ยแล้วมันเท่ไปหรือเปล่า Start things off nicely, but then immediately drop the follow-up on the anti-eco. But they were able to right the ship and basically knock it out of the driver's seat. ไอ้เหี้ยหายใจไม่สะดวกเลยว่ะเจอเมื่อกี้เข้าไปอ่ะไอ้เหี้ยหายใจไม่สะดวกเลยเจอเมื่อกี้เข้าไปเฮ้ยหายใจไม่สะดวกเลยเจอเมื่อกี้เข้าไปพูดจริงดูพับจีรอมาดูพับจีรอดีกว่าแล้วมันต่างกันยังไงวะพับจีอีสปอร์ตกับอีสปอร์ตเวิลด์คัพดูพับจีรอไหมโอเคไหมอันนี้รอบไฟนอลวันแรก20 นาทีเหรอมันบอกเวลายังไม่บอกเวลาเลยแต่เราเมาส์อยู่ไหนฉันให้คนอื่นไปแล้วดูห้องไทยนี่คือยังไงวะห้องไทยมันบอกใช่หรอช่องไทยอะนะแล้วเราดูนี่รอจะอ่านใช้บ้านเขียวโดยจันอ่านเสมอยิงลมแต่ดูนี้เอฟเฟกต์แตกมิดที่2 It's brutal efficiency, man. They just look so clean, and it's so easy for them to just stack kill upon kill. ดูรอเนี่ยไว้พับจีอ่ะวันละ6 โดดวันนี้วันแรก3 วันนะเลย3 วัน The follow-up trying to anticipate where he was going to run to doesn't land, but here come the mortars. Perfect. อ๋อใช่ภาคไทยเฉพาะสูบ Lil goes stuck behind the Dorito when he's it just came อันนี้ up พับ short. จีฉันชอบดูช่องไทยนะเพราะว่ามันจับช่องไทยใช่ไหม Responding cannot find the knock. Good prone there from Heather. How does Heather just know how to every single time get into position, stay alive, and get these kills? It is just ridiculous.
ช่องไทยตลกด้วยฉันชอบเหมือนกันภาคดีด้วยมันนับคะแนนจากในพับจีนับตะกิง1 คิว 1 คะแนนแล้วก็อันดับครับท็อป 10 แต่ละเกมก็จะได้อันดับแต้มอันดับ Myth in trouble though, as Gam is going to be the target on one side of it. Myth just rolls right into their face. He's got to be careful. Couple of third parties could get involved, most notably Vicious and GK. GK's hopped in vehicles and they're wrapping this direction, and that could be a problem for Myth. BC might come here too. There's a good Panzer from Baron. อันดับ He gets a headshot as 10 แต้ม well. แล้วก็ At range with the 6 5 M4, 4 3 but 2 GK has found their mark. They have found some targets, and they are picking apart the teams underneath them down the hill. There's enough of a hillside that they don't have to deal with anybody else except for really ไม่ดู VP, วาโล who's holding the top of the hill. So taking down Myth, getting a lot of damage onto really stalling them out. It's giving DK a lot more maneuverability positions, but VP has so much control over the circle. Everybody's just having to cluster down different points. AGAL, I think, has now also been spotted by Shadow, who's just been kind of hiding in the shadow of the cliff facings down to the south. And let's not forget Twisted down there into the southeast, just waiting for everything to go. But they're taking eyes and looking into T1's positioning, making this a little bit more dubious. Yeah, Heather tried to spread out a little bit over to the west and got immediately thwarted by the sightlines of Twisted from that mini pier position. So that has sent T1 a little bit further north. Don't want to try to maintain that hold over that flat ground. Hansi is going to claim some players from AGAL. เสียดายชัปเปอร์เสียดายว่ะชัปเปอร์ Placement point out of it for AGAL with the destroy, ability to survive, get a kill, call in the recall, get your players out in the water, at least found something. Finding more successes than the squads that were trying to use this coastline to get those couple of points to qualify and knock Shadow out. So ดูตรงไหนวะมิดะ Shadow learning the lesson of what was going on yesterday. You can tell VOD review coming up big for them. But GK and Myth now need to get in the circle. Twisted down to the southeast also needs to do the same ว thing. งไหลมาขอบหน้าผาบ่อยจัดมันเหมือนเมื่อวานเลยป่ะ control position that they've been playing. มันเมื่อวานแบบท้ายเลย Shadow doesn't have any options except really to force their way right อยู่ into ข้างบนเหรอ VP's positioning. So that's going to open up some more maneuverability for the rest of the lobby right now. It's just pretty much this high ground that we can see coming up in the coastline leading into the cliff, and everybody's about, 20 meters, maybe 10 down lower than them. Yeah, exactly. It's a nice vision point to try to find how you want to make your entry into this, because you're going to have to probably crash somebody or try to create some space in the middle by setting up the vehicle for it immediately, get the pickaxes out, start digging in to see if you can find some space. But ทำไมวาโลพักนานนะคอมพังครับอุ้ยโคม Lukarux tapping away with the M4, did find one knock, but Hansi found a big one onto Beamy, and they are getting cut down though correctly with the SLR. This is so difficult for Shadow. โอ้โหชาโดว์เขาไม่มีจุดยืนในสังคมแล้วชาโดว์บอกเฮีย onto Shadow and they go down means that Beamy's probably going to be resable. Looks like Twisted doesn't ดู have ด้าน an หลัง angle on มีใคร his position. Nixie still has to keep an eye on GK, but GK is very focused on what's going on with Myth. The preparation win already no. Myth just 1-0, can't find a but path we are into on the a tech circle, and I don't pause. blame him. I mean, there's a little bit of a So we are watching PUBG ridge right line now. up on top of this as VP is just punishing GK on every single peak, and until Myth goes down, GK doesn't have a path into the circle. This is still a very nice game for Myth, no matter how this shakes out. They've already got 10 points in this, so they're just kind of keeping on, doing what they do best, finding kills, fighting out on the edges, on their moments, getting the points where they can, making sure that they confirm every knock that they get. Seems like they're so aggressive with those vehicles now. They're trying to hop from triangle to triangle. Sungjong watching with the Dragonov to try to catch them in transition. That's not bad, and that's a good follow from Matan. ชุบได้ Myth is just trying to creep their way in, so they still need to get right up next to the road บ้านะ cross it. บ้านะ That's going to be บ้านะ not insurmountable. บ้านะ Depending on the bounce, yeah, gonna go to that side of the Dorito, but it was already red. Scappies are going ahead and pulled Baron into a new spot. I think that they're right on the edge, so as long as he gets this res up, it'll buy him at least this circle, but good luck after that. Heather just domed Sungjong. He just absolutely wrecked him out there. So that's giving Myth the opportunity to really make sure that they can get this res to go. In fact, Scappy's going to take the point. ต้องให้ทีวันช่วยเมื่อกี้ทีวันเอาให้เนี่ยตัดกี้พวกกูแล้วมึงทีวันช่วยหน่อยทีวันให้ทีวันทำอะไรอยู่ GK right on the edge of the zone, not too much further they can go. VC is playing a little bit of a hill right on the other side of where Myth is trying to cross, and they haven't managed to get too involved as Myth is going to finally get eliminated. GK, where do you go? You're going to have to deal with VP close range, or you just run down into VC, but neither one of those fights feels good. It feels like VP is taking more territory control and making this brutal by the second. Yeah, GK's in a very awkward position. It should be mentioned today that GK kind of
made a power move when it came to the drop spots today. They were threatening to challenge AGAL all across the maps, and that might have been part of the reason that AGAL was in a weird position early where they started to get picked apart. วาโลมาแล้วใช่หรอ And also you notice the GK's loot was very sparse compared to what they would like to see. Some MP5s, maybe not exactly the guns that they would normally want to be bringing to these fights. I saw, an M16. Granted, they're a team that can thrive with weaker weapons, so to speak, but they're trying to find a way around VC. This is great from Twisted Minds. They're playing the coastline, moving in. You can see that they're just trying to corral VP further up the hillside, so that way they have a little bit more maneuverability over here because it's pretty hazardous. VP is trying to deny it on that side, though. They're trying to get into a point where they can keep an eye on the coastline approach. Going to see if they can be enough to kind of bully their way in, but they are getting some assistance, Twisted is, by T1 on the other side of this. T1's realized that GK is right on top of VC, so their focus is turning a bit more down into VP's positioning, and they don't like how that strong position that VP's playing is kind of giving them as much control as they've got. So it looks like EN might be moving their way down. As BB does fight out blue. I don't know, Twisted, now you've got a pinch on both sides, and there is nowhere to go. Open field. Pretty well dug in here. You're going to have to land some really nice grenades. They try to flank Lou out to find a bit of a freebie pick, but it was well read by Virtus Pro. Now T1 swung down to the backside of this. They want to make sure that Twisted is dealt with. They'll leave Heather up on his own to corral Geekay, who they know are pinned on that hillside up on the northern edge. They can't really peek out too efficiently. EN thinking about the frag. Did that grenade just bounce off of Example's head? T1's never found a fight that they don't want to be a part of. Perfectic's going to go down. Time's going to go ahead and find Example. So that's going to be Twisted Minds down out in that position. So fifth place, we've got top 4 now. T1's going to go ahead and regroup. Heather made a contain play, holding back DK as well as Vicious. So VP still holding their point. So it's a 2-2 split at this stage as the circle pops, and really VC the only one in it. Yeah, seeing a little bit of frustration there from Batu. Again, this team will bounce back. I think a 7-point game, not definitely how you wanted it to roll, but with Twisted, they're always want to just keep popping off eventually. Twisted is so smart, and they're trying to do like these damage control maneuvers on these really brutal shifted circles that we're seeing. Whenever you're smart, you've got the game. You're trying to figure out a strategy to deal with coastline military base to the south on Circle 4. It's so hard, and but that's what you get at this stage, man. 7's good, yeah, exactly, man. This is not an easy circle to be in. Park Pro going to be watching the back tree there of a couple players of T1. Can't get that 3x spray to really connect initially. Able to follow up with some damage, but takes about an equal amount. That's going to open the door here for Heather to go for the grenade. Is it going to connect? Park Pro, no, it bounces a little too far. I mean, Vicious has just been chilling here for so long, not really involved in too many of the firefights. No idea what's going on with Squad, really their economy. It looks like how much ammo, meds that they're sitting on, as GK is just right on the other side of the hill from them, and it's just defended. You can see that it's going to be nowhere else for GK to go. They've got to push the side of it, and Vicious is just doing a good job on holding it and not allowing GK to go anywhere. GK is going to be so pissed at these guys because they've been right on top of each other for so long. Finally, Tycon takes some damage, but I mean, where does EJ go? He's just trapped here. He's going to go down the blue zone. Park Pro now the only one up, and it's all T1 focused in on him. They're just going to succumb to the blue. Don't want to give any extra points over if they can help it. I think that's a fine play from DK. And again, a tough situation that they found themselves in. Not easy to be on the outside looking in of this current circle. T1 continues to swing around the side. Found a big knock onto Virtus Pro, and they're looking to try to capitalize. Smokes are down. They're going to keep moving forward. Can they get there fast enough? Jumping in the vehicles. They want to get into a great position. Great shots are already finding. Tycon's going to go and get the knock on to Nixie, but everybody's getting a piece of what's going on with VP right now. Yeah, down for T1, but they continue the push around on this angle. VP doing a great job on defense, but it's going to be Lucarux right in the face of VC, and this is exactly what T1 wanted. They wanted these two squads on top of each other so they could dismantle at their leash. Run him over. He's out of the car. Trying to do some damage. How the smoke is barely alive. Trying to go for that first damage. A little bit of time. Is on the hunt, and he has taken down Virtus Pro members. They only have one standing, and that's Lucarux in that smoke. Make your enemies do the work for you. T1 now at the top of the leaderboard. Lucarux situation.
ไอ้เหี้ย picks it up in the end. It is going to be T1 feasting on it all. T1 โหดจัดว่ะ Well, this is exactly what we were looking for from T1. They've been second so Damn, many bro. times, and they come out with a big เห็นไหมบอกเลย T1 statement โหด chicken มาก dinner to kick off the finals of EWC ดันใช้ใคร 26. กูหมายเบอร์อะไรครับผมเทส 3 mm ครับ 11 kill victory coming up from T1 is going to put them in a great position on the W, leaderboard to man. start off everything and really unlock that aggression that T1 loves T1 to โหด bring มาก in ครับ the เฟเกอ earlier ร์สั่งเมม stages. ดู Flip ทรง side จะ of โอ้ that, โหเย็นแม่งตกใจเลย VP พลังของเฟ played เกอ that ร์ circle so well. This is a squad that we have such high hopes โอ้ for. วันที่วัน They เนี่ย managed มัน to ว่ะ make เมื่อ it กี้ later stages. เดี๋ยวดี Luke ว่ะ Rex เดี๋ยวดี with ว่ะ hero plays survive. แช่งT1เลยเกมหน้าแต่T1น่าแต้มห่างไปเยอะโอ้ยมาแล้วพอดีเลย W ว่ะเมาส์แพดของอะไรเหรออันไหนอันไหนเอาอันนี้เหรอว่ะไม่รู้ว่ามีใครรู้ไหมครับอันนี้เมาส์แพดอะไรครับแถบส้มๆมีใครรู้ไหมจ๊ะ Sorry, everybody. It's not my fault, okay? Ma. It's just bad luck. นับโบอันนี้ผมว่าไม่น่าใช่นะ Yeah, I don't believe it. Make your case. วาโลครับ Present your ผมไม่ดู evidence. ผับ You จี can't อะ handle the truth. It's definitely not Alpha Sky. But either ตื่น way, เต้นตื่นเต้น yeah. Can we เอามาครับ handle แชทแมป this 2 ครับ new อย่าลืมโหวตนะ composition Rex has brought into the game? That's the question that we want answered right now. Two controllers, Omen Harbor, and then Device swapped over. แมป 2 แมปนี้ DFM เป็นคนเลือก We're keeping ฮาร์เบอร์ยูโรเหมือนเดิมอ่ะเอามา I just don't know. จะเป็นแมป 3 หรือเปล่า Sound sense right now with I hope Device in not. the chamber too. or else I'm gonna be late Yeah, I know you would have. I had some good stuff cooking in the lab for him. คัดเปลี่ยนฟีดเมาส์ไม่เคยแลบ We might get it later on in the season. See what Paper X can do on this initial defense towards B. At the moment, it is just Device. โอ้ดูมิกซ์เลยว่ะมิกซ์แบบนี้ก็เดือดอยู่นะทำไมวะ Happy มันนั่นน่ะตอนนั้นน่ะ progress through B main. ปันรัวๆ Take this fight toward the headhunter. Dangerous task Ui. for Davai coming around that corner. Multiple players watching him, and May will be the one to connect the headshot. So that is the B side cracked open for DFM. Split in over, but still, you're gonna have to flash their นี่ way ตัวปลอม in. คุณรู้ตัวจริงนะเนี่ยเมื่อกี้ Yeah, not dug out just yet, and has a chance for a knife. It's going to go begging something for the double, and now we're back into the 2-on-2. Envy punishing for a Akame's missed shots, and something with the 3K, the retake from Paper X. So ไอ้ good. เหี้ย something save the day สัตว์ From something, converting the 4-on-5. what a whip Replay. We gotta see how that Oh happens my again, but God. I do imagine just slowing things down a bit. เย้ย Paper X always leaving options inกูรู้ available แพ้แล้ว for นะ the พี่โต้อะ trades, the way they space themselves out even. So although initial ทีมในทีม contact ไหนบ้างครับว่าโลเหรอครับ doesn't go exactly the way they would have liked, What a just throw, what a seeing throw, that yo. smoke set up, they were a bit sussy about it. Players pushing in as well, and that's enough for ตัวเราไปดูติดต่อ something ไหม as ดู that ต่อ Euro, เลยครับ the final player แล้วก็ right ไปยุโรปต่อ behind to be able to spot out KAID mid-knife. It's a good attempt, but แต่ดูก่อนเพราะเดี๋ยวมีคุยงาน surprisingly 2 not ทุ่มอ่ะ enough. Like, that was a pretty damn good pistol from DFM, but even getting Alex to FS crack เป็น into ไง the บ้าง lock. FS แพ้ค Especially รับเมื่อวาน after ช้า that last map. สวัสดีครับ Impressive. Everyone มา got สารคาม the nice กี่โม mental สาร reset คาม during เป็นออนไล the น์ครับ break น้อง there. ชาย Wow, a couple of shorties for DFM. Are they looking to explode into a site? ปกตินะ1-4-2-1อ่ะน่าใช่อยู่นะ Ready for It's that, Miller. but a pretty impressive whiff from him, and DFM have waltzed their way in through tree, waltzed their way in through A main, and they have the side. Oh my god. Not only do they have sight, they've actually managed to pick up all the weapons needed as well. The door's been shut. It's just the sheriffs. This actually might be a 1-1. I don't think Alex is going to be laughing after this one. No way. Break the door. Perfect spot for a paranoia as well. I เรา mean, เมื่อ there's กี้ just no ที่ way ได้ back ยิ้ม in here for หมดเลย Paper X. Absolutely. หมดเลยอ่ะ There it is. Both something and Envy connected. And here's some footsteps coming forward here, and DFM will be well aware of where those two remaining Paper X players are coming from. So you would think there's just no chance at all of this retake happening. DFM claim themselves a เม cheeky นแบบเพียน round. สวัสดีครับ And Paper X, Oh. Yeah, a bit of sweat on their brow after that. A bit. Maybe a little bit too lax. Seeing the crossfire setup, but not quite expecting. You know, teams don't often go in for the story on the second round. But this is a great turnaround for DFM.
Guns picked up and everything. You know what I would like to maybe see though? If something just tosses in like a fake Euro clone, like you know, he just sends himself in it anyway and tries to pick it out. Turns around, gets a couple of headshots. Similar to what we saw from Autumn yesterday, although it didn't work out in terms of him getting kills. Anyway, here. Oh, big swing, big ding from Davai. 1 for 1. Loud into table. เฮ้ยเดี๋ยวนะสมมติว่านี้ oh wait actually not bad not a bad idea ถ้ามัน execute mid สแกน mid แล้วไม่เจอเพราะแอนเป็นสโมกบิ๊กเบ้เลยนะทำไมจะเชียร์ฟนันติอ่ะผมดูตั้งแต่สมัย CS แล้วครับ Yeah, Spike just hanging out in mid. You'll see that probably rotating back off to A. ผมชอบตั้งแต่สมัย CS แล้ว Not too much in terms of stall or smokes or anything from Paper X either. Just the off angles from Something and Jing, who are moving into a crossfire position around the cove now. Another smoke ready for Forsaken. They've got the numbers on the right side of the map, and they're going to play inside of this dark cover, for a second at least. Recon Bolt does connect onto one. Forsaken's also been spotted out as well. You might see the cancel here from DFM, but time is starting to become a little bit of a concern for them. 35 seconds, they are going to commit to this site, and Paper X have the pieces where they need them to be. The cancel. เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนไทยเล่นเยอะนะ CS อ่ะ After that kill comes through. กลุ่ม CS ในบ้านฟ้าเฮ้ยเดือดอยู่นะ Wrangle a weapon away as well. Paper X ตกใจมากเลย players close by just in case there's a re-aggression. But จะดูทัวร์ CS ไหมเดี๋ยวซีดูครับจะขอไว้เรียบร้อยแล้วเอ้าติงเอ้า Shot for Akame. ไม่อย่างเงี้ยเพื่อน Paper X is going to be beaten on ตร the งนี้เราต้องแช่ง rotate. จีใช่ไหมแช่งไม่รู้แต่เราต้องชนะหมดหลังจากเนี้ย Does DFM play forward or behind? They choose Boathouse. A little bit มันตอนไปในนอนเอาจะได้ดูเต็มจอไง lethality of Paper X on their sheriffs. Goes through. It's not going to spot anybody out. That already in and of itself is going to be some information. Catching Cess. Now is another one. Wait. 3K for Bandit this Goat retake. That Jay, could bro. be a real spot of Lock for DFM smoke, hasขวามือ retrieved a rifle as well, and surely there isn't too far for Oh, someone else to JJ! be. But right exactly where May is hiding. Jing gets the 3K on the retake with the fake of the pistol drop. Paper X will claim their second round. Oh my god. I can't believe that. Okay. I mean, I'm sure it wasn't that full fake up. That was a simple. It's just a little bit of noise. It distracts you for a second. Wow. Does enough. And we've gone thrifty for thrifty. 2-1 now. It's going to be DFM พูดได้แค่นี้วันไหน set ครับ down for 30 ครับ economy. No, actually, they should be okay. Really thought about it for just a second. เฮ้ยมีคนบอกให้ทำหรอมีคนบอกให้ทำใช่ป่ะเจบอก I love you for that บัง It's going to be blades for me now. มันมีคนบอกให้ทำให้มึงลองโยนปืนดิ Listen in to see how Paper X withstands this. ไนท์ช็อตมันเฟกยังไงมันกึ่งเฟกเมื่อกี้คือฟังเนี่ยแป๊บนึง I smoke your stair เลน Can someone break? Jason, can you break? Lean. They can be out, boys. They can be out. I can't see. Break. Oh yeah. Omen was lane, guys. Two city Nothing, they can go back to you. You have your ulti, guys. I got it. I got it, guys. Nice. No more. Take bot. อีกตัวหนึง Well, so that's tucked in the corner here. Not going to have a great time of it, you'd think. Spotted. ดูทำไมไม่ทำแบบ official ดูทำไม่เป็นน่ะเอานั่นน่ะแบบ official วินนอนมีของสนใจเข้ามา3มันอะไรบ้างมาช่วยเลือกอ๋อมันเฟกยังไงใช่ไหมมันเฟกแบบว่า has whiffed. Oh my, that was scary for a second for Paper X. There was that content piece that was the everyone was thinking it was a horror game or something like that, but I don't know, maybe this was the horror game for Divine. It might have been. คุณนึกว่าโดน Sometimes things like that happen, you know, the agent models. เหมือนเราเปลี่ยนปืนตรงนั้นเราก็จะเดินไปตรงนั้นอะไรประมาณเนี้ย มันไม่ใช่เฟก 100% หรอกแต่มันคือแบบว่าทำให้ฝั่งคิดเยอะขึ้นครับเป็นไปได้ชนะคนเมมเบอร์โอ้ยจะไปมวยบีมโอ้ย Gotta love that. ไอ้ยามมียิ้มเลยไอ้พวกนี้ไอ้พวกเด็กๆนี่เครียดเลยมีลิสกินแชมป์ไหมไม่มีเลยครับโคตรลายสวยเจสัน It's an entry attempt into the A site from DFM, and May is doing some pretty damn good work in that regard. 3K
ทำไม่เป็นแต่ต้องไปหาวิธีว่ะ Just kind of beaten PaperX for pace there. Something still got the dimensional drift, and he's got his nice one shots in as well. And ดิ้งได้นะ headshot straight onto Akame and May, and now good Invi save. saves his life for a second. And is now something alone. มีอันติ Port วิ่ง from Cess, just in time. Something as gate crashes to play around. He can fake TP. Cess is gonna have to be cautious. Oh, the timing perfect on the peak as well, and that is an incredible round from something. Perfect just pulling. I mean, I hate that I'm โปรโตคอลเชอร์ลีฟ pulled เลส something แฟ from นทอมรูเนชั่นแฟนทอม well อะไรคือเลสแฟนทอมวะทีนะอันไหนวะ said that. But there was nowhere else to go with that. No kidding. I ไม่ mean, บอก it กู was ยิง kind ไป of สาม like a เพื่อนบอก 3v5 ไม่ไหว situation. May just comes in, blitzes through every single player เดี๋ยวพี่วางไป out วาง by ไปแล้ว short. But รอวางไม่ถึง yeah, เอ้ยมึง although รี they ฟิวได้ละมั้ง did beat kind of PaperX to the punch on the site, something immediately just ports เดี๋ยว over, and โอ that's ปี what the Yoru ไป can โอ do, ปี especially with the gate crash. He finds value off that, gets one refresh as ไม่ well, ถึง has support from ไอ้ Invi. เหี้ย Didn't ถึง get มาวาง the ไม่ได้ up ถึง at the end though, and I think that's what the crowd's kind of stunned for. อ๋อลีดได้ไหนจะว่า But ลีดได้ไหน either แฟนทอม way, W เบอ this ร์ is still a rather impressive clutch. Has the Radiant right pop Entertainment flash. System. Beautiful. Let's go, bro. So snappy. And he didn't even, like, I don't know if this is something you can calculate through, you know, the timing of the rotation. You kind of think to where in the front. That face pump was so the dramatic. vibes are a little bit different to the ZETA fan meet or the watch party that we saw from โอ้ the ไป first จะฟัง game. ได้แต่มันคมหนา Yeah, like beating สรุปจะไปล่ามใช่ไหมยังไม่คอนเฟิร์มครับเชเดี๋ยวจะต้องไปประชุม วันนี้ก่อนตอน2 ทุ่มแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง In a way, one of the best possible starts that PaperX could have gone off of, which is why DFM needs this timeout. The economy is flowing. They're buying up the ops. The vibe has toward a force. There could be a double op situation here because Yoru is an op thing as well. Oh my and god something's finally just so bro good on fucking finally bro so โอ much. เคยับ DFM, I can only imagine like the แก way เปิด to ไลฟ์ break ทิ้งไว้ through ใช่ไหม this อาจจะ is ดู by ว่าถ้ามัน having จบก่อนมาโล initiators ก็ or something to อาจจะ force มา the ใหม่ off players off of their lines and then immediately play ประชุมอะไรไปจูน contact เรื่อง into ไอ้นี่แหละเรื่อง Yatsuka on the ล่าม Neon อะไรอย่างงี้ You can ไม่เรากลับมา overwhelm ตอน4 ทุ่ม sniper players. มาดูยุโรปเดี๋ยวมาดูยุโรป And you should. ไม่นานๆหรอกแป๊บเดียวเอง Well, back to square one for DFM. They're going to have to run it back, see if they can find a way to put some rounds together on this attack. PaperX getting away with a little bit. I mean, they had a mishap of their own, to be fair. But it's been a little chaotic. It's been a little messy. พับจีก็ถ้าสมมติว่าโลจบเร็วใช่ไหมแล้วก็ดูพับจีไปก่อนถึง2 ทุ่มเดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ได้ไหมล่ะเช็ดโอเคไหมล่ะ Haven't quite capitalized on what they needed to. A little bit. I'm kind of concerned for something's position. This is very จะนอนตอนไหน far ไปจะนอนประมาณ from as the 6 โมง 7 โมงเช้าอ่ะ he needs, but the op in this angle is โอเคได้นะแต่ว่าอาจจะ I feel like he's หาย just ตัวไป kind of คุย getting ที่อื่น away นะ with ทั้งนั้น so นะ much. fair enough. Drone has spotted him. He's so bold, so confident, and there you go, just decides to back on out, but Whoa! He's so sharp. May's dashing, by the way, plucked out of the air by something, and that's what I mean. He just seems to be getting away with everything at the moment, and he is unleashed. Okay. Oh. Well, that's going to be a big wave, but KAI's still able to shoot Jing in the head, so maybe it's all แมป for แรกใครได้แมปแรก Positions revealed on the behalf of PaperX. Forsaken, What? again, doesn't Dessert? really care. He's just happy to take this fight to DFM. And still, by the way, something in on the site, which is obviously of massive concern for DFM. Another pop flash out there. Dimensional drift now to try and find the information, see if he can deny anything more. Just giving Akame a little bit of a whisper in his ear as that plan's going down. It's that horror game style. This time it's double-eye. ทีมนี้มันมือสไลด์ทั้งนั้นเลยว่ะ You've got ทีมนี้มันมีแต่มือสไลด์ทั้งนั้นเลยว่ะ You've got something standing behind you as มา you're นำแนวนอนแล้ว fighting ใช้ this แล้ว fight. ให้เกมสวัสดีครับเข้าไปซ้ำใน5 สกิลสติครับ It's some kind of horror game for DFM. ยังเลยซียูน Kid. Oh my god. It's definitely not your typical round of Valorant, that's for sure. But holy cow, I was just about to think, this retake scenario, this is where the double op kind of bites you in the back. But look at that shot as well. It's a headshot. How? This is insane. My friends, what the fudge was that? This is insane. Gets himself towards the back of sight, and DFM, for all their efforts worth, they tried so hard to push PaperX off by the back of spawn, or up towards stairs, you could call it what we will, but everything just tosses them back in.
ถ้าได้พี่จูนจะวาดปาร์ตี้ยังไงเดี๋ยวพี่จูนมาเล่าให้ฟังโอเคไหม You go again, and something's over towards A this time around, so he is changing it up, and he is continuing to cause issues for DFM. This shot won't connect. Had a good chance at it. Yatsuka gets the better of it this time. ASAP is ripped open, and cleanly done by DFM as well. Avoiding the open line, so no spams available this time, but Forsaken still has his flash. Wall off to bait out as much as possible. เวลาไม่ใครยังพูดเลยยังไม่ได้รอก่อนรอติดตามโอเคไหม Here DFM, so there might be a world. These shock darts are doing a lot of work. Still, they need to be converted upon. TP up in from Forsaken will be unsuccessful, but you're still starting to see a few kills come through for Paper Rex. It's just KAＩ. อินวีคมมาก Spike is somewhat planted favorably for him. He's going to build a wall of cages, but spotted over the top by Davai, and Paper Rex can do no wrong. DFM drop another. When it felt like they had everything they needed, they got the entry, they got the site. เพิ่งเลิกเรียนคู่แรกเป็นไงคู่แรกเซต้าชนะ 2-0 ครับไปเที่ยวดิครับได้ย้ายสตรีมหรือตูนไม่ได้ย้ายครับพี่มันสตรีมเหมือนเดิมไม่ได้ย้ายไปไหนนะแค่สตรีมเพิ่มเติมบนบ้านเขียวก็ฝากด้วยนะใครแบบดูบนคอมก็ฝากมันคลิกกันหน่อยนะทุกคนฝากมันคลิกกันหน่อยนะร้อนมาทั้งวันตอนนี้ฝนตกหนักมากบ้านจำไม่ตกเลยอ่ะโคตรร้อนเลยอ่ะLike KAI just does not expect it. ร้อนเกิน This is just continuing to compound. ไปได้งานนะจ๊ะขอบคุณครับโจขอบคุณครับ Now off to a different site. ช่วยด้วยดาวายบอกช่วยกูด้วย Up over on the B side, one of whom is now dead. So Davai is going to have to get it done with that headhunter. He's around the corner as well, trying to put that pressure back on DFM. Stinger proving to be a little too much close range. Another disadvantageous retake required for Paper Rex. As long as something's alive, it feels like anything is possible at this point. We have that Hunter's Fury now. มันไม่ทันเรื่องสปอนเซอร์เพราะว่าเขาทำเสื้อไปแล้วมันแข่งเร็วมากเลย Might be enough. Time's ticking away pretty nicely here, but again, Paper Rex, they เขาเลยบอกว่ารอหลังสเตจ2แล้วกัน They can just conjure a bit of magic. This time, though, it is anything but. เสียดายเหมือนกัน And a second for DFM. Yeah, not too bad with Thrifty. This is fantastic job work. I mean, everything. Hunter's Fury just to force Paper Rex to disarray off that little 3v4. And everything that's broken apart studs. Like this is the right call. Exactly what DFM needs, because the off player gets ultimately pushed off. There's not much they can do. Even connecting onto the spots where he does rendezvous to the back off site, he thinks it's safe, but it's not. That said, though, I think Paper X somewhat happy with that outcome as well. They baited out some strong weapons, some strong ults as well. Now it's going to be Maze เขาชวนจัดไปครับคิปเปอร์ Blade Storm. แต่ว่าเป็นออนไลน์ครับจะทำแบบออนไลน์อ่ะคิปเปอร์ Something having a bit of a look in. 140 โลแต้มเบอร์อย่าลืมพักผ่อนนะโบร Envy doing the same outside of A. Info is kind of there for Paper X, and Davai is rolling in with just the headhunter for this round. That's pretty bold, but it's worked. Oh my gosh. 1 for 1. You know, he's just money manning it. Yeah. I mean, you could have said the same for May, but the fact that he got that done. And now something has to position. Paper X knows exactly where DFM are. สัตว์เอ้ยวิ่ง140 โลขอให้ได้งานอะไรแกแต่เจอคนดูมาเลยขอบคุณนะครับถ้าได้อะไรเดี๋ยวฉันมาเล่าให้ฟังนะโอเคไหมอาการพร้อมดูแข่งขนมพร้อม It just buys more time and resources away from DFM's eventual hit as well. They do have some to work off of though. Relay bolt, the swing. ดีคอนเข้าจ้าอยากได้โค้ดมันหมดแล้วว่าดิเพื่อนไม่ทันแล้วดิภูมิน Yatsuka eventually does spot him out. Does ไอ้ภูมินสวยจ้า relay bolt across in time. KAID and Akame finding the จะไม่หาเพิ่มให้เดี๋ยวจะหมายถึงว่าจะไปขอเพิ่มให้โอเคไหมเราเขาตอบแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ You'd like to think there's not much in this round for Paper X. But again, never say never. แถวนั้นมาเถื่อนเหรอไม่เอาฉันไปออนไลน์ซีโร่สารคามอ่ะ 8 peaks away from DFM, but DFM not giving it to them. So
Eventually a save. They just didn't really have. ทำไมติงล่างปลอมถือมีดมันทริคใหม่ไม่คือมันดูน่าเชื่อถือกว่าเว้ย Not too bad. DFM managed to เก็บบ้ามึง stabilize right ถือ now. มีดแล้ววิ่ง They อ่ะ can มัน continue ดู on น่า with เชื่อ these ถือกว่าแบบถือปืนแล้ววิ่ง really อ่ะ quick and offensive ตายครับ hits. โบสวัสดีครับแบสซัมไทม์ Calling the cancels, tempering when they need to, and then eventually grouping back up for the full push. Yatsuka and everyone have done pretty well. ใช่มันใช้ได้แค่วาโลด้วยโคตร If Yatsuka hadn't spotted out Envy, that could have been a different round, but ไหนเขาตอบ managing เขา to ตอบ do ละ so right at the end. Not too bad. I do wonder if Paperex maybe thinks about a timeout or maybe not. They're kind of โค้ด having เดือนนี้หมดแล้วมีทีเดือนหน้า They're coming back. They were indeed. I mean, Dava is just having a great time, isn't he? Like, he's just died and he's laughing. I think that's kind of when they play at their best too, Paperex. เดือนนี้หมดแล้วครับอุ้ยอะไรเนี่ย They อะไร don't seem มึ to ง be taking this too much to heart at the moment. Is he ใช่ gonna อีกเดือนได้ do it 8 วันเอง again? Davai's just going off of. เออ Must be where the AXX. มันเป็นโควต้าเขาบอกเดี๋ยวเดือนหน้าเพิ่มให้โอเคไหม That dark cover is Hold certainly up. not going to be stopping them, but Jing with a stinger might well be, as he's still going to be a cause for concern. The waves coming through now as well, and the spike has been stopped. Jing, a kill with a stinger, then a kill with a classic, and this round is over. โอ้ย Flawless! มีเกม3ได้บังใช่แล้วปีเตอร์ไม่น่ามั้ง For the flawless title card. Oh my god, how has he done เกม that? 3กลับมาแล้วจริงพูดแล้วใช่ไหม As soon รู้สึกได้ as ไหม DFM tries to slip one Jing right มาก past Paperex, Jing does it right back. This is น้อยมาเข้าวัน incredible. เดียวร้านค้าเราขอโท Timing is ษ actually insane. เดี๋ยวเดือนหน้า And เขา this เพิ่ is ม like โค้ดให้โอ not เคไหม something off of a timeout. The มัน players แบบ just เดือนนี้ thought เป็น to เดือน do แรก it ที่ลอง themselves. ไง They've done ก็เลยไม่รู้ว่าแบบ sneaky ฟีด plays แบ็ก like มัน this จะดี so ขนาดไหน many เขายังตก times. ใจ He เลย even has a classic kill ใบ at เฟิร์ the นบัฟ end. ไม่แน่นอน Forsaken alone on the side too, just has the smokes to play around that this is peak PRX. I mean, that was DFM's chance back into the half, and now it's kind of gone up in smoke. They do at least have a buy here. ไม่ถึงเดือนหน้าPaperex up to 7, and that scoreline is looking pretty threatening. มึงดูคนเดือดไม่ใช่ไม่ได้ดู Heard the DP knows that DFM will be ถ้า looking เช็คคิวเหมือนแทบหมดเลยคนนี้อ่ะ 2 one-ways. Jing has another layer of smoke. So Yo, why what's up, not Marvin? How you doing? continue to toy around, but the Vi got hit by the flash. Yeah, paranoia caught him. It's all good. Still happy to get out on that line, see what he can see. Cess stays tucked. Something by middle. How about you? I'm doing good too, bro. Wants to go for that peak. Hope to see you Here's before any you noise leave, for his man. cat. But it's A-OK so far. Oh. Ooh, shot whiffed. I'm surprised he ไอ้ doesn't get เผา away เดอร์ with ไอ้ that, เผาเดอร์ actually, เล่นแต่ไอ้ but เผาเดอร์ both walk away safely. Now a lot of noise being made, and something's like, okay, bro, are you even going to look? But I'll be back on 28th. All right, bro. Not. So it's all down to the AXX once again. Let me know, let me know. Smoke set up by Forsaken. อันนี้เกมเท่าไหร่ครับเกม2แมป2ครับดูก่อน It's going to be a nice kill to open things up for May, but it's still not going to be the site taken. Davai here to defend with that op. Gets his head ripped off, the swing back on him from something, and remember what he was able to do on this site previously. 13 seconds, Spike needs to be retrieved, and May is caught in no man's land. 8 on the board for Paperex. DFM are very much on struggle street here in this series. You can't, there's no way about this. It's very difficult to stop this kind of momentum when Paperex is on this train. Every single round. And in fact, you can kind of see the pressure building on against DFM. There's a slight disconnect there, and I believe that's why May was just standing still over by Generator. The spike was down. He was calling it for Cess, but you know, it took a little bit of time, and it just leaves angles exposed for Paperex to find more kills. And now we might have a very viable 9-3. ทำไมบางคนโดดบางคนไม่โดดมาสแกนนะ An A split push, but look at Paperex's position. Paperex's position is not going to matter too much if DFM take their time about อุ้ย getting อันนี้ into ไอเดีย A. ดีนะหลอกนี่หลอกนะ It's more or less หล exactly อก what is happening. แล้ว Davai เจ gets สัน one ports back out. This is ห a มัด bait สอง and switch because they won't know Forsaken still in the corner, and now it's his turn to strike. โอเคไม่เวิร์ก Connection ไอ้สัต not ว์เอ้ย there. He'll be punished as he tries to TP back away. DFM do actually get in for a plan. Retake now. อันนี้เราทั้งที่นอนได้ชอบไหม Drone spot too much. May Oi. steps Oi. up and take matters into his own hands. This could be an ace for May. Has that dash in the position, ready to go. And just when DFM needed someone to step up,
May does just that. The protagonist. Oh boy. He just puts the team on his back as well. Doesn't matter. Shrugs off the weight. Immediately knows his opponent's last position as well. Knows exactly where they're going to be trying to approach from. And perhaps wasn't that much pressure just yet. Holy shit! Manages to find every single bit, and you can witness that mechanical prowess that he brings to the equation. คุยจัสแม่งเจิมไอสัตว์กูโดน 13-0 แบบที่แตกไม่ยอมล้างตูดเพราะมีแต่ไอแพ้รับบาปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนตุรกีลงโทษ กูทำอะไรกูยังไม่ได้เจิมอะไรพวกมึงเลยไม่ใช่หรอ Still a กูดาว possible ให้ติดไว้ด้วย comeback. ซ้ำ I will put some faith and belief at the อันนี้ DFM. อันนี้ดูมันดีแม่งแพ้แล้วมันพานติดกูเนี่ย Stop เฮ้ย Yeah. คืนนี้เจ้านี่คุยฟนาติกชนะแน่นอน He's going to need a few more rounds like that one, and probably a little bit more help from the rest พี่ of จาน the โบ team. แฟนทอมหรือฮิลิกแฟนทอมดีฮิลิกแฟนทอมครับปาติเต็กก๊อตของดี It really takes a certain kind of player to be able to make these plays. อะไรอ่ะเปเปอร์เล็ก I don't know อ่านไม่ Call เป็น it อ่ะ bait and switch, right? And like everyone มัน else ชอบเลยแบบนี้ porting over too, but lacking some other pieces of utility like smokes and flashes was something with one of the blind sides. And that probably wasn't enough. I definitely didn't expect May to be hopping off top like that. DFM more often than not. เราทำได้แบบสะดำเดาหน่อยได้ไหมอันนี้พอได้อยู่อันนี้พอได้อยู่ That one X factor. รู้สึกว่าไม่ได้ใส่เสื้อสีดำมาหลายวันแล้วใช่ป่าววะ Now let's see what this comp can get done on มาใส่เสื้อสีขาวเลย but DFM should have their own plays as 8-4 มา Three players all the way back to defender spawn, just looking to pivot off of moment's notice, and that's going to be a sight. ได้เก็บกาว DFM pretty active over on that A side of the map right now through tree, having a bit of a look towards middle. Not really spotting a whole lot though, so มึงเจ้าใช่ไหมมึงเจ้าใช่ไหมไอเดย์บอก ครับเจิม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 เอาไอ้เช่นนี้อันนี้จังหวะชุลมุนนะนี่มึงอ่ะ I can't imagine อันนี้มึงจังหวะชุลมุนนะ to be a particularly comfortable position for him to be in. Smoke's coming through. น้ำทำไมว่ะวันนี้ไม่มาว่ะ Kind of out past it. The trip dealt with. Now Paranoia's gone through. It is all on KAID here. He needs multiple, and he can only get one. He has been kind of left high and dry. Can't expect any more from him, given those circumstances. Oh, man. คิดถึงตอนใส่สูทจัดหรอ He's being watched for by something. Should not be too big of an issue for Paper X. Plant down early. Time ticking away for DFM. Dart through, doesn't spot too much. Now that push starting to come on in. Something will be the focus of attention. He doesn't end up buying a whole lot of time. Now it's time, though, to get past the remaining three players on this B side. All sat at the back of Zite, Jing and Envy connecting. Divide to finish it off. It's a bit too easy for Paper X. They just stand and deliver. 9-4. Paper X will take the pistol in the second half and look to close this series out. จับมือ That's both ปล่อย pistols พลัง on ด้วย this กัน map as well. เขาเล่นเป็นทีมเลยเมื่อกี้ My goodness. Sheriff's really packing the punch. Although the idea, like again, นี่เปิดหนึ่งเดวายเอาให้หนึ่งอินฟี่เอาไปสองหวานเจี๊ยบ Initial contact, waiting for the right timing to swing off together, trying to allow for man. It actually does take something down, but onto the individual side, Envy's still on for at least one, if not for Divide. Next round up, Paper X. And this is pretty insane too, by the way. Like, aggressive trademark set down. It's the chamber trap, and he actually gets info off of it as to where Kaide's positioned. Not a very common thing. Most players set it up towards the back and watch the flank, which is what Demise done now. Also a 4-stack pistol onto B. Crossfire, mate. Giving away the position there with the shot onto the clone and โอ้โดนสแกน something. โดนอะไรไม่รู้ Finding their entries pretty คอแลปิดเต้าลาวแล้วก็ต่อไม่รู้ pretty comfortably for Paper X. Swarming their way into the site. Another flawless โอ้ยขอบคุณนะป้าขวัญ W Translator ครับ 3,000 kills for something like I said. He came in 2 today. ไอ้ตบป้ายใช่ไหมW ว่ะ So he's done a pretty good job. That'd be what, 37 kills for the day? That's close to a 40 bomb already. That's a pretty good shout. Oh my gosh. It's a pretty illustrious club there as เฮ้ย well. วันนี้มาสเตอร์คาร์ดจริงเว้ย Includes Meteor, Buzz, Texture, and วันนี้มาสเตอร์คาร์ดจริ Forsaken. งเว้ย So the อุ้ย fifth
entry to the 3,000 คิว 3,000 kills ครับคน club ต่อ for ไป VCT ทุกคนตบมือให้ Pacific. ทำจริงหน่อยเร็ว Considering he only joined like mid-season in the first year of Pacific for PaperX as well, this is โหดมาก impressive stuff. But still, DFM gonna have a crack. They have a full buy in this round. เชียแบบนี้ฟาร์มออฟชิวๆเลยนี่ว่า Doesn't reveal his location. PaperX ไหน just จะบอก looking รู้ภา around ษา the เกาหลี map. วันนั้นยังแปลให้อยู่เลยไม่คือฉันฟังเป็นไงฉันอ่านไม่เป็น DFM does เอ have อ to be a bit ใช่ไหม patient, wait out the gate. 3,000 คนแรกใคร possible แอ gate ดปาน crash, มั้ง but it's not ใช่ปะ quite วะ there this time around. Bit of contact, but it's more JJaz damage to 50,000 คิว DFM actually. แล้วจ้าถึง PaperX ที่ they เอล get อ่ะ a group back up. They know that it's probably ต้อง just ต้อง a งานพรุ่งนี้ cipher. ว่าเอลเนี่ยมันเหนื่อยทำงานทุกวันเลยโคตรเกินอ่ะ ข้างๆอ๋อข้างๆอ๋อขอบคุณครับโทษครับโทษครับไปแบบ DFM at all though. They're on their way over. Got a defensive smoke there as well, a bit of progression smoke to allow some extra players into the B site. PaperX are going to have to fight for their positioning, but they've also got a player trying to cut the rotates off. That's Jing that ไม่ได้ has เม fallen to May. น Plan ไม่ได้ has now Pacific เนี่ย changed กี for สันเนาะ PaperX. They've called the cancel on B. Ooh, something though. Immediately decapitated. The whole team now, this rotation is very clear for DFM and me. Don't know that you're going to have a huge amount of success trying to muscle away into A, but they are in. โบเตอร์แต่พันเนี่ยโอเค crazy crazy เส้นทางนี้ดูนะมันเปิดไม่ได้ดิเอาจอยนะ Fancy shooting here from PaperX. They just need individuals to pop off. There's a 2-for-1 so far. It's a start. Forsaken's got a rifle. No wait, right? Neither player game to drop inside of that smoke and challenge him for now. There's another angle. This Bulldog starting to get put to work. Smoke will fade though, and it's not favorable. So DFM at least to stave off that bonus. Yeah, not too bad. 8,000 คิว Still ไป Bulldog, JJaz a King lot of of มุมไบ bark, just a little bite. VCT มุมไบแชมเปี้ยนเบร Ultimately, the 3v2, 4v3 was still quite a bit to work off of. Had Jing maybe found a little bit more, but this is otherwise นี่นะคุ incredible ณ work from me. แอปปาคนแรกใช่ไหมเออ To be cognizant of that possible แอปปา position. ไม่ number one ดูลิดา Great and quick rotations as well. คนที่ผมรัก And ที่ this สุด is บนโลก how fluid or how flexible DFM need to be Why if they are to what? match PaperX at their pace. It's going to be tricky though because broken ankles, sometimes you rotate a little bit too much or too fast. This goes here. It's always going to be tricky. PaperX, what's their game plan going to be? Slowing things down a little bit this time around. They have their own weapons. แอด Let's ปา have a listen in ค to นแรกที่ถึง DFM. 3,000 See what they คิว can ใน find. VCT เนี่ยแอปปาคนแรกเนี่ย ドローますね。今ドローますね。見てる。メインパスほぼないかもワイン。一応見れてる。A ショットパスわかんない俺ら。一番 ถ้าเป็นมัดตะมุมไบเขาจะเชิญจัดไปแข่งรับเชิญไหมเขาเชิญผมไปแข่งเนี่ย 書いてない。これどかそうどかそう。いやいや。見てく。あ、いや。せーの。このまま俺目見るわ。TP さんと TP。B ドローン B ドローン。ちょっと見るね。 หายแล้วไงอ๋อขอโทษครับ 2人いるわ。あ、カバーいける。ファングルメイン。止めてる。B 面そばね。はい。B 面も。เฮ้ยโดนหลอก Something on a big lurk, doesn't quite manage to get the timing right. Akame turns around just in time. PaperX, they're still going to commit to the bit. This B เมื่อกี้ side รี is บบอกมา where หน่อย they นะ want กิสัน to นะไม่รอ go. ครบเลยอ่ะ They are walking into pretty serious เฮ้ย crossfire สวยจัดไอ้ here. เหี้ย The jump just throwing off Cess's โอ้ย aim and อิน Envy วี out of nowhere. The double เอ้ย entry. ดูลิสอายุ Picking ดู up ลิ the ส 3K. อายุดูลิส How PaperX get into that B side, I don't know, but they're in there and they have a player advantage. Hunter's คนนี้ Fury จ้า as บอกเบ well เตอร์ไม่ใช่ครับ could use ตัว it ลิโนหนึ่ง in ในใจ this ผมครับ post แอป plant ปาร์ตอะ just as an early precaution. At the same time, Defy. Yeah, I think Davai is the precaution. โอ้เดวายเดินดีนะน่ะ KAID seems Oh, to think so, Picker! and that's going to be the end of Jing. Envy on 30 HP here, probably not game to pull the Hunter's Fury. Davai has a whip and it's on to Envy to get the ace, the dart through. KAID not spotted, but Envy gets his own ace. That is criminal that he gets away with that round. ว้ย How on earth? ไอ้เหี้ย He's ต้อง just ใช้โด so นวอล good แม่ง at เกือบไป these ให้ moves. Way back then, when he was Whoa. on Team Secret, even doing similar things. So the พร้ whole อมสัง approach วา from นไม่แปล PaperX ก in ใจ this หรอก round. เบสขนาดนั้นให้เธอ 3,000 แต่ทีมเล็ You บเพราะเล่ watch น the 4 Cove and how they We work don't have any. around it. Setting it up as a slight progression smoke, but ไอ้เหี้ย because พี่ it's บี a เขา shield พา as เต้นอะ well, ดิ they เมื่อกี้ kind of dip in and out of it, and just that little stutter step, he's so good onto it. Works off at the 3K, has โอ้โห information โซ off ว่า his ยิง teammates. 5
He just saves it up. ไอ้เจแดนเต้นเพื่ออินวีคันเลย Disaster despair on the faces of ผมได้แสน DFM กว่าคิว now. ในทุกๆเช้ายัง They ไม่ know พูด their เลย game is pretty much gone at this point, but might as เฮ้ well ย try a timeout. อะไรของ 11 มึง to เนี่ย 5. I don't think you're coming back from that. The problem for DFM here has been there's just been way too many advantageous rounds that they have let slip away to the individual brilliance on the side of Paper X. ไอ้ It มันแปลก really is every single player, and that's the hive mind right there. I mean, this ปัดเอ้ย form รั่วเลย today, they were pretty close onto it in that T1 game as well. But okay, different วันนี้ ideas จะไป on ไหนไหม Summit. ดูแข่งเสร็จ Very ดูอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวดูพับจีต่อครับ fundamentally strong, พับจีเสร็จ but แล้วก็ onto ดู Ascent ยุ and โรปต่อ everything's ใช่ไหม just clicking and แต่ว่าอาจจะหายไปครึ่งชั่วโมงนะ DFM are gonna be broke. ใช่ตอน2 ทุ่มก็เปิดสตรีมทิ้งไว้แต่เดี๋ยวมาโอเคไหมขอไปคุยงานก่อน Serious point for Paper X after this one, but โอเคไหม we'll see what they can do. ให้ดูเก้าอี้ครึ่งชั่วโมงเหรอใช่ Always gonna want to believe we do have a lot of Japanese fans in the audience as well. จะไปมอมหาสารคามเหรอจัดออนไลน์ครับออนไลน์ Correct stack so far onto A site, crossfires and everything. Cover going out. เรื่องอันมาเอาโหก็เราคุยกันก็คุยทั้งวันเนี่ยPaper X though, I mean they have seen a lone cipher on B so many เมื่อวาน times. กำลังนั่งดูแล้วเสียงเพลงเขาดังมากเฮียเปิดในโรงหนังรั่วเลยอันนี้ But Recon ว่าพับจีว่าปาร์ตี้พับจีต้องขอด้วยจริงไหมจัดจริงครับ ทุกเกมมันต้องขออ่ะมีแต่เสียที่ไม่ต้องขอถ้าได้จัดเคยทำมานะ initially perhaps ไปรับงานโปรเตโต้คอนเนอร์ก็บอกกันต้องไปเป็นมันคอนเนี่ยเป็นพี่เนยเขาดีแล้วนั่งคุยแทนมึงกับพี่เนยทำไหมพี่เนย Jing, but now back over towards A, and they are going to walk into the Lions Den, it would seem. There's a lot of DFM players set up there. That drone spotting out ก็ May เป็น at least. 10ไหม10ตัวแจนไหมหรอ Something ใช่ว่ามันไม่สนอะไรอยู่แล้วอ่ะ here as well, and trying to ต้องขอ combine ช่อง with the ทางไหน Hunter's Fury. It's คื not อ really been successful in the end. Something though gets the gun out. He gets himself another 3K, another miracle round. He should not get away with that. DFM letting themselves down. Oh my again. god! Paper X! Oh my god! Poster child! He just doesn't commit any mistake, even when it looks like he's doing something wrong. Sits down, crouches through, sprays down. Jing gets the last one. Match point. This is insane. It was looking like a poor round for PRX. You know, they throw in that dimensional drift. They ต้ try อง to ขอ combine ทาง with ไหน Hunter's มันแล้ว Fury. แต่เลยครับแบบว่าถ้าเป็น Really EWC get ใช่ไหม anything done. สามารถขอได้ทางเว็บไซต์ของ EWC แล้วครับผม Just gets แต่ถ้าเป็น away พวก with หลั it. กแบบ 19 PGN HP. PTC You needed one more หรือ bullet ว่า here. The Valorant trade VCT เนี่ย is not ต้อง clean enough from Yatsuka. ขอจาก And at that point, Cess, I mean, even if he คน does ดู get แล the trade, it's probably too far gone by จาก then ประเทศ anyway. ซึ่ง So ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนติดต่อเราเองครับ Chalk it up for the guns. But here we go. Blade Storm Judge. Oh my god. Oh, up close and personal, Yatsuka could make amends for that last round. It's a big setup over towards B this time พร้อม around. ซัมวัน Noir จัด as ทำไม well เขา should ถึง be a ต้อง good ว่า one, แอ but สปาสด้วยครับผมว่าเขาก็คมนะแค่ติดนิสัย Decoy เดท going เหมือนพวก forward. วัวโรงแคท Dava ที่ is อยา the ก one ได้ that in แต่ the end คิวไว้ gets แอค baited นี่ by Yatsuka. พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่รู้สึก held his ว่า trigger finger สำหรับพี่ nicely. ในแอดปาร์นี่นู่นหนึ่งครับ เรื่องการเอนทีนี่พี่ให้เลยนะครับผมแบบ Up over on A as well. Drone out. โคตรโหดอ่ะไม่ Well, เค you ยไหว do อ่ะ have สำหรับ something พี่ that's อ่ะ kind พี่ of ไม่รู้คน lurking อื่นว่ะ around in middle. Kaide falling on the side. โอ้โห Trades are in เจ from สัน Makai, อัน but นี้ก็ he's บ้าอีกคน also นึง down. Realistically, เจต้อง Forsaken's got เจ a ต้อง bit แอ of ดปา room ร์ to เลย get เนาะ a plant here, and a โค lot ตร of โหด this โคตรอันตรายอ่ะ Yeah, that's true. He แพ้ will ตกรอบไหม TP. ไม่ตกรอบครับ A lot of this comes down to, I think, what something can do to try to cut this rotate off. เขาอยู่ I'm not A3 sure เลย if เหรอ this is a fake TP. Waiting for the plant. Yeah. It's still like it would be a 3v1 against ใน something. ป่า There's ไม่ no ดี way พอ he เค gets เสีย away ใจ with it. ก็งอเอา No way. มันอวยแอดปาเพราะอะไรว่าแชมป์มันไม่ได้ไม่จะแพ้อะไรมา Yatsuka, they เอ all อ have a full kit. ผมไม่ใช่แอดปาเฮเตอร์ They might not all get to the แต่ side. เบเตอร์นี่นุ่น Something here's หยอก them, หยอกมันเป็น and มุกมันเป็นมุก he is surely ผมจอง on for at least a couple here. Oh, the trigger Okay. finger is itchy, but he does manage to get that kill onto Ay, Zess. mi Up and over the top, the man. kill doesn't come through, barely even any damage at all onto something. This round is starting to fall apart. Something picking the pace up now. It's Antiเลย Forsaken in the เจสัน 1v1 against น่า the จะปิดเกมได้หรือเป overdriving ล่า Yatsuka. He knows exactly where he is, and the swing is enough this time for DFM. Forsaken is screaming into his mic.
It could have been done there, but นึ DFM กว่าจะมาพิม survived. พ์หลังดูได้แล้วลืมถามพนักงานก่อนด้วยพนักงาน By ยื่น golly, do they ไม่มีเลยอ้าว anticipated ส it แกนมัน as สแกนโทร well. ศัพท์ไม่ได้หรอพักขวัญ Just kind of miscalculated ไอ้ the ตาแต่ปา velocity กู at ขึ้น which มา this ได้ถั่ว slide เรา goes ไม่ได้ through. ฮิตใช่ปะ Gotta love it though. I mean, their opponents are playing well. They ดูโซน themselves ไป are วันนี้ playing เดี๋ยวดู well. ยุโรปต่อครับ PaperX อเมริกา again. อเมริกามันไม่น่าดูเหมือนแต่ก่อนแล้วว่ะพูดจริงๆนะ And who on earth makes a TP like that, by the way? Drops down off of Generator, gets the drop against KAИ, who is just kind of getting bullied on this map. As good of a job as he does, he's back on the B ความตื่น side เต้นของอเมริกา now. รู้สึกมันน้อยลงว่ะ Well, PaperX going to try again. เย็นตอนเช้าก็บอกมันไม่ใช่ finish this game off. ก็ใช่ด้วยบอลลมมันไม่น่าดูแล้วไปดู On a bit of an CS2 มา expedition in towards Tree with the help of พับจีต่อไหมต่อ his อุ้ย own. คม Envy dropped in the middle. A few of these aim doors starting to go the way of อุ้ยเห็น DFM ป่ะน่ะ now. One pulled back by จริ Forsaken. งเดิน and มาเลยดี Jing, เนี่ยจริง scary เดินมาเลยดิ prospect. Something. How? What? จริงดับเบิลแบ็กโบโกช็อตนี่รั่วเลยนะ Was it a gate crash? I don't Wait, even know, but oh, he gets nothing Aye. done, and that was a double-fisted table slam. I can tell you that for free. Off to B main. ไม่ฉันเห็นเอ็กซ์สโมกอันนี้ป่ะ Round still แม่ open ง here for โคตร PaperX, เหนื่อย although ดูได้ Forsaken ไง having อ่ะ dropped แต่ will สโมก make นั้นโก matters ง a มาก little อ่ะ bit worse. Cage keeping KAIDE safe for the moment. PaperX hoping for a mistake, and they get it. What? Oh, JJ. May and KAIDE both JJ. falling. That should not be so easy for PaperX. มีออฟไหม Man แต่ไว้ down ไม่มีออฟ now. Jing has the ulti available. You're kidding. เว้ยเอาติ้ง Cess. He's gonna be ขวามือไอ้ marked. ตรงนั้นน่ะมันออกมาได้ไหมเนี่ยนิดนึงอ่ะ PaperX You're are doing fully what? aware of where their opponents are coming from, and this. อ๋อหมดแล้ว Okay, fast lane. Bit of tags in here from Davai. He's going to have to port back into Boathouse. It is now a double stack from PaperX in that position. DFM looking to clear it out, but you know how sharp these PaperX players can be. Davai No for way. one. No way. Oh, No and way. not quite the second. DFM survive again at the hands of Yasuka this time. น่ากลัวน่ากลัว They will น่า not ก go ลัว down without a fight. ไปกันต่อ12หนาวหรือเปล่าเป็นประเด็นสเตจ2ก็แค่ลองแผงกะเกน่างานแม้พอไม่ได้ตกไปแชมป์แล้วก็ใช่ ก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรอ่ะแบบว่า DFM ลองอะไรใหม่ work ๆ for their money. โอ้ย Oh, เฉียด he เฉียด knows เฉี he ยด almost had it. ลองอะไรใหม่ๆ อยากได้ด้วยสเตจ But 2 he wanted ไม่รู้เราก็ไม่รู้อะเนาะ A step Welcome, far Abbo, apart, sir. and that could have been a different story, but my goodness, DFM. This series, this เอ้า map อะไร is ถึงพออีกแล้วของใครวะ absolutely อันนี้ delivering. คือทุบโต๊ะใช่ไหม Just can't help but cheer for both sides. Fire with fire, and DFM are still able to match PaperX at their pace, the slight adjustments around. I honestly kind of liked what KAIDE was trying to do around that progression cove that Jing จะ loves เป็น to เล่นดู set หัว up ใจ on เป็น this เล่นเริ่ม PX กลายเป็นเหมือน set. อเล็กแล้วนะเว้ย He stands Come out here. towards the far back of it, has a cage, so he would hear if someone steps Master in. สุดแล้วได้ That สอง could then be the Master เลย trigger ทิ้ง for him to ไว้ก็ pull ต้อง his เอานะ own มันเอาไป trigger. ขึ้นที่ส But ปืนก็ใช่ก็ instantly, ใช่ as เล soon as ย the barriers drop, like PaperX ว่าเรา clearly ช่วยอะไรดีอ่ะ even ช่วยแชมป์หรือทุบ benchmark ทุบ that อีกไง they have the กู quicker ไม่รู้ว่ะ reaction speed กูไม่รู้ว่ะกูเดาไป and เรื่อย instantly take down those two players down to the เฮ้ยฮัสซันนี่สวัสดี 2v2. ครับไม่ได้คุยกันนานเลยสบายดีไหมครับ Yasuka ผม still saves out the round, but all right, there's still สวัสดี several ครับ rounds more to go. Holding on to some shotguns, DFM. เกมแรกเป็นไง themselves, เซต้าระเบิด maybe with the ปอแมป sheriffs, โคตรจัดอ่ะ but they're trying to slow things down for now. These are the kinds of rounds where PaperX sometimes do their best แพ้ work. เชียร์มาครับแพ้เชียร์อะไรเนี่ยมาครับ Not wrong. จะมาดูเซียบ่อยๆได้ไหมหรือดูแค่รายการใหญ่ก็ได้เช่นไออีมใหญ่ไม่ก็ไม่เจอได้ครับ แต่แค่แบบว่าถ้ามันชนวาโลอะไรอย่างเงี้ยต้อง ว่ากันใหม่นะโอเคไหม About the long game, something will have the dimensional drift next round. That's right. โอ้โดนนั่นน่ะ Surprising that you would get the Hunter's Fury invested in this round, given that PaperX are on an eco. เฮ้ย I suppose again, DFM, they can't really afford to be holding anything back at this point. They just need every single round, and this one looks to be well within hand. อีโคอ่ะ Jing finished off at the end โอ้ย there. แล้วไม่รู้สิ So 12-8, DFM now with their third round in a row, but they still need another 4 in a เอา row. มา That's right. And the question is,
ปิดได้หรือเปล่าไทม์เอาท์ไม่ได้เป็นเบรก Will we get a timeout from Paper Rex? It feels like Alex might have pushed the button. Because what we're seeing right now, it's DFM making incredibly lovely adjustments to Paper Rex's executes. They know exactly where that gate crash is going to land. They know exactly where those codes, progression codes are going to be. They heard that alts were being picked up, and that's why Akame decided to go fishing with the Hunter Sphere, and he has managed to catch on towards Envy. It's enough of information for the rest of the team to get themselves set up on the A side. Yatska just has really come into his own in these last few rounds. Can that keep up though? And does Paper X decide to swap up their execute? Yeah, I think they probably will. ชนะทุกเกมได้ไปแน่นอนครับน้องชาย and Wendler, they'll be looking at things from the coaching booth and saying, okay, you guys are having a bit too much fun. Enough's enough. You pretty much won this series. Let's just get over the line here. Let's lock it in. Make sure this is a fair team to aim. So bring out, you know, something a little bit more than just these miscellaneous sort of pick-based, push-based kind of rounds where they're trying to maybe get away with a little bit too much against DFM. ปิดไม่ได้นี่จบเลย I'm อ่ะ expecting that we do see Paper X kind of lock in on ว่า this ได้ตัว round. แล้วอีกหนึ่งทีมแต่อีกทีมแพ้แบบคนดู Time to put the boys on โอ้แต่จริงๆอีดีฟอร์มแปลกๆนะแต่ว่าได้ตัวแล้วเนาะอีดีอ่ะ this is where รอแล้วจะเป็นพัก slow ขวัญ down a little bit if DFM starts to get a little bit คน too เรา loose คน as เรา well กินแต่ they โปรตีนไม่ themselves ค่อย are ทาน gonna วิ get ตา caught มิน out จะเป็นอะไรไม่ดีครับ so อะไรที่แบบอย่างเดียวเยอะกันไปมันไม่ดีเสมอกับอาเชอร์ใช่ไหมทุกอย่างมันต้องสมดุล Paper X already have the ultimates เอ too อ Right about this slowing down. Look at เนาะ how reserved Paper X are from the โดด outset สอง here. เพิ่งจบนาวีได้ไกลโอเคขอบคุณครับ Every part of the map. This is by every เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปเล่นปิดให้แล้วเราก็ไปเดี๋ยวฟังสัมภาษณ์แล้วไปเนี่ย but May hearing the drone starting to get in the position nothing to come from that position. แต่ลิเมทช็อปนี่เติมได้ทุกวันไหมครับทุกวันครับทุกวันทุกเวลาเพราะเรื่องการเติมเกมโนหนึ่งต้องอะไรครับลิเมทช็อป At this ครับ point, whether or not we will see a commitment from Paper X on either side of the map, it looks like they're just happy to take some เป็น space. จบ So เกินอีเมล they've ตั้ง got ไป A ตะ main, บู they've got B main. That's going to give them now some options. ไม่เป็นแพน Perhaps จี they แต่ไปดูนะยิงลมนะ look to explore middle a little bit here with 55 seconds left on the clock. That gate crash going forward, not going to be taken by something. That's gonna keep โอ้บีมีสามมันพี่เหมยเนี่ยอุ้ยพี่เหมยอัพดับเช็คเจอหมดอ่ะ You do have the 3 players over towards B. So again, not a bad setup for โอ้ย DFM. โบนไม่เคลียร์ But ติง something ติงติง is ติ going ง to be โบนไม่เคลียร์ having a เพื่อน little โบนไม่ look-see เคลียร์ to figure out what that โบนไม่ setup เค does ลี look ยร์ like. He doesn't come out of that กู ulti. The better Oh, for maybe- it, 2 for 1 on the maybe entry is something- not quite good enough here for Paper X. They need another one, and that cloud burst is going to slow them down, which they can't really afford with only 20 seconds left on the clock. Cess came across as well. Ooh, Well nice reinforced, one. but Akami goes down as the garage door falls as well. 13 seconds here. Paper X with their backs against the wall. Can they find a way to find that recipe to success? It would seem no is the answer. Cess gets the 2 important kills, and again, DFM hold Paper X off. this time at the hands of Cess. He cooks up his own storm too. 3 more rounds now. Are we starting to believe 12หนาวหรือเปล่า the op and everything, but it doesn't really find any targets. And for everything that DFM does, they do well with the composition that they employ, actually. May getting information off that one updraft, everyone gets set up as well and into different positions. หนาวหรือเปล่า Ultimately, Paper X cannot break it past into the actual point B. But สกอร์เท่าไหร่แล้ว 1-0 ครับเป็นผู้เล่นนำอยู่ครับสกอร์ตอนเนี้ยว้าวโอเค This is a little bit of something from DFM. They want to So take the fight to Paper X. There's 2 players around that corner though. That could be a mistake from Yatsuka. He had no backup. And he swung into 2. Luckily for DFM, May gets one on the other side of the map, maintains the 4-on-4. It is a weapon, I believe, handed over onto Paper X now. Looking to group their forces on towards this A hit. Something kind of maybe to lurk around, get a drop in on timing, perhaps. ฟังสัมคืออะไรศึกษางานฟังสัมคืออะไรมาคัดคือไงนะเว้นเริ่มเป็นแบบอะไรไงแค่เชื้อ DFM have got the numbers where they need them to be. Question is whether they're going to have any impact on this round at all. It's just waves everywhere. โดนเล่น Paper X trying to work their way in. Cess can't get more than just the one, but Davai and Jing are so low on HP. All it's going to take is a little tickle to get the better of them, and something's now down. Davai as well. Just Jing left alive. DFM are coming alive on the defense.
This was supposed to be an easy finish for Paper Rex, and now it is anything but. ชิบหายแล้ว Oh my ปิดเกม god. ไม่ลง It makes you wonder if we're going to have another timeout. Alex does not approve. Either does Wendler. Wild's TP out into the open. Slight trade. But the execute definitely not quite clean enough. All the damage ticked over. Players down to low HP. I was a bit concerned, but DFM are up to it. And May with his own operator as well is starting to become a bit of an ทำ obstacle งานได้ for 2 เดือน Paper กว่า Rex แล้ว as เขา well. ให้เราไปสัมภาษณ์คนเข้าตำแหน่งเรานี่คือหมายความว่าไงจัดเท Linchpin for Paper Rex to work around. ทำไมเป็นอย่างเงี้ย They have a set plan for it. แล้วเขาได้บอกอะไรเราไหม All they need is that one good solid round after all. But you're never quite sure. และเรานี่บายนะเรานี่ไม่ได้เราหน้าอีโคนะ Both sides definitely fighting for everything though, but a little bit more อยาก so ดู for แบบ3 เหรอ DFM who need ก็แบบฟังเขา the พูดไงเพราะ championship เดี๋ยว points, ตัวเอง who ก็ได้ need เป็น the 8-3 wins just to get themselves through. ศึกษาไว้ maybe ใช่ไหม playoffs, ศึก if ษางาน not ไว้ to ก่อนhave a bit more confidence inside of play-ins. แบบว่าเอาคนเข้าทีมอ๋อจะขยายทีมหรือเปล่า Well, back to it. Now push really comes to shove for Paper Rex. It was all fun and แต่มัน games ต้องขึ้นอยู่แล้วเราผ่านโปร for ห a รือยัง little อะ while. Now though this เอ is starting ล to get ซุย serious. What's up bro Mr. DFM Man really make this happen. How you doing They bro push us through to a third on split today. I think it's possible. Oh. Watching here. Back to middle. มาเซียฟอลคอนที่ได้เมเจอร์ล่าสุดแพ้เด็ดตีไปอ๋อรายการปลาเฮ้ยบาเริ่มแล้วเหรอเร็วจัง KAIJ will send his own drone out just to re-clear รู้ว่าไม่มีทัวร์นะเดี๋ยวนี้ Oh my gosh. All of this is just like I'm resource 6 I'm 7 management, bro baiting out the drone 6 and 7 everything. ไว้หายไวๆนะเบล He's starting to sweat a little. Get well soon man There. And without other info gathering tools, you're just not sure where Paper Rex is probably going to end up, which is why KAIJ uses his own body to check in towards B main. เสียมีเรื่อยๆเอ้ยทำไมเป็นเราต้องไปเช็คใหม่ว่ะเฮ้ย Not enough this time for something, and if Anika- that's all you're going to do is Paper Rex, I Baba don't think it's going to be enough here. to fool DFM. I've seen that trick before a number of times on this map even. Oh, yes. You guys guys seen him. KAIJ smoked off for the moment, does allow a bit more room for Forsaken. There's, again, another variation on the wall towards B. Paper Rex try their hand at it. They're just walking through the smokes though, and that is just not going to work out. Forsaken this time taken down. It's a 3v5. Paper Rex are just not having any success with this contact style. Insuka could peek on the timing, or he could just wait for the push to come through. It's a real mess on both sides. Jin gets the better of it somehow. They still have to get into the site though with 15 seconds left on the clock. I mean, I don't know how you possibly could hope that this will work out. KAIJ and KAIJ take it to 11, and there is now 1 round in it. I think Paper Rex are going to be a little bit worse for the next round too. Not the fullest of buys. So for both timeouts, unfortunately, Paper Rex cannot quite get it over the finishing line. Hey, looking good. Oh hell yeah, bro. Every hit. We looking very good. It's tricks. It's little plays that DFM have gotten used to by this point. That hold by short does quite a bit. Daisuke! Just feeling all the support from the fans within the audience as well. 6 in a row here. About fest hard. Okay. Forced off the line initially. May still แชทขึ้นแรกเท่าไหร่นะ84เหรอ himself up too. Not playing around middle this time. อาริกาโตมินาซังไดสกี Going back towards a short. Really gonna try the same thing. Good day. But with more แต่ support ตอนนี้เริ่มไม่กูแล้วนะ Matsuka out in no man's land to take the percentage play. That is to back up in towards the site. Doesn't close the door. ทุกทีมพัฒนายกเว้นจัด Fast lane to try อัน and นี้มันหมายความ slow ว่าอะไรวะ Paper Rex down. There's the first couple. Paper Rex. Surely this is not happening, but such is the case as we get to overtime. DFM wins 7 in a row. All for overtime. And you can best bet this team is alive. May, such recognition despite getting blinded. He tanks the flash. Still has the perfect crosshair placement for the shot and his team all around it.
Instantly recognizing that's just going to be a one-dimensional hit coming out from Paper X. It's set play for set play. Cess immediately goes into set-up mode. Tosses out the flash in case there's a push out from A main. Sets up more smokes so that the team has space to work around on the site. Fantastic, but you go back over to Paper X on defense. They have struggled for numerous rounds now, but we'll see if they can bring themselves back from the brink. Davai onto this glass cannon off. มันใช่เหรอวะ Paper X maybe a bit more comfortable over on the defense though. We'll see how that ends up panning on out. Davai spotted May on the way into B. So info will be there for Envy that the cross has come through. Paper X อะไร lose เจ็ด one. เจเอา Envy is the key here. Cannot afford to be dropping on that side. Does a good job of dealing with May and Paper X. Again, look just so much cleaner on that defense. So they give themselves another series point. Switching sides. Which puts them, oh my god, once again at the cusp. Series point. But it's kind of like the eventuation of the meta itself as well. You're going set hit for set hit, and that's what DFM just did as an attempt into the B site. ไอ้เหี้ยติดโลกฟาติกมาปะเนี่ยการโหดบุกไม่เข้าเนี่ย Yeah, I was going to say I think it's probably Paper X. เอาแล้วอะไรไทม์เอาท์อะไรบอกนี่มึงทำอีซี่นี่มึงตี2ไซส์พร้อมกันใช่ป่ะแล้วมึงก็โยกกลับหลอกแม่งนี่หลอก They've tried like the weird goofy rounds where something's just going to kind of walk his way in middle or gate crash somewhere different. หาแล้วโบดดับอยู่เดินตามคนสองที่ปุ่นเลยแดง DFM have a really great read on what Paper X is bringing on the attack here. Importantly, again, for Paper X, มันเครียดจนมันกระดาษเละแล้วกระดาษขาดแล้วเฮียเฮ้ยเครียดจัด happening for them. So another conversation to be had here, probably about how do we possibly actually get in, get an entry, get an advantageous post plan, because at that point you can back yourself to win it. But getting there has been the trouble for Paper X. The set hits are just not quite working out, and for everything that you can try to do with the Yoru clones, it's just always constantly getting quickly broken and answered by with DFM in their current positions. I feel like they kind of need to slow things down a bit, look for picks. It's not really well and truly Paper X-esque of them, but slowing things down a touch for now. Back to Yoru defaults. Might force DFM to slow things down as well. This is the first time we're seeing an actual TP. Oh, again, this is what I'm talking about. These rounds, you know, it's kind of like, okay, just try to make something happen. Ironic phrasing. And then nothing happens, you know. He's as an individual, being asked to just conjure anything, and he's unable to do it. And then Paper X is like, well, I guess what should we do now? What's plan B? They've run out of ideas. There's no one really working around him either, and May's just so wise to it. But it does give them, a bit of spacing. แผนนะ A split again. Davai needs to hit this shot, and he can't. That is such a clean swing from May. Looks like he might be going to OT2, unless there's a Paper X miracle in here somewhere. Again, all that util getting dumped in onto the A side. Envy has got himself the opener. And Cess making a lot of noise on the side, but still getting the better of Forsaken. There's two players here to defend, and two players will be enough, it would seem. Jing alone, 30 seconds to his name, and KAID with a headshot waiting for him. 13-13, it's overtime number 2. งานยากเลย Switching sides. ตาไว้ตรงผมมันเหมยได้ไหมเอาผมทองเลยไหมโอ้โห In a sense, ทะลุ obvious by now for DFM. You know someone's going to be swinging out the left side of the smoke. Someone's going to be pushing out or jumping around generator. And Cess is just like so ready. He's like one of those baseball catchers with the giant mitts waiting for it. Wendler's just immediately in cooking mode, trying to do whatever he can if DFM does call a timeout, but that kind of hinges on PRX getting a good solid defense. Davai seeing that aggressive move, doesn't want to swing too far. Tree control was lost. Something down now as well. This could be the opening the DFM needs. They need to find themselves an attacking around. Forsaken and Davai, desperate to try to hold on. KAME and May doing the work that needs to be done, and Envy can't stabilize it this time. ว่ากามิไม่รู้เลยเหรอ So Jing, แล้วมึงดู with no idea where these two remaining attackers are coming from, has to try to put this round together. KAID. This is more than slipping the net
ซื้อผิด Jada คู่ gives ว่ะ them the space they're looking for. ซื้อผิดคู่ Plays ว่ะ it safe. Considers the B side even, but ultimately, depending on where their spike gets planted, it's the Hunter's Fury that แท็บมิด you kind of รู้ด้วยมา need จาก to มิด watch out for. กล้องเจ Sets ย up a flank. Does he go A main or short? It's short. It's a long flank to make. Doors shut though, so it's going to give away his position. Breaks the glass as well, just to put that element of doubt in the mind of DFM as to where exactly he's going to come from. But this crossfire should be impossible to break. Where's he going? DFM have map point. Thought to use the Cove as a fake, put himself back up on towards Heaven for a separate angle, but well peaked DFM. And this time their attack actually works out. They managed to overwhelm the site. Nothing too much then from Paper X. The rotation's a little bit slower this time around too. And DFM just managed to flood everything. The gates are open. It's a little bit more alive in the DFM viewing party now. They were not quite so lively in that first map, certainly not in that first half either. May gives the game away. There's an op over towards A, but again, if Paper X go here, there's 3 players already set up, and yet Suka has opened the account. This could be map 3. Oh my god. May Why, shit! Paper X, they have some salvaging to do. Divide and Forsaken will be the ones that leading that charge. An elusive attacking round being put together from the depths of nowhere. The door's going down. The fight is in. Envy survives, and so too you would think will Paper X. This could be a triple OT. ไอ้คือลาวที่ DFM แมตช์พอยต์มันคือยังไงวะ Looking to be the hero for DFM, but how do you break this high-low? It is impossible, and a third OT will be required. Oh my goodness. Just so much going on. You got to break that down again. Oh, initial contact, man. Yatska flash with a paranoia swing. Oh, it's so good initially, but as soon as Paper X quickly gets switched onto it as well, they just double down, take down May off of his open line. He knows that he's near the finish, so he starts to go a little bit too aggressive. And then you've got the shock darts and everything to finish off as well. Back to the defense. Oh, Forsaken's playing a dangerous game. That paranoia can't come through quick enough. He gets the better of Suka in the end. Every kill feels like it's on a tenterhooks right now. Both teams holding on by their fingernails. Oh, the cross are insane, huh? Oh no! Ow! Straw that breaks the น้ำมันเริ่ม camel's หมด back for DFM. เครื่องเริ่มไม่ติด Capitulating in this attacking round. And that is Paper X with yet another chance at closing this series out. Like you said, even the slightest of slip-ups and it starts to feel like that could be it. May's aim, the slight stutter steps. And things are definitely, as they do in overtime, start to come loose. Yeah, it becomes less about the strategies and the setups and the ideas and the this and the that. It's about who can shoot who better. เหนื่อยล้าไงยิงไม่กี่ตัวแล้วยิง8ตัวแล้วเนี่ยเหนื่อยเร็ว I'm losing my mind. Everyone is at this point. Still though, a chance for DFM. เมื่อกี้เดี๋ยวไปพูดเลยไม่ได้ฟังว่ะไม่แบนเลย Paper X already making all their ways down middle. Oh, KAIJ, that drone actually hasn't seen 2 close players. Anticipates it though. Yatska immediately porting over to get himself onto that fountain top. No. Okay, Crash back out here for something who wants to take this duel with the assistance of the drone a little bit in tandem together this time for Paper X. Something has a very advanced position as a result. Again though, they're going to test themselves by trying an entry in towards A. It will be the tree position that is under pressure again. Envy through that smoke and can't capitalize. Yatsuka for the double. Meanwhile, by the way, the other 2 are trying to work their way out onto the A side, and that has just not worked. Something unable to activate in mid either. We are surely going again. Forsaken, though, has other ideas. A 1v5 is required. Has the spike, has some time to work with Door.
not shut, so he's going to go having a bit of a look here to see if he can find May, and he might just run into a couple. Forsaken pulls the smoke at the wrong time. We go again. Had no other choice. He was thinking about the best possible scenario. Smoke things off, immediately go for a plant just to extend the timer. But oh boy. What a play, Yatska. มาดูกันจะถึงหรือไม่ถึงครับ I think DFM really know what something is up to at the moment. They have been so มาดูกันว่าจะถึงหรือไม่ถึง aware of his shenanigans. Every single attack round that PaperX is on. I mean, they themselves ran the Yoru too. Every team was at some point. มึงพูดดิตันเจสันเหนื่อยแล้วเอาเจสันมันยิงไป3หัวมันเหนื่อยยังไงวะมึง What do you even say ไม่ at this ยิงมือ point สั้น as เมื่ a อกี้ coach? Like, I really have to question whether or not there's anything to say beyond, okay, let's just have a little break here. Beyond some strats, yeah, you could definitely say if you had any strats, surely they've been used by now. A lot of it, but you still see different building blocks and things that you can work off of. You know, the software. Maybe you want to slow things down. That has been kind of the theme for both sides of all of these attacking rounds. The set hits aren't quite the be all and end all of these rounds anymore. At the same time, though, like. The trick plays for something is not always workable. He's trying to go off of something more, default-ish, give himself escape routes with the gate crash instead of cutting space and pushing in. คิวเอาจริงก็ต่างไม่เยอะนะเว้ย1คิว previous instance. 3คิว Alert play definitely not the key, although it does buy at least one player away from anchoring the site. After this, then how do you work against this anchor potential that Davai constantly brings in? So immediate pressure down middle. Yeah, fast play from DFM coming here. PaperX going to be tested over towards B. They have numbers there and a smoke now as well, just to cover off one side. Oh my god. He's tagged up pretty substantially. But all he has to do is click once to have an impact on this round, and that is exactly what's required. One from him, one from Envy, and once again, PaperX are charging their way towards a series point. Davai on 20 HP has 3. And Cess will surely not get anything done here. It will be finished off again. PaperX have another chance. Did you see that? I don't know if Observer didn't catch it because he didn't think Davai would have gotten in for more peaks, but he does. First shot, sure. Second one, the third. Even gets one as a slight wallbang against Cess, and that's extra pressure, which unfortunately forces Cess to make a move around. Just makes it look so easy, doesn't he, Davai? Barely flinching. Couple of fist bumps. Will it be this time? Okay. กูพิมพ์เจดิกูพิมพ์ว่า DFM J8 ทำไมมันขึ้นมาเจเช็ค Google มึงไม่ตามคุณหรือเปล่าเนี่ย You certainly can. I don't know if it would be advised. พลังของมิตรภาพมันอาจจะไหวอยู่นะ May เว้ย opening the account. Now Davai back on the line, but May doesn't care. Something this time. Having success in mid. That's what we've been waiting for all along. But it comes at the cost of 2 players towards B main. PaperX, is this enough? The swing is in. It's a double swing. Envy for the trade. He's under pressure from Yatsuka. There's another trade. And something in the 1v1. Oh no. Counter up a plant. Has the dimensional drift if he needs it to maybe get out of jail free. Spot some info. Says in a 1v1 clutch. I don't know. I don't know if DFM has it. Hands will be shaking now. เมื่อกี้ใช้วาร์ปไปด้วยเหรอวาร์ปไปดู try and clear เฮ้ย out. แต่วาร์ปไปไกลเลยนะเฮียเนี่ย At all. And something so calm in these kinds of clutches has been the big player in this game for PaperX. He's got 8 bullets to do it with. Cess creeping his way forward, has to make a bit of noise, tosses that paranoia through. This might be it. Finally it's done. PaperX get to 17, and it was a damn hard-fought victory. But they get the 2-0 today over DFM. โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน Just down the side, right at the very end. Just when he was needed the whole time in overtime, or even the severed rounds leading up to it, he was always pushed off of his lines, broken apart. But he just finds the right DFM respect bro
gets the Respect. right crosshair พี่เหมย placement, peeks back in towards mid. NTTM เร็วชัด Rex overtime. คนจัดมันจัดคุณเกมจัด The nail as well. What a series this has ริสเปกอะพอมึงเอาที่มันให้โหดขนาดนี้ไม่ริสเปกได้ไงอะ A very well played game from them. I mean, they're going up โหดจัด NT เลย that is touted to be one of the best in the world. Let's not forget that. พับจีต่อไหมพับจีต่อขอฟังสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมฟังสัมภาษณ์เสร็จแล้วไปพับจีโอเคไหม It is a bitter pill to swallow though. To โคตรมันแบบเมื่อกี้มันจัดอะ to pull it into OT, then to lose it in what I think a 5th overtime. But again, this is why Paper X is held in such high ฟัง regard. สัมก่อนแป๊บนึงเราไปเดินไปพับจีโอเคไหม On the board for this split of VCT. So work to be done, of course, for Paper X going forward. But they've still got that X factor. They've still got that pizzazz that we all love. So many takeaways too. I mean, things to learn from their summit comp and how they work around it, but DFM have to walk เหม away ยตัดได้ตลอดเหมยแม่งไอ้นี่จริงโหดจริงเฮ้ย May with that ace. ไอ้เบนซ์เหรอวะ Vivi with his own. ไม่น่าใช่มั้ง Oh my god, this was a banger. มี We ทุ่น didn't โหง get ด้วย the เหรอ split, but let's toss it ฟัง down ได้เลย over แบบตีเกม onto 3 the ทรงไม่ดี stage เหรอ soon โอเคมา enough. Let's hear it from the winner. เกอร์มาไงโอ้ยดีเป็นโหดจะร้องไห้อีโอเคเนี่ยเฮ้ยแต่เหมยนะเฟิร์สคิวเยอะอยู่นะ 네, 오늘의 슈퍼스타죠. 페이퍼렉스의 썸띵 선수 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. GG 썸띵. แพนด้าเขาเป็นลีดใช่ 가장 먼저 방금 있었던 어센트 경기 세ขอฝึกหน่อย 번의 ฝึกเป็นล่ามหน่อยมา 나왔는데요. 하면서 기분은 어땠는지 그리고 왜 이렇게 힘들었던 건지 물어보도록 ไอ้นี่ 할게요. เพอร์ฟอร์แมนซ์ป่าวะ Congratulations something, but that was like what 3 timeouts on attack. Yeah. What was it like playing that never-ending attacker side, and why was it hard for you? It was really stressful to close the game on the attack side because I mean, look, we have a specific comp for a defense, but we didn't settle our attack side. I mean, we did our best in attack side. I think we started pretty strong when we changed the side, but I mean, it's hard, you know. ก็รู้สึกยังไงบ้าง ที่เล่นแมปเมื่อกี้แบบวนลูปไม่จบสักที โดยเฉพาะตอนฝั่งบุกก็นะครับคอมเราเตรียมกันมาดีนะครับ แต่ว่าฝั่งบุกก็ตามสภาพเมื่อกี้นะพี่เห็นนะ ยากอยู่ประมาณนึงเลยครับผม 일단 상당히 스트레스 많이 받는 공격대였고 그리고 어쩔 수 없는 게 이제 이 조합을 들고 나와서 수비 관련해서는 좀 전략을 많이 짜놨는데 공격 때는 그에 비해서 좀 준비가 미흡하지 않았나라고 얘기를 하면서 사실 공격 때도 시작은 잘 했는데 왜 이렇게 힘들어진 건지는 모르겠다라고 얘기를 했습니다. 그리고 상당히 많은 조합을 들고 최근에 좀 실험실을 오픈한 페이퍼렉스인데 좀 구체적으로 이 실험의 계획은 어떻게 되는지 물어보고 싶네요. DFM은, you know, showing up with new comps, multiple maps, experimenting. But when it comes to how you guys look at it long term, what are the schedules for experiments? Like, are you supposed to come up with new comps every day? How does it work? Who comes up with the comps? Are you free to try anything? I mean, obviously, yes, we are free to try everything what we want, but usually it comes from the coaches, and then they wanna try something, and then we are just discussing what should we try, what should we not. And I mean, when it's gonna stop, I have no idea. It's question not for me, it's for a coaches. I think. Do you like experimenting though? Yeah. I mean, it's fun to play. For example, right now I play on Sage. Some of the maps I also have some different agents, so yeah, it's definitely fun. 일단 ก็อยากรู้ตอนนี้เราเห็นหลายๆคอมในหลายๆแมปคือก็รู้ว่าตอนนี้มีเวลาให้ลองแต่อยากรู้ว่าเราจะลองไปกันถึงตอนไหนคือเรามีระยะเวลาตั้งไว้ไหมว่าเราจะลองอะไรแปลกๆกันถึงประมาณนี้แล้วเราค่อยแบบมาเลือกคอมกันก็เรื่องคอมนะครับเอาจริงๆผมไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับคนตัดสินใจเป็นโค้ชก็จะเห็นว่าแบบมีอะไรแปลกๆผมเล่นเซจบ้างในดาร์สมิธหรือว่าแมปอื่นๆก็มีอะไรแปลกๆให้ผมเล่นเหมือนกันแต่ว่าคนตัดสินใจคือโค้ชครับถ้าถามผมว่าจะจบตอนไหนหรือว่าเราจะล็อกคอมกันตอนไหนยังไม่รู้ครับต้องถามโค้ชครับผม What was it like for you? And was it hard trying to implement Sage? I mean, not really. I've been playing on Sage for the past 2 or 3 weeks when Summit came out, so not at all. I mean, yeah, it's not that hard to play on Sage, you know, you just throw a slow ball, heal the people around, you know, that's it. เล่นเศษยากไหมในแมปสมิธวันนี้ไม่ได้ยากนะครับผมเล่นเศษในสมิธมาตั้งแต่แบบว่าแมปมันออกมาแล้วครับตั้ง 2-3 อาทิตย์แล้วก็ไม่ได้ยากครับเศษก็แค่แบบ
ปาลูกสโลทั้งวอลฮิวเพื่อนไม่น่ามีอะไรมากครับ 거니까 그닥 어려운 점은 없었다고 얘기를 하네요. 마지막으로 또 물어보고 싶은 게 믹스는 혹시 ฝึกไว้นะเดี๋ยวต้องไปเป็นล่ามเนี่ยใช่ไหม Mix is he gone for good? Sorry, mix. Yeah. It's okay. Like for me, it's fun to play with this agent because people just don't know how to play versus this agent. But the ulti, I think Riot, you need to do something with the ulti. Ulti, it's like nothing on the map, you know. Okay. เฮ้ย You're experimenting for the Yeah. developers. Okay. 사실 믹스 เป็นยังไงเล่นมิกซ์ชอบไหมสนุกไหมที่ที่แล้วก็มิกซ์ก็สนุกดีนะครับสกิลมันก็โอเคแต่อันตีนะครับไลออดต้องแก้นะครับอันตีไม่ไหวจริงต้องชนะระจัดเอาบางทีมันมีแบบว่า post match interview หรือว่ามีพักครึ่งแล้วก็สัมภาษณ์อะไรอย่างงี้ไงWe don't know if they're gonna keep their triple duelist comps, but what are your expectations? I hope they're gonna keep triple duelist. I just wanna play versus that. I mean, we played before in 2024. I remember 3 duelists. I mean, I think พิธี it's กร fun เดี๋ยว to นี้เขา play เป็นล่าม versus เลยนะ and เขา we แต่ไม่ใช่ never มีไทย faced it นี่ on the stage ใช่ไหม before, so I wish they're gonna play 3 duelists. See how is it, you know? เป็นล่าม Like ใคร you're จ๊ะ gonna come รอ up ดู with สิ new จ๊ะ comps to counter that. I don't know. I actually have no idea. Right. อาทิตย์หน้าเฮ้ยเกมหน้าเจอ KAIX ตื่นเต้นไหมโอ้ตื่นเต้นครับผมหวังว่าเขายังจะเล่นคอม3ดูเอลอยู่นะผมอยากลองเจอหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วคุณมีอะไรมาเตรียมตัวสำหรับคอม3ดูเอลเขาไหมไม่รู้เลยครับต้องรอดูโค้ชครับผม KRX를 상대로 좀 카운터 픽을 가져올지는 아직 모르겠다고 얘기를 뭐 나양. 했습니다. 이렇게 해서 something 선수 만나봤습니다. Thank you something for W your insights. เฮ้ยว้าวโอเคไหมแปลแบบนี้โอเคไหมโอเคไหมเข้าใจฟังรู้เรื่องไหมแชทจะได้เก็บไว้แบบนี้เฮียเปิดมาเหลือ2ทีมไอ้สัตว์ From ทีม3 Shadow though knew they needed to get active and better Okay, late than man. never. This is 7th and 8th place respectively. Lu Would Evan, not แป๊บนึง expect อันนี้เหลือ that on 2 the คน start of the day as คนที่แม่หมด Shadow แล้ว and ใช่ไหม Anyone's ใช่ครับ Legend. Now anyone's legend have โอ to เค fight นะโอเค their ใช่ไหม way into this circle, doing a good job on keeping control over that W hill,จะได้ the เก็ field บไว้ side of all of this, while the other 3 แต่ are จ keeping ริง control ๆก็ over the hill. ห่วงเรื่อง AGL has ไทย a เป็นกินเลย firing ตอนนี้ line that we know ปก can ติ just แปลแต่อังกฤษเป็นไทย absolutely demolish teams, ไม่ได้ and ทำไทย they เป็น might อัง be กฤษเลย leaning into it. It's just going to be 3 ก็เล inside of ย the car, tail end back behind that, try to jump over this hill on the other side, run down the field, take that เอา center มันเนี่ย position. 2 ทีมดู Kamal's กัน going สิ to ใคร have ได้ all กิน the ไก่เนี่ย pressure. แต่มัน Instantly พลาด put นะ back onto him. No clean sight lines popping yet. Kamal's, can you defend as though AGAL just steals this, runs right up into their ใช่ว่า face ใคร and AG takes it หรือ away from SE them. It's a really nice read ผมให้ here by SE แล้วกัน AGAL, ชอบสีมันดีกว่าสีเขียวมินมันสวย Shadow ว่ะ had pushed out with quite a few players, so that means that this compound was going to be weak, if not completely wide open, and they're going to capitalize on that. So immediately, Shadow has to reinforce this. They can't give up the longhouse cover to AGAL for free, so they are going to challenge it. Molly on the outside, not really going to do much. There goes a little bit too deep to cover the doorway, so AGAL able to take their half of the longhouse. Back up against the blue zone again. At least they got into it. Found a way to navigate this pretty clean. It was a good read on how to hold the circle. You did a great job on explaining through all of it. But Kamals has got to be the guy that keeps the contain, opens the opportunity. Setsuna gets an 8 on Emos. That's going to feel great. Hansi gets one as well. So now AGAL, after a great rotate, in some trouble. But notice Delwin's position. He's playing the other side of the rocks. Can he find a good angle? Yes. Does get the knock on to Jexy. จะได้เล่นสแมนลูวันอาทิตย์อะไรคือสแมนลูครับ Another one on to Hansi. It's a good start here, and it's a good one for Setsuna again. Going to claim another, and Shadow has 2 players up. AGAL just Solalzi destroy. Sticking the res. Looks like he's going to be afforded the time, but the problem is while you do this, that means Shadow is also going to have the time to go for the reses themselves. That's a great initial util barrage from Shadow. Had the blue zone to force players into position for the frags. Could connect onto the backside. Really nicely done by them. Can they capitalize? Can they close this game out? Setsuna had a couple of clutch moments whenever it was needed. หรือดองไปรอแชมป์แต่ว่าดองไปรอแชมป์นี่นะ Hansi already gets the information, knows where Sololzi โดนไหม is, น่ะ tries to deny out โด the น high ไม่โดน ground ไม่โดน in เอา that ประตูไป position อยู่ right on top of him. Is it going to give him enough space? Kamals has got the highest of high ground in all of this. Here's the footsteps and is feeding the information over to his teammates so that way they know exactly where he's going to be positioned at. Knows the fact that he's got the story right underneath of him on one side of this. Has to be careful. Sololzi one side of it. กดค้างเอฟเฟกต์ครับจัด เกมนี้คือยังไงครับอยากรู้ favoring ผมไม่ชัวร์ว่ะ but AGAL has to figure out how they want to navigate this longhouse's destroy. Not going to be inside this new circle yet, and Kamal's on top of him knows every movement that's going on. Yeah, I mean now it's just a waiting game. You know, Shadow should just be able to kind of hold the line here.
one way or มึง another. ไม่รู้จะแมตช์พอยต์จริงเดียวแมตช์ Even พอย if ต์ you ก็ lose Handsy แมต in ช์พอยต์ this ไง situation, you should be okay with Jexy ก็ and คือไง Sessuna's position. มันเวิร์กยังไงล่ะในเนี่ย Come down to the เกมแมตช์พอยต์ shots. กี่ and, ทีมอ่ะ you 16 ทีม know อ่ะ AJL, they're capable. No Himas here, but still destroys Solalzi. Very, very good in their own right. I think that Destroy just found the helmet. I didn't see it on a second ago. I'm not for certain, but have to see is there might have been a peak that Kamal's could have gone for. I wouldn't be surprised if probably his head's been hit a few times given the position of Kamal's, and this is full contained. Destroy just trying to play this slow, see if he can sneak up, but Kamal's isn't going to let it happen. The shoddy though could be big flash, throwing off the timing. Looks like Hansy's going to find something. Kamal's does get the knock. That's going to open up the longhouse, and it is just Sololzi as the solo. Oh, Kamal's just gonna go in there, make sure he's got the point. 1v4 ได้หรือไม่ เท่เลยนะมึง โซโลซี่ Don't give any extra over to AGL if they can so help it. JJaz Shadow Esports อันนี้เป็นไปได้ลงแข่งด้วยเหรอครับไม่ได้ลงครับเป็นไปได้จบไปแล้ว Slow and ชนะ steady wins the race inside that one. Shadow Esports มีทีมไท finds ย a กี่ทีม victory สอง and ทีม continues ก็ to คือ climb up the leaderboard. Underdog เอ็ม story ดี not กับ done เซน yet. I mean, ไล they ฟ์หน้า play หิวทางตาดูนะมันอยู่ cautious, ที่เดิมครับ thought ไอ้สัต out ว์ game. It's ที่นี่ not as แบ explosive มาก as เล your ย T1s, as your myths, but ไม่ไหวแล้ว man, oh กูเริ่ม man, ไม่ไหวแล้ว get them into the late game. And they're gonna make some good moves จะ and บวก they make some เช่น good เปิด reads. วัน Yeah, สุด sure, ท้าย some ทีม circle หัว up, ตาราง but มี they 100 คะแน play นจะบว well. ก10 คะแนนนะครับ Other โอ้ side of that, anyone's อย่างนี้ legend ด้วย respect on that rotate. They read exactly the position that was coming up for มันเหมือน Shadow มัน and how ถูก they นะ were going for it. Love the drums coming out for the ถ้าดู Shadow แบบ fans. ตียาวไม่ดูยาวแต่ว่าแชทเดี๋ยว2 ทุ่มผมหายนะ ผมเปิดทิ้งไว้อ๋อซอการนักเจิมเดี๋ยว2 ทุ่มผมไปคุยงานนะโอเคไหมเดี๋ยวถามไม่นี่ก่อนมา2 ทุ่มอยู่ใช่ไหม Yeah, I mean, I think AJL played this about as well as they could have, given their, disadvantageous position in the circle, recognizing where, Shadow had given up some space that they could make the rotate through, but, Shadow as well, quick to make their counter moves, decisive when they needed to be in the heat of the moment, reaching out to thwart Vitality from ทีมไทยยังไม่เอาจริงเอ้ยรอมิดก่อนมิดบอกว่าวันนี้วันแรกชิวๆก่อน เอาพี่เนยขึ้นมาคุยกับพี่เนยทำอะไรอยู่เนี่ยพี่เนยมินอยู่เลยเนี่ยเล่นเกมอยู่มั้ง That one feels good for him. All right, so remember Kamals was holding down the compound, and the rotate from AGL happened there. Yeah. But he would have also had the information that that was a ton of people. He could have gone for a couple of peeks, maybe taken a couple of shots. But if he went down there, the Longhouse would have been instantly surrendered. That would have made everything so much harder for Shadow. So instead, he went for a more defensive play, went back into the high ground, up on top of the Longhouse, โอเค and let everybody แชทแบบที่คุยไว้นะ 2 ทุ่มผมจะเปิดสตรีมทิ้งไว้โอเคไหมแต่ว่าผมอาจจะหายไปประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45 นาทีนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมันนัดละพอเข้าสู่แมตช์พอยต์ถ้าทีมมันชนะกินไก่หลังจากนั้นแชมป์ไปเลยแต่ถ้าไม่ก็โอเคเฮ้ยน่าสนใจนะพูดทางในถั่วซูเปอร์แอปฟันโทษนะผมกำลังไอ้นี่ไปด้วยนะไฟนอล2 วันแรกเก็บคะแนนวันท้ายจะเอาแต้มของที่1มาบวก10 คะแนนเป็นไม่ถึงแล้วต้องได้ไก่ในวันท้ายตัวอย่างมิดได้ที่100 แต้มจะมีเพดานคะแนนอยู่ที่110ทำแต้มไม่ถึงแล้วเอาไก่เท่ากับแชมป์ตัวอย่างนี้ดีว่ะ I don't have double actually. Knocks on the first corner on blue. He's outside right. Third, flush. I'm gonna heal real quick. I'm going left to heal. He's outside. I'm gonna flash it and we go, okay? Okay, give me 1 second. I'm not with you. Sick, I'm driving on the left. Wait for me, brother. Oh, he's on the fuck. I trolled. He's on his. My bad. Oh, I trolled you. Hold on. Coming. Stuck in the corner. One shot. Nice. วิธีขอดลบเหรอแชท Put in his car and blow it up for right now. Don't waste any time. Nice. Knock 2. Last guy on you. All dead. Good job, guys. Well done, boys. Good job. Well done. เดี๋ยวไม่นะไม่รู้เอาสมัยแป๊บนึงนะแมตช์พอยต์วิวแป๊บนึงนะ We're kill Gen G. ไอชิปหาย Sorry about that, cowboy. It's all good. Who can pass JDG's question? Nemesis. Nemesis. โอเคเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมตัวละเป็นไงบ้างจ๊ะตอนนี้บอลแลนด์จบแล้วเป๊ปเล็กชนะ 2-0 ตอนนี้เราดูพับจีใครรับแต้มถึงเร็วก็จะโดนลุมฆ่าเพราะไม่จะแชมป์เฮ้ยเดี๋ยวน่าสนใจนะว่าน่าเดือดแบบมันยิ่งแบบบังคับให้สู้ป่ะใช่ป่ะ DFM จะแข่งสายไหนครับเหมือนเดิมครับอันนี้เป็นรอบกลุ่มครับเชดวาโลอะ
By the way I have 红根烟往3标，没烟了，没烟了，没烟了，小心右下圈里面，前面是尖尖的，被混烟混倒的，被混烟混倒了，挖坑能救，挖坑，有雷，别吵，有雷。All right, we're here at the EWC Parkour Challenge. Now it's time for the incline slab. Kailaris up to bat. Let's see what he's got in store for us on this one. All right, he's making his run. He's got up there. Oh, the arthritis fakie. He's done it. He makes it. That is a huge win for Kailaris. Paper Thin here, bringing you another event from the EWC Parkour Challenge. Kailaris going to attempt to go for the gamer gear lift. Let's see what he's got going for us. He's coming in. Oh, the interesting. Oh, it's so heavy. It's too much for him. Can he pull it through? He's trying. Oh, okay. Just goes in. All right, we're back here, EWC Parkour Championship. One more event to go. Kailaris, can he pull off the old man army crawl? We're going to have to wait and see. He's going under. Pretty good, pretty good. He's rolling. Good technique, good form. Slides through. He's up. He's through. He's done it. He's got it. The EWC โอเค Parkour การประชุมยังใกล้แล้วกำลังไอ้นี่ละแชทเดี๋ยวผมมานะโอเคไหมทุกคนอันนี้วาโลภาคใหม่เหรอครับอันนี้พับเตรียมน้อง I need to get some big points. The Fox No Quiz โอเคไหมทุกคนเดี๋ยวผมมานะ I just want to say thank you, Mom. เธอจะเข้ามานั่งสตรีมไหมเธอจะเอาไหมเธอจะเข้ามานั่งคุยไหม This is for you, man. This is for you. He's done it. Emotional stuff here from Kailaris at EWC. What a performance. What a performance. A team that nobody was expecting to even be in the finals or even end up showing up in the finals. And from the shadows, eSports is able to get a win, Toffee. I get where we're going with that. They did get a win. You know what? I got to give them respect on that win. Sure, they had a ton of utility. Okay. They had a good spot, but ดิ they ดไม่ใช่หรอ really played ว่ะ AJ ประชุมดิดนี่หว่าชิบหายละ favorite to potentially win this event. So you got to ทำไงได้วะ PGC ปีนี้แกไฟนอลกัดละ 10K เชี่ยโหดจัดใช่ครับตอนนี้ผมกินแอปเปิ้ลแดงหรือเขียวไอ้น้องบิ๊กลีบูมึงกินสีส้มน้อง Even the end when they baited, I believe it was Sololzi to get on that roof and they still got the kill. That was perfectly played. So they knew the win condition was roof control, and so they jumped off saying, "Oh, and Sololzi finally they made a mistake, and he climbs out easy bait." Man, I loved it. The patience that they were able to showcase was impressive too. Waiting for the right time. Love to see ไม่กูคุยแค่ครึ่งชั่วโมงเอง continuing to get all this experience to maybe carrying that on throughout the rest of the ไม่นานหรอก other squads. Honestly, T1 หรือว่าให้กูหรือว่าจะกันยุโรป back with those 11 kills, Lace. Yeah, I mean, ให้ฉันได้ยินด้วยกูเชี่ยละ previous game. หรือว่าจะกันยุโรป Another chicken dinner for them, and no, it was ได้ไหม not, but the high eliminations were exactly what this team set out to do. And I mean, I'm pretty sure it was like racked up เอาที่ฉันสะดวกอ่ะ they cleared out that ไม่แคร์แบบ northwest กี้ว่ากูแค side, ร์มันสนุกกู and ชอบ they kind of set their sights on Vitality to be their next sabotage, but unfortunately, Vitality got the handle of that one. I'll tell you who they hate. กลัวจะไม่ครึ่งชั่วโมงปัญหาแค่นั้นแหละกลัวจะไม่ครึ่งชั่วโมง They started that game by killing Wembo, Tianchan, and Little Ghost. They let them get เฮ้ยต้องไปแล้วเอาไงจะกันยุโรปไหมไปเลยโอเคจะกันยุโรปถ้าสมมติเอางี้ถ้าสมมติแข่งจบถ้าสมมติประชุมจบเร็วกูจะขึ้นสตรีมยุโรปแต่เราจะนั่งดูผับจีรอโอเคไหมโอเคไหม Yeah, you know who isn't playing like it though? Kickstart's clutch. That was so clean for the Falcons. ได้โอเคจับไป those points to make sure they're continuing ก็ to ขอบคุณทุกคนนะครับ relevant as these teams are starting to climb leaderboard. ที่เข้ามาทีนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิททุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะถ้าใครมีอะไรก็ พี่จัสครับถ้าเล่นบอลแล้วมือโดนไปโดนบอลจะโดนใบเหลืองใช่ไหมครับ ใช่ครับ และทำไมอาเจนแม่งไม่โดนเฮียอะไรเลยล่ะครับแพ้ไปอาเจนฟีฟ่า น้องมึงดีเลยจังไวเฮียมึงดีเลยเกินไอ้สัตว์เอ้ยตัดทีนึงแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาในสตรีมนี้ขอบคุณทุกซับทุกบิททุก follow ทุก donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะทุกคนใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันพรุ่งนี้ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครมีเวลาก็อย่าเพิ่งไปนอนเดี๋ยวไว้เจอกันตอนยุโรปนะครับโอเคไหมถ้าผมจบก่อนเดี๋ยวผมรีบมาพับจีต่อได้ยุโรปนะครับผมเจอกันนะทุกคน love you everyone นะครับsee yaในอีกแป๊บหนึ่ง6 7จุ๊บมาเจอกัน